Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio, e gym mas nobo i profeshonal aki na Boneiru a kaba abri su portanan na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, kaminda bo por gym den un ambiente relahante i den aire akondishoná. Tambe Body Fit ta ofresé servisio pa hasi body scan. Ku esaki bo por midi bo kurpa, múskulo, vèt i postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitnessplan speshal pa bo. Tambe Body Fit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di Body Fit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa Body Fit, bo por hasi esaki kumprando un cadeaubon. Body Fit ta abrí durante siman di 6 or di mainta pa 10 or djanochi, riba djasabra di 8 or pa 1 or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon, yama 796 4016 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, Body Fit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesimentu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awèl, laga mi bisa bo. CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon. Un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné, bo ta haña e sense of community. Huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tekniknan pa bo hasi CrossFit. I spesial pa mucha tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training spesial dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di 6 or di mainta te ku 10 or djanochi i den weekend di 8 or pa 1 or. Pa mas informashon, pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato òf yama 796 4016. CrossFit Flamingo. Maximize your human potential. Health and Fitness Center Bonaire, situá den sentro di siudat na Kaya L.D. Gerards number 6 na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, total body workout, body combat, kickboxing, aerobics, judo, kickboxing pa mucha i hopi mas. Tin un sortido grandi di machine ku bo por hasi uso di dje, di cardio i di peso. Pa solamente $55 pa luna, bo ta haña e pakete kompleto ku tur kos inkluí. Health and Fitness Center Bonaire ta abrí for di 5 or di mainta non-stop te ku 10 or djanochi. Pa mas informashon, yama 796 4016. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is burned. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire. Pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Bo mester di un transporte responsabel i konfiabel? Bus AB27. Autobus AB27 ta transportá bo rònt e isla di Boneiru, hibando bo kaminda bo mester bai. Nan number di kontakto ta 700 3141. Ora nos ta papia di transporte di persona na Boneiru, ta Autobus AB27. Hombo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream, man. Ice cream di ki sabor bo ke come anto, compadre? Pasobra bo pensa, sabornan bon ta Lovers Ice Cream tin nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai, compadre. Taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Kon sa si kore pa yega to? Drenta Kaya Simon Bolivar bai pariba. Kasi na final, bo ta haña Lovers Ice Cream, compadre. Masha, masha dushi mes. Bo pensa, abo ke shon ta pleita, bo san ke drecha Lovers. Bo ta make love trankilo, suavecito. Bo ke saboriá un kuminda krioyo? Awèl ta na Otorcha Bar Restaurant bo mester ta. Pa tur bon plato krioyo, Otorcha Bar. Pasa asina un bishita na Kaminda di Bai Ambuana. Pa pedido bo por yama 780 26 72. Otorcha Bar en Restaurant. Hey Sharit, bo sa kua pato usa landa? Sapatu no, haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre. Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo cu ta bay regla awa pa tur cunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidad. Cu nan telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan, asuntu di awa mira ki a pasa pa olvido, di cuenti nan trece awa, bestianan ta cu set cu cona, no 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 no, awor aki ta Mi Sapatu BV. Hahaai! Kampion! E pato aki si sa lanta! Val Green Granite Countertops, Bo ta renobando bo kushina, baño òf trahando e kas di bo soño? Awèl skucha bon! Walter Valverde tin e countertopsnan di kalidat pa ofresé bo i di diferente koló i modèl. Ku nan servisio profeshonal, bo hogar ta keda lusi. Pa mas informashon, yama 701, 04 13. Valgreen ta situá na Kaya Tonio 16. Valgreen Granite Countertops, the rock solid choice. Ambo ke koi covid 19 ki ambo cruz ta bou amo cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel caminda ku bo ta sali ku un saco bo sali dos tres saco abo ta kua awo ta winchun supermarket no na kaya tintorero no uno no mira ki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman bo mester skei di djente Bo mester pasta di djente. Bo tin mester tambe di kiko mas? Kiko mas bo tin mester? Bo mester lechi pa yu. Bo mester tambe, bo mester sa, pampers. Ku tur eseinan? A Winchun Supermarket. Winchun Supermarket. Ku nan telefon 717 7178. Winchun Supermarket, ruman. Ban pa nos pai. Bo ta buskando un paña dèftig kombiná ku su karson i sapatu? Awèl nos ta rekomendá bo pasa na Kamanto New Fashion. Situá den sentro di siudat na kaya LD Gerards number ocho, nan tin un sortido grandi di blusa, t-shirt, polo shirt, karson largu i kòrtiku, faha, tas, kèts, sapatu i hopi mas pa dama i kabayero. Pa mas informashon, tuma kontakto na telefòn 717, 42 43 i like nan riba Facebook. Kamanto New Fashion. Homber, mi tin gana di come algo diferente, amo. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña no. Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto ku bo gusta pica ta gol. Bo sa no ku nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti, masha dushi me. Eso si compadre, mi boca ta kore awa aki kaba. Hasi lie pa no bai, hasi lie pa no bai. Ma Malas Catering, number di telefon, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Bo sa kaba di Optica Class? Ekspertonan ku aña di eksperiencia i teknologia moderno ta duna bo servisio optimal i ta kontrolá bo wowonan pa rekomendá bo e mihó brel di solo na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lens di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta abrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete, sero kuater, 55. Optica Class, we are more than a good optic. Fruteria Union, e nòmber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i bèrdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering. Pòmpstashon Rincon. Ku e sistema nobo i moderno pa bo tank bo outo i no laga suerte pasa bo voorbij. Kumpra bo number pa bo ta den na kantor di number Pavo Real, situá rònt Boneiru. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio, e gym mas nobo i profeshonal aki na Boneiru a kaba abri su portanan na Kaya Carlos A. Nicolaas tres, kaminda bo por gym den un ambiente relahante i den aire akondishoná. Tambe Body Fit ta ofresé servisio pa hasi body scan. Ku esaki bo por midi bo kurpa, múskulo, vèt i postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitnessplan speshal pa bo. Tambe BodyFit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di BodyFit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa Bodyfit, bo por hasi esaki kumprando un kadoubon. Bodyfit ta abrí durante siman di seis or di mainta pa dies or djanochi, riba djasabra di ocho or pa un or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon yama 796 40 16 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, Bodyfit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesimentu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awèl laga mi bisa bo, CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon. Un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community. Huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha, tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato òf yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire, situá den sentro di siudat na Kaya LD. Gerards number seis na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, total body workout, body combat, Kickboxing, aerobics, judo, kickboxing pa mucha y hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin cu bo por haci uzo di dje, di cardio y di peso. Pa solamente 55 dollar pa luna bo ta haña e pakete completo cu tur cos inclui. Health and Fitness Center Bonaire ta abri for di sinku or di mainta non-stop te cu dies or djanochi. Pa mas informashon yama 796 40 16. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is burned. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire. Pa un mente, Kurpa i bida salú i den bon kondishon. Radio escuchanan di Voz di Boneiru, un feliz atardi. Team narrador di Voz di Boneiru, directamente for di stadion di Kralendijk nos ta ei. Un bia mas den e anochi final, awe nos ta den e anochi final di e torneo di Titans Club. Camina nos ta bai tin dos partido awe nochi ku ta bai entre eh, posicion di 3 y 4 lugar y tambe e final. pa loke ta trata e Titans Club organisá pa SV Uruguay. Un saludo na tur nos fanátikonan ku ya a join nos riba nos Facebook friends, friendsnan, riba nos Facebook page di Bos di Boneiru. Tur nos friendsnan pa bai disfrutá di e partido Awenochi na studio nos tin Feliciano piloto, tras di control nos tin Sharita Silva piloto, cameraman, awe nos tin nos dos cameramennan di custumber, Boris ta ahí hunto cu nos, Boris bo ta ahí? Como laga, tur tur. Boris ta ahí, bo tene su stem y tambe Tieni Winklar. Tambe ta tras di camara. Pa asina awe nos bay trece bo e gran final pa loke ta e torneo di Titans Club. Mi mes ta Renny Winklar, esun cu ta trece narracion cu ta sona te den bo curason. Y mas aki rato tambe Ryan Marta ta acompaña mi den e caseta di transmision pa e parti di comentarista. Saludo tambe pa Erika Mercera. Y tambe Wati Sandoval Cristobal. Emerenciana. Nos tur rey ta forma e team di narrador, narracion, pa loke ta trata futbol aki na Boneiru. Corda share nos Facebook page di Bos di Boneiru. Tambe riba Facebook, riba YouTube tambe di Bos di Boneiru. Bo ta haña imágennan dje partidonan djawe nochi, tantu esun di tres i kuater lugá i tambe e último ku ta bai entre e final. E final. E di tres i kuater lugá ta bai hunga pa entre ekipo di Flamingo, Atlético Flamingo, ku ta bai enfrentá Young Boys. Un saludo pa Bano allá na Moretín. Bano, Bano Puriey, masajista, kunukero. Guy que ta planta hopi fruta. Saludo pa Bano Puriey. Allá te na Moretín. Ora bo tin mester un bon masaje, ta seca Bano bo mester pasa. E ta na bo masaje no completo. Bano Puriey. El hay un propaganda chikí cerca nos. Ahora pasa paga, Bano. Os ta bin ke recibo, Bano. Otro cosa, claro, dice que rato nos ta bay aña e primer partido avenochi válido pa di 3 y 4 lugar que ta bay entre Atlético Flamingo y tambe equipo di Young Boys. Nos tin alineación Pa loke ta trata e dos ekiponan aki, nos ta sali ku Young Boys promé. Young Boys awe, awe ta bai debuta den ekipo di Young Boys Jamar Zaragoza, ex portero di Uruguay di basta aña pasá, un veterano. Awor e ta bai ku Young Boys Jamar Zaragoza. Den nan parti defensivo. Young Boys tin Jurek Beaumont, Jorman Locadia, Nel Anthony y awe nan tin Rocklin Martes den e parti defensivo parti di e ekipo di Young Boys. Den volante nan parti mediocampo ta consisti di Derek Lugo, Justin Abdul y tambe Rowell Frans. Esey ta e Ekipo di Young Boys su parti mediocampo. Young Boys ta bay ataca awe cu Farson Reina. Nan tin e hungador Peña. Nos wak Peña su nomber pa abo completo. Eh, hungador El hungador Peña ta de parte ofensivo y tambe nos tin Simeon Celestein. Peña su nomber ta Iverson Peña. Esa ta e oncena di Young Boys. Riba banki nan tin Shadrack, Blair, Briglemsley Marta, Roque Domacassé, Michael Lieveld. Pierre Mickelson, Bernangel Gurley i Erickson Vlijt. Esei ta e reservanan pa Young Boys. Flamingo de noche, Flamingo. Flamingo. Candela den pipa. Awe nan ta sali den gol ku Rogenio Josefia. Nan ta bai defende ku Berjantico. Dan nos mira no, tin un cambio. Leroy van Dongen. Leroy van Dongen den parti defensivo. Tambe nan tin Menno. Nan tin Rovelio Josefia y tambe Alexon Crane. Esei ta e parti defensivo dje ekipo di Flamingo. Flamingo ta den nan parti mediocampo. Nan tin Nigel Coffey, Jermaine Winster, Yannick Beckman y Jervin Clara. Of no, Jervin Coffey. Jervin Coffey. Ta e parti di mediocampo pa ekipo di Flamingo. Jandro Steba den e parti ofensivo hunto ku Jurek Seinpal. Esei ta e oncena pa loke ta trata ekipo di Flamingo. Nan tin Sueni Pauletta komo reserva, Jeff Mesidor, Injomar Martes, Nigel Coffey, Johnny Emerenciana, Robert Barense, Barense y tambe Calvin Chinman. Esey ta e reservanan pa loke ta trata ekipo di Flamingo. Ya nos ta mira riba nos pantaya, nos ta mira e dos ekiponan posiciona di line up caba riba tereno. Flamingo bisti completamente na oraño y ekipo di Young Boys bisti na un tipo di ros lila camufla cu blanco. Esei ta e loke nos ta mira riba pantaya. Kòrda share nos Facebook page di Bos di Boneiru pa tur bo friendsnan rònt parti di mundu pa nan bai mira tremendo futbòl awe. Awe tardi bo a bo a sinta disfrutá di un tremendo final di Champions League kaminda ekipo di Bayern Munich a titulá kampion invicto di Champions League, markando historia riba ekipo di Paris Saint-Germain ku e skor mínimo di unu sero. Tremendo gol di un franses, un franses mes a kastigá Paris Saint-Germain awe. Pero nos ta bek aki den stadion di Kralendijk pasobra awor aki den tambe tin final. E final di Titans Cup organisá pa SV Uruguay. Nos ta mira árbitonan den sírkulo sentral tumando algun foto ei. Nos mira ta ken e árbito prinsipal awe ta Franson Melan. Franson Melan komo árbito prinsipal asistí na liña pa Geoffrey Angela Geoffrey komo segundo linesman. Y Ryan Virgini ta e di dos lines, e prome linesman cu tambe ta bay dirigi e partido. Y Hubert Panchita Piqueri, Piqueri ta na banki. Saludo pa Tanchi Glenda aya den bario di Nikiboko. Awe Tanchi Glenda, awe ta Ibi ta sinta como arbitro di mesa. Formando e kuarteto ku ta bai dirigí e partido bálido pa di tres i kuater lugá awenochi. Un saludo pa Joy Mercera tambe klabaya na Hulanda. Nan tur ta ei, nan ta ei kaba. E nena a kuminsá ta tune in. Ta asina ta Sharit? E na tune in. Nan ta tune in. Ayera nos a tin kasi tresha i piku hende ta wak. Awenochi E ta bai subi. Ta bai tin mas hende. Bon di nadie hasi na kas. Awe ta djadumingu atardi. Bo mesa drop in aki na stadion di Kralendijk. Bin disfruta di e partidonan di futbol organisa pa SV Uruguay den Titans Club. Awe ta Titans Cup. Awe ta ta dia pa saka e premionan. E di tres i kuater luga. Partido ku ta bai hunga awor aki. I despues mas aki rato nos tin e gran final ku ta bai entre e ekipo di Real Rincon i tambe ekipo di Estrella. Tur kos ta kla, nos ta mira arbitro ta tumando su posishon, linesmannan tambe a tuma nan posishon, portero, hungadornan tur. na nan posishon wardando pitaso di Milan, Farson Milan, Franson Milan, ku ta bai dirigí e partido awe nochi. Tur kos ta kla pitaso i bala kuminsá drei riba e yerba artifisial aki den stadion di Kralendijk. E yerba ku ta na fabor ku ta na nòmber di James Pablo Kroon. E bala ya den tereno di ekipo di Young Boys ku un pitaso, e promé pitaso ku ta un tiru liber, un infrakshon kometé kontra e hungador Jurek Seinpal. Jurek Seinpal awe ta kuminsá e partido, e ta kapitan tambe di ekipo di Atletico Flamingo i laga nos mira ta ken ta e kap, probablemente ta Jamar Zaragoza ta e Nos wak ku probablemente ta Jamar Zaragoza lo ta e kapitan pa ekipo di Young Boys. Mientras tanto tambe a join nos Ryan Marta, djis aki rato bo ta bai tende su bos. Tiro liber na fabor dje ekipo di Real Rincon, Jurek Sainpal tras dje bala. Ata si Flamingo. Aki rato Real Rincon ta hunga. Di Flamingo. Korekto. Ryan ke koregi nos mesora. Jurek Sainpal! E tiro di Jurek kompletamente desviá sake di gol. Den e promé minüt, nos tin un minüt kaba ta bai aki. Nos ta loko loko pa nara e wega di Real Rincon kontra Estrella. Sí, mi ta kere esei sigur. Esei ta bai ta un gran final awenochi. Mi ta kere hopi espektativa tin rondó di wega aki, tantu pa ekipo di Real Rincon komo ku esun di Estrellas. Break break Ryan, break break. Bon tardi Ryan. Bon tardi Randy, bon tardi na nos radio oyentesnan, nos Facebook oyentesnan. Ok, papia numa. Ya bo mester hinka mi den dje awor kaba ku hasi mi pregunta pa mi kuminsá kontestá. No, pero esaki tambe tremendo wega awe. Esaki ta un bon un bon training tambe pa ambos ekipo. Esaki ta un siman promé ku kampionato kuminsá. Kiman sigur sigur pa hinka nan den drive. Esaki di gol, Jamar ta dal e bala duru. Buscando Semio Celestijn, pero e bandera dje linesman ta bay laira indica cu e bala sali. Saque di banda pa equipo di Flamingo. Flamingo ta mandando cu biento na fabor. Corda bon, si bo tin nada di haci, bo ta scuchando nos. Bo mester a drop in aki den stadion di Kralendijk. Dos tremendo partido bo tin. Entrada ta, ta, ta entrada ta happy hour awe atrobe. Bo paga un aña dos wega. Tiro liber na fabor di Young Boys. Ate grito di fanaticonan, ban Young Boys. Bala ta yegando y mas dilanti. Kita akinan pa e hungador ku ta Nigel Coffee. Nigel. Ta kap bira bin meimei tereno. E ta hando Jermaine. E no por domina. Reina ku un tiro di distancia pa Young Boys ku ta sali na liña final. Sake di gol. Pa ekipo di Flamingo. Mira ku Flamingo awe ta sali ku Pretin, Alavia Ruvielo Josefia. Sigur sigur un gran ex keeper di Antillas, temporada ku nos tabata ta Antillas ainda. E bala ta den teritorio di Flamingo serka Jermaine Winster. E ta bai purba kambia riba e banda robes. Rocklin Martes ta domina. E ta perde e bala kinan ku Jervin Coffie pero hinkando pia kinan ta Rowell Frans. Rowell E ta bolbe perde bala. Bala ku ta yega bek serka Rowan Bon, atakando ekipo di Young Boys. Toke mas dilanti kita pa e hungador Crane di Flamingo. Bala ta bounce yega te riba kabes di e hungador Locadia. E ta buskando Derrick Luco. Kita akinan pa Jermaine Winster entregando na Coffee. Flamingo ta bai den atake. Jurek sa empal. Pase no bon. Akinan Rocklin ke bala. Jurek ta hinkapia. Bala ta keda serka Roward Frans buskando Reina. Nan ta grita papi ban, papi ban. Sake di banda pa Young Boys. Abdul. Justin Abdul de atake, entregando e bala ki rechazo di Rovelio Josepia, domina akinan pa Jandro Steba, kita pa Derrick Luco. Yegando cerca Roel Frans con tiro di distancia. Sin direccion, saque di gol pa Flamingo. Mira cu ambos equipo ta bon plata riba veld, e banga ta un hopi den medio campo, pero esaki tambe conforme ora bo tin un equipo nan bon planta riba veld, ta aki e bala tin cu hunga. Esey ta e lugar, e centro di caminda tin mas hungada mester tuma lugar den dje, mei mei e curason di veld. Un discusion riba tereno ey. Van Dongen. Arbitro ta yama nan cerca. Nan ta bay a karchi. Ki karchi kai aki den trempan. AB 27 stand-by. Kaarchi a kai pa Van Dongen. Kaarchi a kai tambe pa e hungador Beaumont. No si wata ken ku ken a kaarchi. Esei ta coach ku alumno. Anyway, tin un saque di gol na favor di equipo di Flamingo. Dos kaarchi el a kai si. Exacto. AB 27, start motor di auto, pone para klai. Laga calenta, laga keinta pasobra. Ya nan a cuminsa ta solicita transporte pa cas aki. Den trempan ya nan ke bai cas. E partido ta bai continua ora cu ya 5 minuut ta drai riba nos oloshi ki caba. E bala ta sigui drai ta yega cerca Meno, Meno, entregando na Petrin. Riba e banda drechi einan ta Rovelio. Rovelio ta canando, e tin hopi espacio, su pase dilanti buscando Van Dongen. E bala ta sigui lora, e ta yega den e parti atacando Nigel Coffey. Nigel coriendo, e ta bay cruza. E cruza ta bin bon, mucho largo. E portero, ya marca e portero, ta dal den otro. E arbitro ta pita pa penalti. Si, no, ta cuadra tambe, Randy. Esaki ta un penalti bon pita. Na momento cu Jurek zijn pal tambe ta bay picos, pero Jamar ta binchi atras. E ta pasa rosa, pero bo tin bia bo ta pasa rosa, pero bo pasa rosa con cu ta. Aki nan el a pasa rosa bay cune, anto aki nan el a causa e penalti sigur sigur. Mi kere ora nos wak e repeticion ta bay mira cla cla con e ta pasa, mi ta kere sin tene cuidao y ta dal den e pia di e hungador Jurek zijn pal. Esunnan cu ta sigui riba Facebook ta bay mira e repeticion. Mi nan ta mira e repeticion. Ami ta mira, e ta un pushamento chikito di Jamari, loke ku mi a mira den ripitishon. I arbitro a pita pa penalti. Penalti na fabor di ekipo di Young Boys. No, a Flamingo. Si, ta pa Flamingo. Champions League Ma mi ta kere tin bo tin ki proba bo. For di ora bo keda brek bisa a brasileño kiko ayera mi di ku bo baren ta dal nan. Te koe mi ta verwagt bo papia rato. No pero awor ku mi ta mira ke ko tin bo kabes bruá mi tin ku bis'é. E kos bo ta kere bisa masha rato mes. Pabia na tur esunnan ku ta Bayern Munich, anto esunnan ku a bira Bayern Munich, esunnan ku ta kontra Paris Saint Germain, tambe un pabien pa nan tur. Ku na e título di kampion. Tras e bala, Jurek Zijn Pal, preparando. E ta kla. Jurek ta bini, e tiro di Jurek, e bala ta den gol. Vamos chamar no. Ate tin kuminsá, e tin ku tira di nobo. Jurek ta grita nan, boso para pafó swa. Su mes hungadónan ta kore drenta promé ku tiru mester wòrdu tomá. Promé ku tin ku bai tira di nobo. Imaginá bo bèrdat bo mes hungadónan ta kore drenta rèn i nan tin ku pita pa tuma e penalti di nobo, anto awor aki bo tira afó. Normal un árbitro lo ta pone e koe sake di gol wak. Sí. Ta ora ku e keeper sali bin dilanti bo ta pone di nobo. Anto awor aki bo tin ku bai busca un di kambio, bo bin kebe Jurek kosha manda zijn bai pal ta busk'é. kla e ta tira. Mesun Mesun huki. huki. E bala ta den gol! Jurek Saint Paul ta manda Flamingo dilanti 1 zero na di ocho minuut riba nos oloshi. Jurek Saint Paul ta abri e score 1 zero pa Flamingo. Riba ekipo di Young Boys, nos a mira kon Young Boys ta bai reakshoná. Young Boys jugando sistema di 4-3-3. Bala ta cerca Rocklin, entregando na Rowan Frans. Perdiendo e bala kinan ku Krane. Pero Lucadia ta rechasá. E bala llega cerca Beckman, e ta purba na kop. Beckman. Jermaine Winster. Meimei dos, pero akinan Semio ta kita e bala. Bon, entregando e hungador Anthony, pero e bala ta lora sali na banda. Sake di banda pa ekipo di Young Boys, ku ta nan ta tras 1-0. E gol a bini di di medio di penalti. Sin ku bisa ku ambos ekipo den momento ta tene tòg basta control over di e wega. Esaki ta ta un incidente cu a sosode asina ki e keeper a traha penalti. Na mi parecer den un caminda cu no ta tin mester. Cruza atacando Nigel, e cruze ta bini. Awor riba e banda derechi tocando cu Derek Lugo. Reina, nan ta tumba Reina, tiro liber. Nan ta tumba Reina. E grito ku nos ta tende den e tribune ta grito di e mama di Di papi. Di Reina, Number shete. Mister Papi. Y su papacito. Bala ta cerca Beckman. Entregando awor na Coffee. Buscando Jermaine. Jermaine ta perde ande bala. Derek Lugo bringando e bala. Jermaine ta bolbe gana e bala. E ta bai ponele dilanti. Mucho largo te den man di Jamar Zaragoza. Jamar mesora ta haña Rocklin Martes. Rocklin buscando su pase kita akinan pa Jurven Coffee. Reina ta gane. Papi ta bai. Papi su pase largo dilanti coriendo akinan ta Rovelio. Rovelio di Flamingo pa Crane. Crane su toke no bon. Domina pa Rowell Frans. Young Boys den atake. Akinan Nigel Coffee. Ta seyenta. E ta pasa su pase ta pa Coffee. Di Coffee pa Coffee. Jurven Coffee. Entregando na Jugador Beckman. Buscando Winster. Winster su pase domina cu pecho pa Beaumont. Kita kinan pa Derek Lugo. Domina den circulo central. Beckman ke bala pa Flamingo. Cambiando buscando Van Dongen. Van Dongen riba e banda drechi. E ta kap. E ta cana bin meimei. Riba e territorio di Young Boys. Su pase dilanti. E ta sali na e liña final. Sake di gol na fabor dje ekipo di Young Boys. Lokual ku ta straña ami, ya mi ta kere esaki tambe ta un torneo kaminda bo tin ku purba tur bo armanan, pero e felisidat ku ekipo di Young Boys a bini ta ta hunga kuné durante di e Kopa FFB a baha. Anto esaki ta ta na mi pareser komo komentarista nan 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 forsa. Anto awor aki bo ta mira ku nan ta kuminsá sin Derek Santiago, sin Jerly, ku ta esunnan ku ta eigenlijk kore riba e bala, pone speed dilanti i nan ta pone preshon tambe. Anto awor ku bo ta mira tambe ku den parti di esei Flamingo ta dominá kompleto e wega na e momento aki. Jermaine Winster, nan ta tumb'é. Tiro liber, tiro liber ki ta peligroso. Exacto. Pasobra bo haña un Jermaine Winster tras dje bala. Bo tin un Jurek Seinpal. Bo tin Leroy van Dongen. Bo tin Leroy van Dongen. Nos wak ta kua nan ta bai, nan ta lag'é pa Jermaine. Jermaine ta tras e bala tiro liber pa Flamingo. Nan ta gana 1-0 gol ta kai na di 8 minuut. Den e prome tempo. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. Awe nochi sigur sigur nan lo bay test Jamar su experiencia para den gol pa ekipo di Young Boys. Jermaine Winster ku su pia robes un bon tiro den man di Jamar. Jamar, Jamar ta un keeper di experiencia, sigur sigur pa ekipo di Young Boys awor aki. Atacando Young Boys. E hungador Simeon pa Abdul buscando Reina. Reina no ta yega e bala no. Saque di banda pa Flamingo. Bala back den tereno. Jurex en palda purba na domina, pero aki nan Derek Lugo ta gana e bala buscando Simeon Celestijn. Celestijn ta perde bala ora cu e hungador Van Dongen ta dale mas duro dilanti. Jamar di cabes. Bala ta cay cerca e hungador Beaumont. Ahí ta yando Abdul den circulo central. Young Boys buscando pa formando un ataque ora na tumba Abdul. Tiro liber. Tiro liber. Bala cobra rapidamente buscando Reina. Akinan Rocklin. Reina ta yega, ta domina riba banda drechi. E ta entrega bala na Rocklin Martes. Rocklin tin ku cruza, ta cana bai, ta cana bai, ta cruza lastra den man di Pretrin. Josefia. E ta lastra bala abou pa Jermaine Winster den e parti medio campo. Bala ta cerca Van Dongen cu su pie robes e ta cambie. Bala ta cay cerca Locadia. Rechazo di Nel Anthony. Corriendo kinan ta Reina ta recibe. Papi Reina ke bala. Su toque corriendo kinan ta e hungador. E ta drenta e pase. Meno ta pasa kita e bala. Tiro di esquina pa equipo di Young Boys. E hungador um, ta Iverson, no? Osea esaki ta un hungador tambe ku awe mi no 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 ta un kustumber di sali hunga pa ekipo di Iverson Peña, Peña. di ekipo di Young Boys. Pero akinan bo ta mira sigur sigur ku esaki ta ta un kaminda tambe ku eksperensia ta un ròl, nan ta hóben i nan rèni ta tiro riba gol mester ta. Sin duda. Asta si e hungadó ke el a mira liber ei mes, e hungadó ei ta hungadó lokual ku nos ta yama di rebound. Si keeper, e bala mester dal den keeper keda sin bai gol, e hungadó ei t'ei pa hinka e bala den bèk. Pero abo na e momento ei ta duna e oportunidat pa hinka gol, bo tin ku hinka einan. Derek Lugo. Derek Lugo. E ta tiro di skina, e cruce den área. Jermaine ta cabeza, Derek Lugo ta bolbe recibe bala, ta riba e banda drechi. E parti robes, e ta purba na bai laga Coffee, ta dale bala den pia di Coffee, biañele un saque di banda na su fabor. Uno pa Flamingo, sero pa Young Boys. Hungando e partido balido pa di tres y cuater lugar. Otro saque di banda, pero na favor di equipo di Flamingo. Riba nos horloge nos tin 15 minuut, 15 minuut, 15 minuut di e prome tempo. Menno de parte defensivo. Te entrega e bala na Petrin Josefia. Buscando Rovelio. Rovelio su pase dilanti pa Germain. Mesora pa Dongen. Van Dongen. E ta controla riba e banda drechi. E tin cu laga e bala bai. Ta purba sali for djongador, pero nan ta reminta e bala sakele na banda. Tin cu pone tiki mas enfasis riba laga e bala bai. Pasobra einan berdad e ta tin cu laga e bala bai redi. Correcto. Nigel Coffey basta dia ta menos mira no Nigel den wega no. Si, no klopt. Nigel, Nigel ta bini di un lekshon, pero awor ke Nigel a rekupera bon, el a tuma su tempu pa asina ke yega bek kompleto. Lokual ku ta sra mi tin apesar ku Flamingo tin e e e edge awe, sigur sigur den wega ki nan tin mas bal bezit, pero tog mi ta mira ku nan ta buskando hopi e e bala largu. Tik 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 mei mei tereno nan ta moviendo hopi bon. E de laatste toke nan ta bai largu. Kisas un tiki mas kortiku, vooral ora bo tin hungadónan ke speed, no ta nesesariamente bo mester dal e bala largu pa nan kore, pasobra ku bala den pia tambe nan por sali na kareda i forma peliger. Un cruce ta bini. Kinana Jurek sa impalta domina bunita pero Rocklin ta buta pia. Bala bira saque di gol. Correcto Jurek, saque di gol e bala ta. Saque di gol. Pa Young Boys. Justin Abdul ta tarda un poko. Jurek ta pasa kita. Su pase pa Jermaine ta harma. E ta lastre bon pa Jurek. Jurek ta tira! Ai, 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 na banda. Si es traha me voy pa un matador tira na banda sini. Esaki ta un gado ku bo mester kaba sigur sigur. Uno pa Flamingo, sero pa Young Boys. Pa bo ku ta sigui nos via di radio Bos di Boneiru 94.7. E radio djayera, e radio di awe, e radio di mañan, e radio di ku ta tata di tur radio. Bala ta den tereno serka Nigel Coffee. Drentando i nan ta peña di Young Boys. E bala mas dilanti. Aki nan Van Dongen ta risibié. Van Dongen tin ku kruse, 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 kruse. Kruse desviá di Van Dongen. Esaki ta un blòk. Un parada mesora. Tiro di skina. El a bira. Un tiro di skina na fabor di ekipo di Flamingo. Buskando mas gol aki. Buskando mas gol. Poko poko e fanatikonan tambe ta yegando. Bala ta kla, krusá abou den rechaso di Derek Lugo. Sake di banda. Sake di banda. Jandro Steiba. Bala ta bin kai cerca Reina. Beckman. Perdiendo e bala, bringando e bala. Reina ta kita e bala. Derek Lugo entregando na Robert Frans. Robert ta kita crano fe su curpa. E ta bolbe kap, e ta warda mucho hombre que tin talento. E manera ku Chon a drenta e ta peni ke pia mes. Bala bek den tereno, Crane ta rechasá. Frans ta burba na dominá. Awor ta Van Dongen entregando e bala. Mas dilante pase no ta yega Jandro Steiba. Jandro Steiba, rechaso di Locadia. Bala ku ta bounce yega serka hungador. Ku ta Beckman, e ta perde bala akinan ku Semio Celestijn buskando Derrick Lugo saliendo riba e banda robes e e parti iskierdo. Derrick Lugo ta bai den atake. Derrick Lugo sake di gol. Derrick Lugo e kapitan di e ekipo di Young Boys. Nan tin un banchi kapitan pretu ku ta kaba nèt wak nèt na e rand di su shirt asina aki. Randy bo ta lo sera wowo aki den hòmber. Mi nan ta mira Randy tin ku sera wowo pa e wak leu. Amo, bai buska un bril. Jurex en pal. Jurex bai pal pa Beckman buscando Winston en por domina. Justin Abdul ta kita buscando Reina. Reina ta purba na bai laga Winston. E ta bai laga Winston. E ta duro riba e banda derecho. Bandera ta bai laira. Winston ta pushe. Winston ta pushe. Winston ta pushe. Tiro liber pa Young Boys. Sigur sigur aki nan ta Esaki ta e hoben kontra su maestro. Tiro libre aki nan a bo ta haña bo mesora ku bala ta wòrdu saká li rápidamente. Peña di takoncito. No tin nada. Derek Lugo ta avansa. Su toke buscando meimei tereno. E peliger ta ahí ketu bai. Young Boys den atake. Akinan e hungador Van Dongen ta kita. E saka Rocklin. Rocklin Martes ta pusha e bala na banda. Kita peliger mesora. Anda pusha Derek uh, Jurek zijn pal. Tiro liber pa Flamingo. Oké, nan mi te bisa sí, pero como es un ku ta saca bale, bale mi se tribu un su pia. Tiro liber pa Flamingo Krana. Mas patras e ta haña Mano. Cambiando e bala para Josefa. Josefia. Rovelio Josefia pa Winster. Winster ta lora bai bon. Awor kisia ta sali fe jongadornan. E tin ku laga e bala bai. Bon pa Beckman. Mas patras. Pa V. Buscando Nigel. Nigel su pase no bon. Kita pa Young Boys. Domina Nel Anthony den parti defensivo pa Young Boys. E ta toca cu Jamar Zaragoza. E ta Jamar back pa Nel Anthony. Riba e banda robes mas dilanti. Abdul ta ricibi. E ta entreg'el na Derrick Lugo. Cu un pase dilanti. Bon busca. Ta Beaumont te den liña ofensivo. E ta lag'el pa Peña. Peña back pa Beaumont. Beaumont ke bala tin ku kruse, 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 kruse den man di Petrin. Bala di Petrin a wòrdu di perte den tereno di Young Boys. Jurek Saint Paul ta kita e bala bon avansando riba e banda drechi atakando tiro violento ta pasa na banda. Minti kada bes bo ta mira un gada aki bo ta pensa Jurek Saint Paul a hasi falta Den wega di Real Rincon for di prome mitad Renny? Probablemente pasobra un hungador habil manera Jurek a cuminsa riba banki contra Real y awe e ta cuminsa den e partido aki mesora bo ta mira un diferencia den e parti ofensivo di e ekipo di Flamingo. Exacto, mi ta laga bo, mi a puntra bo pero mi contesta ta exactamente esey, mi ta kere cu Jurek Saint-Paul debidamente a haci sigur sigur falta pa cu e ekipo di Real Rincon Kontra Real Rincon e wega di djabièrnè. Nos tin 23 minuut, 24 minuut nos tin. 24 minuut. Flamingo tin 1, Young Boys tin 0 y parce nos ta tin un jugador di Young Boys a keda lesioná. Sí, ta Abdul. Abdul, Justin Abdul, e ta back riba pia, bon. Bon bek e ta riba pia. Despues ku nan a kabe atendé kuné. I kòrda bo tambe ku djis aki ratu despues di e partido ke tin e gran final di Titans Cup. Ku ta bai entre Real Rincon i ekipo di Estrellas. Un wega sumamente interesante ku mayoria fanátiko di futbòl hendenan ke mira e e e antesala pa loke ta bai trata e kampionato entre e dos ekiponan aki. Real Rincon i tambe ekipo di Estrellas. Rocklin su pase meimei buscando Derek Lugo, Beckman. Bala ta den tereno, no, el a sali na banda. Saque di banda pa Young Boys, bala saca rapidamente pa jugador Franson. Farson Reina, bandera bai laira, dicon? E jugada bai un rato. Jugador a forma un bon atake, cambio caba den equipo di E ekipo di Flamingo nos a mira Brillantico a drenta. Jervin Coffee ta esun ku ta ba. Jervin Coffee ta bandona e partido. No mi ta kere Nigel ora ei. Nigel Coffee lo bai tuma su luga. Nigel lo bai mas den parti Volante kaminda Jervin tabata ta anto ora oi Brillantico ta bai na Nigel su luga mas un tiki mas defensivo. Ami nos a mira un switch riba e e den e parti na Jermaine a bai un poco mas den e parti ofensivo y Jurek Saint Paul a bai core na liña. Exacto. Esei ta e cambio riba tereno cu a wordo haci. Anto Nigel a bin meimei. Si. Na Jermaine su lugar. Jurek meimei dos un a dos. Ta lora bunita manda nan bai cumba pan si seng su toke ta pa Nigel Coffee. Nigel ta bira e ta haña Van Dongen. Van Dongen ta kita Rocklin fo'i su curpa e ta cana bai meimei tereno e tin cu laga e bala bai. Drentando Beckman, pero e arbitro ta pita rapidamente. Tiro liber. E idea di e arbitro ta bon. Pita caba e hugada, pero tin ora bo tin wak ley ventaha tambe. Pasobra por ta e hugada sigui, e ta bay bira algo pa e ekipo di Flamingo na e momento. Exacto. Bo ta kibra e speed e wega tambe. Trece nan bek riba un nivel caminda net e speed tabata subiendo. Tiro liber pa Flamingo. Tras e bala ta Alixon Krane. Chong, nan ta yam'e Chong. Veterano tambe. E cruce, kita di cabes, tiro di skina. Tiro di skina pa Flamingo. Krane mes ta esun ku ta bai kobre tiro di skina aki. E ta kita kompletamente for riba e banda robes. Sí, mi ta komprondé. Mi ta kere tambe einan ta bon pa tin un hende pia links. Pero, atrobe hungando full links back, bo tin ku wak, ya, nan mester lo tin esakinan planeá adelantá kaba pa asina ki kubri su puesto na e momento ke bai kubri e tiro di skina. Korekto. Krane ta kla, e ta bai krusa. E ta krusa e bala bon den area, drentando kina Van Dongen, Van Dongen, Van Dongen, Van Dongen. E bala sali. Bala sali sake di gol. Uno pa Flamingo, sero pa Young Boys. Djabièrnè awor kampionato bonoriano di FFB ta ranka sali. Campeonato 2020-2021. Crane ta cabeza. Justin tambe ta cabeza. Kita kinan pa Josefia. Domina pa Nigel Coffee. Ta perde bala cu Derek Lugo. Entregando awor e jugador Peña. Peña tambe ta perde bala. Nigel ta gana e bala back. E ta bay lag'e bay. Bon pa Jurek Saint Paul riba e banda drechi. Jurek mas patras e taña Berjantico. Emerenciana to su toke. Pa Pretin. Pretin ta trece trankilidad den su area. Pretin e ta bay rementa e bala den tereno dje ekipo di Young Boys. Domina Winster e ta lag'ele pa Berjantico. Rechaso aki nan Derek Lugo subiendo pa Young Boys su pase domina pa Josefia ta remente den tereno di Young Boys. Locadia e ta kop e bala buscando Justin. Aki nan Jandro Steiba ta domina, e ta lag'ele pa Jermaine Winster. Mesora e ta but'ele pa Beckman, atakando ekipo di Flamingo. Ora ku Van Dongen ta risibi e bala riba e parti ala robes. E ta kana bai meimei tereno ku un tiru ku ta ei por poco e tiru ta sorprende Jamar. Jamar a saki e man tak! Net na tempo asina aki. Tiro di sikina, aki nan a mira e bala hasi un kos straño. Si, si, si. Si, nos ta yama un knuckle. Ora e bala ta keda hasi su subi baha, subi baha. Tiro di skina pa ekipo di Flamingo. Saludo pa Luti Valentino amo. Strubiendo den e parti principal akinan. Era tribuna. Nos tin 29 minuut, 30 minuut nos ta yegando. Krana ta kla pa cruza. Krana ta cruza e bala den area. Bala ta bons, sali na e linea final. Ora cu te hungador Beckman a kop e bala. Sake di gol pa Young Boys. Martes, Rocklin Martes, riba e banda derecha ta subiendo. Un pase mas duro dilanti. Pero pa fo'i tereno. Petrin, pa Flamingo su toke ta bai pa e hungador Jurex Empal. Largo ku un pase dilanti ku ta bons bai yega te serka Jamar. Jamar ta domina den area grandi. Lokual ku mi ta desea pa Flamingo ta si bo tin tantu hungador talentoso asina den ekipo, e bala largu nan, e batimento di bala pone abou. Jurix Empal ku un bala masha largu mi for di propio tereno te di otro tereno, toke bala. Bo tin hungadornan abil den meimei, manera Beckman, manera Jermaine Windsor, manera Nigel Coffey. E tipo di hungadornan ku ta hungador por kuminsá pone bala abou anto nan ta hunga e bala pa bo. Justin Abdul su toke kòrtiku kitá pa Berjantico. Berjantico ta bai suela ku doló. Tiro liber pa Flamingo. Berjantico a keda na El a keda drumi abou ei. Nos ban wak ke no ta nada grave. Un hugador ke a kaba i drenta awor ei. Apenas sinku minuut e tin den e partido. Ta lesioná. Oloshi ta sigui kana ter Tik tak tik tak yega 32. Ku Flamingo gana unu sero na e momentonan aki. Partido aki ta balido pa di tres i kuater lugar di e torneo di Titans Cup. Poko poko e fanatikonan ta yegando. Fanatikonan ta yegando stadion. Mientras e wega ta wantá te na e momentonan ku ainda atendiendo ku Berjantico, nan ta bai lant'é. Berjantico bèk riba pia. E tin doló, e tin doló. Berjantico tin doló. Nos ban wak ke ta bai sigui den e partido. Wak nan ta manda hende bai kalentá mesora. E bala ta un tiro liber na fabor di ekipo di Flamingo. Bala saká. Menno ta domina e parti defensivo, tokando mas patras pa Josefa. Josefia. Pe otro Josefia ku ta Pretin, e portero, tokando atrobe pa Vic Josefia. Mas dilante, Josefia ta saka e bala na banda. Sake di banda pa Young Boys. 33 minuut nos tin. Bala ta den bek den tereno serka Semio Celestijn. Buscando Robo Frans ku ta lagele pa Abdul ku ta bai cambia riba e banda drechi. Bon pa Rocklin. Rocklin no ta yega. Kere nan e bala ta un tiki mucho duro pero e intencion tras di e bala ta corecto Renny. Saludo p'e team di HKP. Saludo pa bosan HKP. Ta kua esei? Hollandse Korps Bonaire. Tiro liber pa Young Boys. Oso tene, no, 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 esei no te contesta correcto. Piet! Fuera! HKB! Nan ta sigui nos riba nos Facebook page di Bos di Boneiru. Kora share! Share nos Facebook page. Hendenan rond parti di mundo ta ke disfruta di futbol di Boneiru. Wardando e campeonato ranca sali djabierne awor. Ata tin un reda di prensa di FFK we om. Sí. Tiro liber pa equipo di Young Boys. Tiro liber pa equipo di Young Boys. Arbitro ta kla. Tiro liber ku por bira peligroso. Tiro liber ki por bira peligroso. Tur kos ta kla. Locadia ta cruza de área. Cabezazo! Petin, Pretin, Petrin. Tin e bala den su poder. Tiro liber pa Flamingo. Tiro liber pa equipo di Flamingo. Retin. Dale, dale bala den terreno di Young Boys. Kita akinan pa Anthony. Domina pa Reina. Reina perdiendo bala ku, Ju, uh, ku Nigel Coffee. Nigel. Nigel Lorando perdiendo bala awor ku Reina. Reina ta perde bala ku Van Dongen, pero Rocklin ta pasa kita. Gran ta remente un poco dilanti. Akinan Anthony ta Ta kope bala, Locadia no ta tene bala den tereno. Sake di banda. Sake di banda pa Flamingo ku ta gana unu sero. Nos tin 36 minuut. 36 minuut. Contento pa mira di banda di Estrellas, bo ta mira ku e ultimo wega tantu Sigrel ku Bik a sali lekshoná, bo por bisa, pero awe nan tur dos ta ei ku tas den man Renny. Korekto. E bala bek den tereno. Jandro Esteba ta dominá. Gañando Van Dongen. E ta kap warda. E ta perde bala kinan. Otro sake di banda. Pero e biaki na fabor di Young Boys. Kere Van Dongen ora e tin e bala den pia semper e mester hasi un moveshon prome ke pasa esaki Renny. Pari pare? Sí. Y mirando que hungadornan di Young Boys ta rápido tambe, bo mester laga e bala bai mas rápido ku ta posibel. Van Dongen un bia mas ku e bala. E tin dos hungador riba dje, Rowan Frans ta sweep kita e bala mandele na banda. Ta mira ku Jerly, un di e F 22 nan di ekipo di Young Boys ta prepara pa drenta wega. Cambio. Mira ta ken ta bai sali. Tin hungador Peña ta bai bandona e partido pa nan duna espacio na Churley. Briangle, ta kon yama e muchacho aki? Total. Churley. Nan ta yama e Churley. Shandro Seiba. Su toke pa Backman. Buscando Dongen. Dongen ta cana bay, ta bolbe perde bala. Kinan ta Reina. Backman ta pasa kita saque di banda. Pa Young Boys. 38 minuut nos tin. 38 minuut. Nos ban mira ke cambio di Young Boys kiko ta bay haci den e ultimo 7 minuut nan ku falta aki. Shirley ta un jugador hopi rapido den e parte ofensivo. Exacto, bo no por descuida. Van Dongen ta bolbe kap, e ta bai, ta bolbe perde bala. Bringando kinan ta Reina, ora ku tin pitaso dje arbitro ku ta pita tiro liber na fabor di Young Boys. Young Boys ta perdi uno sero. E gol di Flamingo a kai na di ocho minuut, un penalti kobrá pa Jurek Saint Paul. Aki tur hende por bisa humble, maar e churi ke tuma e Saint Paul djabierne, pero e wega pasa kaba. M'a comprende ke coach tabata ta basta rabia ku suceso ei, pasobra el a bisa tambe den foi trempan ku ta Jurek mester a tuma e penalti. Bala ta serka Reina di Young Boys. E ta perde kinan ku Jandro Steiba. Bolbe ganando e bala. Su pase kòrtiku kita pa Vic. Drumi buskando Celestijn. Celestijn ta dominá. Celestijn ta perde bala. Sake di banda pa Flamingo. Derek Lugo subiendo den atake ku velosidad. Derek Lugo entregando e bala na Celestijn. Celestijn ta kap. E ta luchando. Ora ku arbitro ta pita tiro liber na fabor di Young Boys. Kere bai Shantico no por mas. El a pidi cambio. Si e mes a cay sinta bisa por favor nos no sa precies kico a pasa pero el a tin un leccion tiki mas prome pero el a cay sinta bo mi ta prefera esaki ta bon ora un hungador tambe bo sa bo tin bo tin cu cuida. Si campeonato ta bay cuminsa anto bo tin cu cuida un hungador manera Berry Shantico aki sigur sigur E ta un piesa clave pa e ekipo di Flamingo, sigur durante e campeonato. Exacto. Anto na wei nan ta bai kuné pafó. E tin ku bai kuida si ta su rudia, tin ku bai kuida ku hosi bon. Na su lugá ta bai drenta Tilman. Ta Tilman, no? Asina tanto tempo sin un bala, mas a lubida su nomber. Increíble, no? Sí, sí, ta Tilman mes. Prome nomber, ke ta? Su nomber mes ta, ta mi primo tawa. Full Boneiru. Ami ku bo ta, ami ku mi ta, ami ku bo ta mi ta famia, ta? No, no, Tilman ta mi famia, ta mi primo. Calvin Cal, Tilman, sí, ta Cal, ei. Calvin, ta Sí. ei. Cruce ta den área. Crane remente, mandete den tereno di Young Boys. Locadia ta laga e bala bounce bai cerca Jamar. Jamar ta domina. E ta sa cara, e ta wak dikon e ta tarda. Ta Locadia den bo banda ei? No, e ta ku e bala den su gobi. E ta bai pere den tereno di Flamingo buscando Shirley. Domina pa Semio, Simeon. Rechaso di Jurek. Bala ku ta bounce yega Beaumont ta rechasá. Anthony dominá. Bala saliendo. Serka e hungador Robert Frans mas patras. Sake di banda pa Flamingo. Jurek Saint Paul ke bala den su poder riba e banda drechi. E ta kana bin meimei tereno, e ta buskando Jandro. Justin ta kita. Jandro ta gana e bala ora ke ta pusha e hungador Simeon Celestijn. Tiro liber pa Young Boys. Tiro liber pa Young Boys. Ora ku ya riba nos oloshi nos tin 42 minuut, 3 minuut mas pa bai. Flamingo dilanti 1-0. Bala Nigel ta purba na domina, e ta perde bala kinan ku Shirley, bala ku ta bai kai serka Celestijn. E ta haña Rowan Frans. Rowan tin ku laga e bala bai un poko mas dilanti. Arbitro ta pita, tiro liber na fabor di ekipo di Young Boys. Tiro liber pa ekipo di Young Boys. Bala duro, lastra. Bala ta pasa bai bira casi peligroso, pero no a bira. Van Dongen atacando Flamingo, Van Dongen den círculo central, Van Dongen que bala, Van Dongen con tiro de distancia completamente desviado, saque de gol. Kere aki nan atrobe e abilidad di hungadornan di Flamingo ta sumamente alto. Kere esaki ta un bon training toch asina ki pe tanto e coach tambe por mira kiko tin kiko e tin ku traha riba dje. E hungadornan ta individualmente riba un nivel hopi alto pero e mi ta kere lo ta bon pa nan por kuminsá bo sa train e parti di hungadanan hunga huntu pa asina ki sali bai. Don, rechaso di Justo, sake di banda. Bo sa e cambio cu nan Flamingo a haci riba tereno di manda Germain dilanti, bo mira cu Germain a keda completamente fo'i wega. Si, segun mi mire mi hende den accion mes. Bo mire, Di un bala. No. Anto awor bijvoorbeeld bo ta yama cu Leroy ta subi na lugar di busca su delantero of na e otro banda e tabata tin Nigel Coffey fulmente liber, e ta kap toch pa bay tira su mes. Esey ta pone cu Jermaine no ta bay e balon tampoco. Atacando Flamingo ke bala den nan poder. Flamingo ta lope un poco dilanti kinan bala cu ta cay cerca di hungador Beckman. Tin un pushamento ey. Tiro liber pa Flamingo. E bala saca rapidamente. Jure Saint Paul nan ta tene otro tiro liber. Si, pero na na su ordo tambe pasobra nan a tene. Tremendo. Un infraccion tras di otro. 44 minuut nos tin. 44 minuut riba e oloshi. Un minuut mas por bai. 44 minuut y mei. Tiro liber pa Flamingo tras e bala ta e hungador Van Dongen. Su cruce den area, Germain den posicion adelanta. Cu un kop tambe pa un gol cu nos no ta mira existente. Uno pa Flamingo, sero pa Young Boys. Ora cu tur cos ta den man di e arbitro principal cu ta Melan. Abdul buscando e bala riba e banda derechi, banda robes, y nan Vic ta core, kitando kinan Simeon. Simeon Celestijn, arbitro ta pita. Dicon arbitro ta pita? Laga e wega desaroya no. Esei mi mes a sintia bo sa Randy komo hungadó esei ta ta sigur un bala ku bo ta duna Shirley, Shirley ke speed tin haña chèns di drenta dieseis i forma peliger. Anto e hungador Vic Joseph a daña un karchi riba e hugada di dam. Ke men di mi ta kere el a mira Vic hasi un kos mucho mas. Pero bo por laga e hugada El a saka e bai karchi anto. pasobra mi a bira mi kara awor. Si si el a saka karchi. Ok bon. El a saka karchi pa e hungador. Ke men pero bo por laga e hungada bai anto kaba bin duna e hungador e karchi. No, ta ki ta pasando aki? Otro hungador mas rumi abou aki. Ta kua? Si kumi ta Cargin. Cargin. E e tin un problema riba e banda e veld banda. Banda rechts si. Banda rechts si. Cambia cambia e tereno e yerba un lie. Why presidente. No, pero ta tur ta hopi wega wordo un kaka be banda si Randy. Imposibel te veld. No, pero por ta Ah, ya. Sigun sigun mi sigun mi tambe por ta ta cornflakes. Hay un potret mira aki di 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 pareha. Pareha feliz. Mi bo bisa ku nan ta feliz ku e shirt nan bisti asina si. Un ta real otro ta estrella. Tiro liber pa ekipo di Young Boys. Den e ultimo minuut aki la nos ban wak ta bay sali for dje tiro liber ke Cruze ta den area. Bala cabeza, domina pa Shirley, domina pa Nel Anthony. Nel ta kape ta bira, bala ku ta drentando e peligro, tiro! E bala! E bala! E bala! E bala ta den gol! Wow! Esei ta Semio Celestijn ku un tiru manera raket ku Petrin. Ata un kos ta por a bai hasi, saka e bala fe den gol. Renny Kimi ta bisa bo para ketu e tira ei ta dinamit e koe sona boom. Wak e repetishon. Ora la kabi eksplotá te ora e repre tin a reakshoná. Bon pa Young Boys den momentonan aki ku nos a yega na praktikamente 45 minuut di e prome tempo tur kos a den man di Fradson Melan. E partido empatá. Segun esei ta e gol di di e torneo tambe Ryan. Exacto. Atakando ekipo di Flamingo. Jurek Sempal. Su toke dilanti pa Jandro Steiba. Back pa Jurek. E bala ta kita pa Reina. Reina ta kapa e ta lora. Pitazo, pitazo, pitazo final dje prome tempu. Nos ta bai den e parti di sosiego. Tremendo gol di Simeon Celestijn pa empata e partido na di 45 minuut. Sin duda. Ryan. Sigur sigur. Tabata ta un tremendo prome mitar. Ambos ekipo a haña chèns di hunga bala sin gaña. E e ventahe ta ta pa e ekipo di Flamingo ku ta tin mas bal bezit. Pero Young Boys a sa di logra yega dilanti di e gol di Flamingo i e gol di Young Boys mes, manera Randy mes a kabi bisa hoy, ta e gol di torneo pasobra sin gaña, sin gaña esaki ta ta un tremendo gol. Tremendo gol pa mi, mi ta mira e gol te na e momentonan aki di e torneo. Exacto, nos tabata tin salbacion di torneo, pero nos tabata tin gol di torneo ainda. Sí, correcto. Nos ta bai na nos casnan comercial, djis aki rato nos ta back aki den stadion di Kralendijk ke di dos parti entre Flamingo y Young Boys. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo y Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa y bida salú y den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio, e gym mas nobo y profesional aki na Boneiru a caba abri su portanan na Caya Carlos A. Nicolaas 3, caminda bo por gym den un ambiente relahante y den aire acondiciona. Tambe Body Fit ta ofrece servicio pa haci body scan. Cu esaki bo por midi bo curpa, musculo, vet y postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitness plan speshal pa bo. Tambe Body Fit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di Body Fit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa Body Fit, bo por hasi esaki kumprando un kadou bon. Body Fit ta abrí durante siman di seis or di mainta pa dies or djanochi, riba djasabra di ocho or pa un or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon yama 796 40 16 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, Body Fit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesimentu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awel laga mi bisa bo, CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon. Un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community. Huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato òf yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire, situá den sentro di suidat na Kaya LD. Gerards number seis na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, total body workout, body combat, Kickboxing, aerobics, judo, kickboxing pa mucha y hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin cu bo por haci uzo di dje, di cardio y di peso. Pa solamente 55 dollar pa luna bo ta haña e pakete completo cu tur cos inclui. Health and Fitness Center Bonaire ta abri for di sinku or di mainta non-stop te cu dies or djanochi. Pa mas informashon yama 796 40 16. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is burned. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire. Pa un mente, Kurpa i bida salú i den bon kondishon. Bo mester di un transporte responsabel i konfiabel? Bus AB 27. Autobus AB 27 ta transportá bo rònt e isla di Boneiru, hibando bo kaminda bo mester bai. Nan number di kontakto ta 700 31 41. Ora nos ta papia di transporte di persona na Boneiru, ta Autobus AB 27. Hombo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream au. Ice cream di ki sabor bo ke comentó compadre? Pasobra bo pensa sabornan bon ta lovers ice cream tin nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai compadre, taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Con sa si core pa yega to? Drenta caya Simon Bolivar bai pariba. Casi na final bo ta haya lovers ice cream compadre. Masha masha dushi mes. Bo mesa abo ke shon ta pleita bo san ke drecha lovers, bo sa ta make love trankilo suavecito. Bo ke saboriá un kuminda krioyo? Awèl ta na Otorcha Bar Restaurant bo mester ta. Pa tur bon plato krioyo, Otorcha Bar. Pasa asina un bishita na kaminda di bai Ambuana. Pa pedido bo por yama 780 26 72. Otorcha Bar en Restaurant. Hey Sharit, bo sa kua patus a landa? Sapatu no, haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre. Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo cu ta bay regla awa pa tur cunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidad. Cu nan telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan, asuntu di awa mira ki a pasa pa olvido, di kuenti nan trese awa, bestia nan ta cu set cu konai. No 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 no, awor aki ta Mi Sapatu BV. Hahaai! Kampion! E pato aki si sa lanta! Val Green Granite Countertops, Bo ta renobando bo kushina, baño òf trahando e kas di bo soño? Awèl skucha bon! Walter Valverde tin e countertopsnan di kalidat pa ofresé bo i di diferente koló i modèl. Ku nan servisio profeshonal, bo hogar ta keda lusi. Pa mas informashon, yama 701, 04 13. Valgreen ta situá na Kaya Tonio 16. Valgreen Granite Countertops, the rock solid choice. Ambo ke koi covid 19 ki ambo cruz ta bou amo cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un saku bo sali dos tres saku abo ta kua awo ta winchun supermarket no na kaya tintorero no unu no mira ki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman bo mester skei di djente Bo mester pasta di djente. Bo tin mester tambe di kiko mas? Kiko mas bo tin mester? Bo mester lechi pa yu. Bo mester tambe, bo mester sa, pampers. Ku tur eseinan? A Winchun Supermarket. Winchun Supermarket. Ku nan telefon 717 7178. Winchun Supermarket, ruman. Ban pa nos bai. Bo ta buskando un paña dèftig kombiná ku su karson i sapatu? Awèl nos ta rekomendá bo pasa na Kamanto New Fashion. Situá den sentro di siudat na kaya LD Gerards number ocho, nan tin un sortido grandi di blusa, t-shirt, polo shirt, karson largu i kòrtiku, faha, tas, kèts, sapatu i hopi mas pa dama i kabayero. Pa mas informashon, tuma kontakto na telefòn 717, 42 43 i like nan riba Facebook. Kamanto New Fashion. Homber, mi tin gana di come algo diferente, hom. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering. Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subi di Norte Saliña no. Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto cu bo gusta pica ta gol. Bo sa no cu nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti, masha dushi me. Eso si compadre, mi boca ta core awa aki caba. Haci lie pa no bay, haci lie pa no bay. Ma Malas Catering, number di telefon, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Bo sa caba di Optica Class? Expertonan cu aña di experiencia y tecnologia moderno ta duna bo servicio optimal y ta controla bo wowonan pa recomenda bo e miho bril di solo na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di color na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Lugar di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta djaluna pa djabierne di ocho or pa diesdos or y di dos or pa seis or. Optica Class ta abri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informacion yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Fruteria Union, e nomber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i berdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering. Pòmp Stashon Rincon ku e sistema nobo i moderno pa bo tènk bo outo i no laga suèrtè pasa bo voorbij. Kumpra bo number pa bo ta den na kantor di number Pavo Real, situá rònt Boneiru. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio, e gym mas nobo i profeshonal aki na Boneiru a kaba abri su portanan na Kaya Carlos A. Nicolaas 3. Kaminda bo por gym den un ambiente relahante i den aire akondishoná. Tambe Body Fit ta ofresé servisio pa hasi body scan. Ku esaki bo por midi bo kurpa, múskulo, vèt i postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitnessplan speshal pa bo. Tambe Bodyfit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di Bodyfit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa Bodyfit, bo por hasi esaki kumprando un kadou bon. Bodyfit ta abrí durante siman di seis or di mainta pa dies or djanochi, riba djasabra di ocho or pa un or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon yama 796 40 16 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, Body Fit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesimentu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awèl laga mi bisa bo, CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon, un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community. Huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato òf yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire, situá den sentro di suidat na Kaya LD Gerards number 6 na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, total body workout, body combat, Kickboxing, aerobics, judo, kickboxing pa mucha i hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin ku bo por hasi uso di dje, di cardio i di peso. Pa solamente 55 dòler pa luna bo ta haña e pakete kompleto ku tur kos inkluí. Health and Fitness Center Bonaire ta abrí for di sinku or di mainta nònstòp te ku dies or djanochi. Pa mas informashon yama 796 40 16. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is birthed. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire. Pa un mente, Kurpa i bida salú i den bon kondishon. Nos ta bek den stadion di Kralendijk. Bo no a skit bai yunka mi nos a mira bo klabá riba Facebook page di Bos di Boneiru tambe riba YouTube djis un ratu pasai. I nos ta ei atrobe den stadion aki pa bai tresebe di dos parti. E di dos parti pa loke ta trata e enkuentro balido pa tres i kuater lugá. Flamingo enfrentando Young Boys. E partido ta empatá na unu i e bala a kuminsá drei riba e yerba artifisial aki den stadion di Kralendijk. Simeon Celestijn ta drenta fuerte riba dje. Ta Johnny Emerenciana ka drenta e partido. E koyo zona te den stadion aki. Klak klaks! Klak klaks! Sound effect. Trese pa bo pa Ryan Marta. Jamar Zaragoza e portero dje ekipo di Young Boys ke bala den su poder. Y e ta bay perde dale bala duro te den tereno di Flamingo. E cabezazo di Menno. E ta cay cerca Beckman. Flamingo. Yannick. Esaki no. Esaki ta Jurek. Jurek! Zijn pal. Pasen ta pasa no. E defensa. Mas dilanti. Jurek ta bolbe domina. E dos hungador riba dje. Jurek ta keda ke bala. Jurek ta kita un mas fe su curpa. Pitazo ta bini. Tiro liber na favor di Jurek zijn pal. E hungadornan aki individualmente nan ta nan tin forsa. Anto bo ta mira ku individualmente tambe nan ta duna resultado. Pero e no ta nesesario pa bo ta individualmente bo tin ku hasi tur kos, rumannan. Yannick Bachmann pa Jurek zijn pal. Jurek ta bai krusa e bala. Kòrtiku kita akinan pa Rocklin. Bala ta bons. Bira tiro di skina. Tiro di skina pa Flamingo. Dice ki rato tambe nos tin e partido, e gran final ku ta bai entre Estrellas y tambe Real Rincon. Si bo djis tira un shot bo ta mira e hungadornan di Estrella ya uniforma caba mientras den otro un banda ya Real Rincon tambe ta haciendo su preparacionnan manera e partido aki caba. Cruce otro tiro di esquina manera e partido aki caba nos ta bay haña e partido di e gran final. Nos tin un par di bal yongo ku bal meisje si nan nan ta bini mas den kombersashon ku otro ku nan ta bezig ta wak e hungada. Ta bo sa bin ku nan? Bo sa no. Mi sa ki pa bisa bo, bo sa. Un cruce den area. Jamar ta pompe bala. Crana ke bala den su pia ta dale den curpa di Justin. Justin saque di banda pa Flamingo. Saque di banda pa Flamingo. Bala back den terreno. Jurek zijn pal. Entregando bala na Crana. Crana ta dale den curpa di Justin. Otro tiro di esquina. Poco poco fanaticonan ta yegando. Pa nan bai disfruta di e gran final tambe. Tur cosa cla, Crane, e ta bai cruza, Crane ta bai cruza, e cruza, e ta bin den area, Jamar, e portero ta saca e bala, e bala ta den gol! Salida no mucho bon di Jamar, un salida falso. E cosa ta autogol? Mi ta parce mi autogol, wa. Ta kere dor cu ta tin un un bati bati, mi por a saca foto cu e pasobra cu e bay sali despues bo ta mira Jermaine a copia e bala. Ora Jermaine a copia e bala e defensa saque pero el a dal den un hende su pia bola e bin bek na e momento cu e defensa saca e bala. Autogol e da? Autogol e da. Si, den repeticion nos por mira cu ta esaki ta tabata un autogol. Autogol, Flamingo dilanti dos pa una di cuater minuut di dos tempo. 49 minuut di wega. Flamingo dilanti 2 pa 1. E ora ta kuru ainda. Bala ta cerca Rowell Frans, Young Boys. Nos ban wak Young Boys ta bay hasi. Rocklin Martis. Su pase no ta bon. E ta kai cerca Bachman. Tocando patras pa Menno. Menno ta bay pa su portero Pretin. Pretin ta domina den area. E ta sakele pa Johnny Emerenciana. Johnny back pa Pretin. Tocando den parti defensivo Flamingo. Nan ta gana dos pa nada. Pretin ta sake bala na banda. Ay si, ke ta toke bala asina pa loko. Pretin ke men no. Sake numa. Sake di banda pa Young Boys, bala back rapidamente den tereno. Ora ku hungador Simeon, Simeon Celestijn. Bala kita akinan, mas dilanti, Jermaine ta haña e bala, Jermaine, Jermaine ta purba na bai, pero Rocklin no acepta Locadia kita e bala, awor ta hungador Lugo. Derek Lugo tambe ta perdiendo e bala, drentando kinan ta Beaumont, Beaumont, e bala domina pa Johnny. Johnny buscando Jermaine. Atacando Jermaine. E pase buscando Jurek ta bon. Jurek ta bai den atake riba e banda drechi. E tin Beaumont riba dje. Ta bai laga Beaumont ta buta pia buta cos abao. Beaumont tin cu bene ki dobo so. Beaumont tin un kachi geel caba kela aña na prome mitar. Pero akinan berdad berdad e peligro di Jurek bai laga hoy tambe ta un peligro sumamente peligroso cu bo tin cu para un gada Renny. Recto. Tiro liber Alisson Crane. Alisson Crane ta bai cruza. Wori trame ta riba un cruce di Alisson, un tiro di esquina. Que autogol a cai. Barrera di dos homber formá pa Young Boys. Crano cruzando e bala, bandera bai laire ahí. Bandera bai laire, árbitro no ta mira. Sa que sí, bo ta mira kinan un jugador. Upside. Myron Silveri ta bandoná tereno awor aki ku lekshon. Ta kere el a bin purba tòg pa tuma masashi pa ekipo di Estrellas, pero manera mi ta mira ke e no lo un ewertido be. Nos no a mir'é ba ku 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 pasobra e lo hunga full wega. Sí. E wega di Estrellas laatste aki. Òf por ta den último minuut nan kambi'é. No ta algu ku a sosodé riba tereno ku nos por a mira. Bo sa ku ta tin lekshon, pero mi a komprondé si ku via di e coach tambe ku, no coach, via di un di e asistèntnan ku e no lo te awe. Ku sigur sigur ta un ku lo basi falta awe nochi den wega kontra di ekipo di Real. E hungador di Young Boys. Nan ta atendiendo ku hungador di Young Boys ku ta lekshoná na e momentonan aki. Si, parese mi Leocadia. Leocadia. Flamingo tin dos, Young Boys tin uno. Bosi Boneiru tresiendo Copa di Titanes. Exacto. Clash of the Titans. E di dos edicion, cual tambe ta un exito pa ekipo di Uruguay. Sigur sigur. Sigur, mirando tambe e resultado di e partidonan, con el a bay asistencia tambe di e publico y tambe naturalmente e premicia caminda ta tin e damansitanan cu a pon copa sacando campeon di cu ta ta Red Diamonds ayera di ekipo di Vespo. E partido ta bay continua, bala ta bay sigui drei riba e yerba artificial aki den stadion di Kralendijk, pase te den tereno, cabesazo, rechazo di Derek Lugo. Bala ta bounce den area grandi, sali na liña final bira saque di gol na favor di ekipo di Flamingo cu ta gana 2-1. Mientras Solosia a sigui cana nos tin ocho minuut y media di dos tempo. Prepara bo dal bo baño pasobra djis aki rato e gran final. Flamingo gana 2-1. Shermaine Van Dongen ta mostrando su velocidad. Pero aquí na nos tin Abdul, Abdul, sí, correcto, ta llega bala, quita bala bon. Su pase más delante, Reina saliendo Young Boys. Papi Reina, su pase, Semio Celestijn en posición adelantada, pero el árbitro no ta pita, so ya que bala llega den pie di Pretin. Pretin tin e bala den su gobi. E ta pere bala den círculo central, buscando nan te hungador. ku ta Rooklyn. Nel ta rechasá. Dominá akinan pa Celestijn. Rowan Frans ta buta bala abou. Arbitro ta pita rápidamente tiro liber pa na fabor di Young Rowan Boys. Frans. Tiro liber pa Young Boys. Rowell, Nel, buscando kinan, Beaumont, e ta domina, mucho homber Beaumont, buscando Derek Lugo, pero e pase ta bay cay cerca Josefia, cu tocando cu Emerenciana, Johnny Emerenciana, Pa Josefia, mesora pa Beckman, buscando Johnny. Johnny tin espacio p'e cana. E ta laga e bala pa Jandro Steba. Jandro buscando Jurek sen pala, atacando Flamingo, atacando Flamingo, e cruce di Jurek! Rechazo di e defensa. Jamar no ta sigur den gol. No. Bala no mag e pase nan. Shirley, ba serio si. E cas ta bon traha. Shirley. Shirley ta core den posicion adelanta. Mi ta kòrda ki dia ta último bia ku mi a mira un hungadó den posishon delantá kasi binti meter sin e rèni. Si, a traha hotel, kasteel, tur kos. Diesun minüt den di dos tempu, dos pa Flamingo, unu pa Young Boys. Atakando Flamingo, Jermaine Wesa ku tiru! Jamar ta saka! Beaumont tratando pa tene bala den tereno, e ta logra tambe. Su toke pa pa Lugo. Semio no ta kontrola bon. Akinan Johnny ta gana e bala, e ta lastrele buskando Shandro Steiba. Shandro di takoncito pa Beckman. Flamingo buskando mas gol, e pase den area, pero Jamar ta e biaha aki si. Jamar. E ta bai pere bala duro. Bala ta bounce. Yega ter cerca Meno. Meno ta laga e sigui bounce ali na e linea final. E ta bira saque di, di gol. E nan simplemente tin tiki falta di tambe di experiencia tambe di parti delantero. Den momento cu bo ta mira bo portero tin e bala na e parti rechts di veld, bo tin cu move bai tambe den direccion caminda ta bai pere nan. Bo sa pa bo para warda e bala aki. Nan bo ta mira cu Shirley ta sali na careda pero e ta bin for di te otro banda cu e no ta bay yega na tempo nunca. Un cambio ta bay tuma lugar den e ekipo di Young Boys. Justin Abdul ta bandona e partido. Mekison Pierre ta drenta. Mekison Pierre ta drenta pa bin hunga den e parti di medio campo. Un sistema di volante defensivo. Exacto. Den círculo central Jermaine Winston ta push'é tiro liber. Nigel tocando cu Johnny. Johnny pa Nigel. Nigel. Nigel hace un comeback bon toch, Ryan. Exacto. No, futbol no ta ku bo ta, si bo ta tan bon hungadó, bo e ta keda den bo. Elekshon ta bai stroba bo. Kranen, aki na Van Dongen ta kita un fo'i su kurpa. E tin espasio, ta sigui kana Van Dongen, Van Dongen, Van Dongen, nan ta derumb'é. E e arbitro ta bisa sigui. Locadia ta skope, but'é plat plat. Johnny entregando e bala na Van Dongen. Leroy Van Dongen pa Johnny. Johnny ta kap ku su pia robes, e ta bai meimei tereno, e ta tira! Bala ku ta yega te ta dal rebolta yega serka Krane. Krane ta bai krusa bek. Akinan rechaso di Nel Anthony, kabesaso di Johnny. Shirley ta kore, Vic ta rechasa. Rapidamente ta saka e bala na banda. Esei mi ki bai ku energia gastá. E bala ta bai na banda, Shirley ta bai yendo riba un 120 kilometer tras e bala ainda. Bala bon butá pa Ju, pa pa Lugo, Lugo ta tira! Ke bulada di Petin! Sí, e nan te, nan, Shirley ta offside. Sí. Sí. E nan ta reclamá ku e linesman no a hisa bandera, pero ami sinta aki nan ta ni ta mira ku e linesman no tin no di mira hisa bandera pasobra ta offside e ta. Offside e ta lógicamente i Frarson a mir'é, el a fluit e mesora. E bala ta cerca Jermaine. Rechazo. Backman ta kop. Rowell Frans ta purba na. Ku te bala abou, pero aki na Rocklin Martes ta sali riba e banda drechi pa Young Boys. Awor ta Reina buskando Lugo. Lugo ta buskando Shirley ku no por domina e bala i mesora Vic Josefia ta sali ku e bala riba e banda drechi pa su kompañé ku ta Johnny Emerenciana mas dilanti pa Shandro Steiba. Sheiber ta bai di atake. Sheiber ta lanta laga bai e ta bai laga Anthony. Sheiber ta krusa. E kruse kita di parti di Locadia. Bala ku ta bon si yega serka. Arbitro ta pita tiru liber. Na fabor di Johnny. Aina mi ta mira ta Johnny a drenta en time e bali bon Ryan. No, no. Aki nan arbitro ta calma hungador Roel Frans un rato asina aki. Roel Frans no a bai un ta base di infraccion. Ta bai cu Roel Frans a esaki bo ta haña un free kick di obstruction. Sí. Un tiro liber na favor di ekipo di Flamingo ku ta gana 2-1. Nos tin 15 minuut mas 40 sekonde aki den di dos tempu. Wega aki ta balido pa di 3 i 4 lugar. Leroy van Dongen ta tras di bala. Leroy van Dongen ora ku tin kambio den Young Boys. Ta Rocklin a sali? Sí. Rocklin Marte sali, a drenta Vleit. Ta Vleit me? Sí, Vleit mes. Wala. Ta kita Dirkson Vleit, no? Dirkson no, es su primo. Ah, su primo. Pero ta Vleit, sí. Sí. Eso es importante. Erickson. Erickson ku Erickson. Mesmo sa. Ta nan ta famia. No, famia nan ta sigur sigur, esei mi sa 100%. Reina ke bala den su poder pa Mekison Pierre. Mekison. Pa Vleit. Vleit ta bira mas dilanti buscando Derek Lugo. Bala kita pa Krana. Beckman ta lop. Vleit ta kabesa. Dominá pa Celestijn. Beckman ta kita. Beckman den atake. Ta buta e bala pa Jurek zijn pal. Atakando Flamingo. Jurek. Jurek ta dal e bala den kurpa di e hungador Beaumont. Ta bira sake di banda na fabor di Flamingo ku ta gana 2-1. Bos di Boneiru 94.7. Ora Tamarey ta dushi nos ta tei. Tamarey ta zuur, tambe nos ta ei. Nos ta ei semper manera un bolo. Pista mester tin. Anto doblere ta toka. Atacando Flamingo Nigel Coffee ta kita dos tres un a do pero Makeson si ta pasa kita. Tiro di skina pa Flamingo. Nigel, Nigel a bin back el a resulta bon despues di su lesion. Individualmente e hungadónan di Flamingo ta riba a un hopi bon nivel. Pero komo ekipo nan no hay otro ainda. Ainda ya, bo ta bisa tambe ku bo sa nan ta den training, mi a komprende tambe di e presidente wòrdu ku nan ta bezig ta trainen, kisas e no ta resultá riba vèlt ainda. Pero hopi bia bo tin comprende e ego tambe di cada hungador na e momento cu nan ta eynan riba veld nan ke demostra kico nan tin aden. Nan tin cu pone ego un banda anto pensa riba Flamingo prome. Crana. E veterano Crana ta cruza. Bala ta cay cerca Beckman. E ta tira alto, largo y leu. Dos pa Flamingo, uno pa Young Boys. Young Boys ke bala den nan poder. Beaumont e ta haña Celestijn. Celestijn mas dilanti pa Derek Lugo. E ta cambia bai. E ta tarda un poco. Beckman ta saca e bala na banda. 18 minuut. Celestijn. Derek Lugo ta hinca pia, otro saque di banda. Llegando 20 minuut di dos tempo. Dice que rato ta a Real Rincón. Real Rincón contra Estrellas. Saludo pa Johnny Leoneto. Johnny ta on. Meikison pa Derek Lugo. Derek ta bai kambia riba e banda drechi. Franson. Ma, tiro di Meikison. E man di Pretin. Pretin ta pere bala. Ta bons den sirkulo sentral yega serka Jandro Steiba. Van Dongen no por kontrolá. Sake di banda pa Young Boys. Ora ku tin kambio ta bai drenta e partido. Injomar. Injomar Martes ta drenta na lugá di Jandro Steiba. Ruel Frans. Shirley, pase. Aki na Van Dongen ta bute bala bou. Van Dongen perdiendo e bala aki nan ku Celestijn. Ke bai robes ei? No, e bala ke e bala ke ta pega mi Celestijn. Celestijn no lo riba e bala wori. Tira su rudia dame parse mi. E ta bai pidi cambio. Karchi ta bai kai pa Nigel Coffee. Ki Nigel ta pidi hui? E ta hugando bugada di. No, fair play. E ta pidi fair play. Anto, esei mi ta bisando be ku awe bo ta tabak Champions League. Mi ta ta bisando e referee na prome ku wega. Mi a mira kon de parti di di PSG e hungadornan tabata ta reclama hopi. Pero apesar ku nan ta ta reclama hopi, e referee nan ta comprende ku ta un wega di tension. Ta un final di Champions League. E karchi no tabata kai pasobra e hungadornan ta reclama. Aki nan bou di tenshon, na mi pareser, bo tin un hungadó ku a piki, e ta mira su dilanti ku Jermaine ta den posishon pa bai hinka bala. E lei di ventahe por wòrdu apliká. Bo ta kita e lei di ventahe, e ta reakshoná komo emoshon. Pasobra futbolista bo ta, bo den momento ei no ta manera ku bo muri mata tur emoshon keda sin reakshoná. Bo ta reakshoná riba e tipo di hungadanan. Ora bo bia no sin ku pensa, mi ta komprendé. Bo sa, afó nei, por tin bia bo ni comprende lenguahe ta bo sa, por ta e refri e hungadó a papia palabra malo mes, bon sa. Bon sa. Pero aki nan, dor ku nos a comprende e idioma di otro, nos a papia, e refrinan mi ta haña ku mester pone un banda un rato gewoon, lokual ku bo ta comprende ku e hungadó ta bisa, emocion e ta tin, el a reacciona, laga e bai. Su kabes ta baha un rato tòg. Sí. Anto foral, wak, si un hungadó insulta un refri, mi ta di akuerdo, saka karchi dun'é. Pero hopi bia ora nan reacciona emocional asina, laga nan. E cruza den area, kita di cabes pa Beaumont. Akinan te hungador Roel Frans. Johnny ta kita bai, anda ranca Johnny buta bou. Bai tin cambio den equipo di Young Boys. Ora que bala ta sigui drei. Cerca Beckman, mei mei terreno. Eta ya Van Dongen. No, esa kita Injomar Martes. Awo ta Van Dongen. Van Dongen su so ta corre dala bou aki. Van Dongen ta lanta back e bala. E ta haña Jurek sa e pariba banda drechi. Lo mira ki Jurek ta hasi. E ta kuri limpi bai laga Beaumont. Van Dongen ta yega kita e bala di takon si no esaki ta Jurek Martes. Jurek Martes. Pero awor dikon Jurek no ta laga. Ken ta Jurek Martes? No, ta Van Dongen mes, no? No, ta ta Van Dongen ku Jurek Saint Paul. Jurek Saint Paul, sè. Reni, mi ta kere e ku e PSG tin bos robá we henter anochi, wa. Fe ora mi a yega mi a ripará we. Van Dongen ke sali fe banda, banda robes ya kore bin te akinan mi mi kita bala fe Jurek. Ta kon. Se bai dal un takoncito ke mi ta Jurek a pasa bai fe masha dia. Vuurpijl bai kaba. Bo ta mira den wega ta drenta awor aki dos hungadó. Di kua un di nan ta Brigance di Marta, mi ta mira. Bri, Bri ta un hungadó ku sumamente velosidat, meskos ku Jurley, nan ta kore masha duru mes. Atacando Young Boys Reina. Aki na un tiro di distancia. Tiro kita di Bri. Si. Bri Marla, el a drenta bin den volante. Si, no ta ya, no ta supuesto como di mester normalmente di costumber. No, el a, el a, el a, el a bin su, el a bin su liña. El a bin na su liña normal. Si. 24 minuut nos tin. 2-1 Flamingo gana. Ke nos tin? Un sake di banda na fabor di Flamingo. Ora ku Berendse. Robert Barense, Barense ta preparando pa drentando. Flamingo buscando mas gol cambio. Menu ta sali. Un holandés ta sali pa otro holandés drenta. Holandés europeo, so tin hopi holandés riba tereno hoy. Exacto. Mekison, bala dominá pa Jermaine Winster. Mekison ta drenta Jermaine Winster, rechaso di Mekison, bala ku ta lora yega serka Johnny Emerenciana. Johnny Brita saka e bala na banda. Bala back den tereno. Aki nan tin hungador. Johnny Merenciana pa Nigel Coffee tocando cu Josefa. Josefa ta cambié. Aki nan ta haya e hungador Martes. Martes cambiando e bala pa Johnny Emerenciana. Riba e banda drecha ta toca cu Jurek Sainpal. Jurek su pase kita pa Bri. Marta. Marta ta dale den curpa di su mes hungador. Coriendo Derek Lugo. Barendse, Derek Lugo ta roba e bala bon, pero e bala ta yega den man di Pretin. Ra yega e number 17 di Young Boys. E number no ta bon. Ta 17, ta Megison ta buta riba papel ku tin 17. Pero Megison tin 24. Locadia, su toke mas dilanti. E ta yega cerca Reina. Reina. Reina canando bin paden. E ta hañando Shirley. Shirley, bandera bay laira. Tiro liber na favor di Shirley. Atacando Derek Lugo. No, no pasó nada. 27 minuut nos tin. Ahora cu Berense ta dale bala te dilanti buscando Jermaine Winster. Aki nan Beaumont, bandera bolbe bay laire aki tiro liber pa Young Boys. Tiro liber pa Young Boys, 27 minuut mas 40 seconde. Dos pa Flamingo, uno pa Young Boys. Nos ban wak Young Boys ta bay haci ora den minuutnan final, Ray. Ora nan empata den primer tempo, nan empata net den termino ora cu e partido e 45 minuut a yega caba. Exacto. Pero awor cu nan tin Simeon Celestijn mas den wega, cu bo bisa bo pone un tiro di Simeon. No, nan a pusha awor cu dilanti Derek Lugo hunto cu Shirley. E bala saká riba e banda robes. E ta kai serka Krane. Ta dal un poko dilanti. Kinan ta e hungador e hoben. Sakendo e bala na banda, sake di banda. Esaki ta parse mi ta Blair, Blair. Shadrick, Shadrack of mi sa. Nomber un poko straño. Mientras tanto, Jermaine Winston riba e banda robes ta domina pa di Taconcito. E ta laga e bala rechazo ta bini di parti di e defensa di Young Boys. Ta Erickson Vlijt ta saka e bala na banda, saka di banda pa Flamingo. Saliendo Young Boys. Un Scaramucci. Saliendo Young Boys. A Reina. Esta vai de ataque. Su toque está para Shirley. Shirley ta buscando Lugo, coriendo Lugo, Derek Lugo ta yega, e ta yega e bala, e ta kap, e ta kap, e tin espacio, e tin cu laga e bala bay, no, e ta cana bin aden. Rechazo ta bini di parti di Nigel Coffey, saque di banda. Y nan por ta mira toch e velocidad tey di e ekipo di Young Boys. Bala bek den tereno, Craane pa Nigel, Nigel mas dilanti, Dongen, Van Dongen, Van Dongen ku un pase duro, kambia, buskando kinan Martes, Martes ta den area, Jamar ta sali peligroso riba e hungador. Jamar no a buska bala mes, ku pia el a sali riba e hungador. Tin ku tene kidou. Sake di gol. Jamar. Bala ta sigui drei. Vleit. Riba e banda drechi, meimei tereno pa Mickeyson. Saliendo Young Boys. Reina. Su pase. Aki nan Bakman ta hinka pia. E rechaso di Vleit ta bini. E ta pone Churley na kareda. Churley na kareda. Churley na kareda. Atenshon, atenshon, atenshon. Derek Lugo. E tiru. E bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! E bala ta den gol! I anto Tirri ta goza! Velocidad Ryan! Bo sa kiko mi ta bisa bo Renny? Pa ami esaki ta e forsa di Young Boys. Bo no ku mi ta bisa bo ku bo no mag hinka toke den bo wega, pero bo forsa unda tur team mester bin pa bin bati bala. Pero Young Boys bo pone bala ei largu bai dilanti e hungadónan ke tin ta di asina tantu speed ku nan ta yeg'é ku nan ta hasi e diferensia pa bo. Anto esaki m'a sinti falta di dje kontra Estrellas ora ku nan bai hunga Estrellas su wega djabièrnè i anto awor ki bo ta mirando ku nan ta hunga riba velosidat. Esaki ta e promé hungada bo ta mira ku Shirley ta sali anto ora e bibi pa ki sali ñiuuw yu hende no ta yeg'é. E pretin a sali puro modo di wak e por kòrta e hungada No, pero einan Shirley ta hopi mas lihe. Shirley ta lihe el a bai bèk su gol. Eksakto. E partido empatá. E ta interesante den e ultimo diesinku minuutnan ku a keda aki den di dos tempu. E bala ta serka Injomar Martes pa Jurek. Zijn pala kinan e hungador ta drentando, atakando Young Boys. Ay no, ami no comprende mas. Awe gewoon manera nan a bisa ku no mag tin lei ventaha. Awe nochi no mag tin lei ventaha. Bon, mi ta bisa bo, e, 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 mi ta bai ku e, e arbitro, pasobra el a hasié tur dos banda. Sí. Pero el a keda consecuente. Sí, sí. E, e arbitro a keda consecuente. Si Flamingo no ta lei ventaha, aki banda tampoco, e ta bon. E ta bon. Zuiver, bon pensá di árbitro. Ta pensá e medio wega ta empatá. Pasobra no tin lei ventaha. E cruce den área. Peliger tei. Beckman. E peliger tei ketu bai. Jurek zijn pal. Drentando fuerte. Mekison ta drenta fuerte. E tension, e tension ta subi aquí. No, naturalmente, ora e wega ta empate, e tension ta subi, no? Sí, anto, refri tira son di papia un rato ku Jurek kinan pasobra Jurek su reakshon riba e tiro liber ta un tiki, ami ta haña no nesesario. Refri ta disidí, refri a fluit kaba, bo no tin nada di bai hala ranka riba yongadó. Mira kere e, e árbitro aki a dirigí e partido den manera ke por keda mantené control. Sí, sí. Anto esei ta bon pasobra bèrdat esei es lokual nos a mira. Unda tur ora nos a mira esaki durante di e torneo aki. Bala ta serka Johnny pa Nigel. Nigel birando ta hañando Josepia. Shirley rápido. Kitaki nan atacando Young Boys. Reina, Reina, Reina. E tiro, e tiro, e tiro. E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol. E bala ta den gol. Renny, Renny, kiko mi ta bisa bo over de forsa di Young Boys? E F-22 ne ku Young Boys sin fe, Rosef, ya, yo, yo. Ve, bo no por bai tetele ke bala nei pasobra e homber nei ta pasa riba un speed, pero sin kita nada, bunita wega di Papi alias aki nan bo ta Reina. Sigur sigur su mama lo ta e persona di mas felis sintá den públiko awenochi. Barendse su toke dilanti pa Martes. Martes ta kap. E ta entreg'el na Beckman. Beckman ta bira kara, e ta bira riba e banda drechi. Su pase largu dilanti. Koriendo kinan ta Beaumont. Beaumont ta rementá e bala. Mi sa ku hopi ansha. E mester base. Beaumont no tin nada di pèrdè hoy. E partido ta 3-2. E kos a boltu na fabor di Young Boys na e momentunan aki. Anto ken por a spera esaki biniendo stadion di Kralendijk awe? Kada un wega ku bo ta mira awe ta kayente kayente. Esaki ta e lokual ku bo ta paga p'e. Un happy hour pa pasa happy di bèrdat. Korekto! Saludos pa mi hendenan di Aruba. Joanne, Josie Maduro, anto ke keeper di mi hom. Jurek zijn pal ta domina. E ta purba na bailaga. Hungador Beaumont ta loga. Derek Lugo ta dale den curpa di Martes. Saque di banda pa Young Boys. Manera Ryan a bisa, Young Boys su forsa ta nan velocidad. Y esey tin nan dilanti 3-2. Riba ekipo di Flamingo. Preparando ki rato pa nos haña Estrellas kontra Real Rincon. Derrick Lugo rementando e bala den tereno di Flamingo. Cabezazo di jugador Barendse. Rechazo di Mekison. Corriendo Shirley. Corriendo Shirley. Shirley ta yega e bala. Shirley, Shirley, Shirley. Ay, ay, ay. Pero atrobe bo ta wak mi ke Merani. E ta mustra manera ku ta bati nan ta bati e bala. Pero ora bo tin e velocidad den hungadónan aki, bo mag batié, pasobra nan ta kore yeg'é pa bo. Johnny saliendo pa Flamingo. Ta perde bala. Aki nan tin hungador Rowell Frans den atake pa Young Boys. Den atake pa Young Boys. Den area grandi Rowell, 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 Rowell trahando bon ke bala. Ketu bai Rowell Frans ke bala den su poder. Johnny, Johnny ta bringando e bala ku Rowell. Nan ta bisa pasa e bala mucha. Pero e mucha ta gana. E mucha ta gana. Ta wanta e wega un rato atacando Young Boys. Rechazo ta bini. Beaumont. Martes ta lopa e bala den laira. Aki Van Dongen. Bala ta dal den man. Arbitro no ta pita. Un Pusha. pushamentu. Sí, ta un tiro liber. Un pushá den lomba esei ta sigur sigur. Tiro liber lo un lugar peligroso. Awor aki bo ta wak ku mi ta mira Derek. Derek Lugo ta kanda bin, pero esaki ta un kaminda bo tin ku lag'é pa un pia rèks, Reni. Sin kita nada, mi ta kere Derek Lugo tambe tin su wak. Kisas duna Ruel Frans mes e oportunidat pa traha ku su free kick. 37 minuut mas 30 sekonde. Nan ta bai laga Reina. Exacto, un hende pilla rechts no ta nada, no ta por nada mi ta papia. Pero sin kita foma, yegi mira un bia Chris y Senia. Tira ku einan mes. Einan, ku su pia links te den hoek y otro banda. Ke men esei ta un habilidad di dje. Ke men mi ta bisa bo ke ta imposibel, pero naturalmente den futbol bo tin e e posicionnan kaminda e free kick ta, kaminda bo ta prefera duna un hende na e pia ei e oportunidad. Ok, Farson ku Derrick tras e bala. Farson Reina tras e bala. Derrick Lugo tras e bala. Barrera di cuatro homber. Farson ta bini. Mi ke, mi ke Farson lo, lo bai un ko queriendo ku e, e barrera ta bula. Sí, Anto pero e bala asa se pasa barrera, kay bou. asa se barrera bula, la dale full na banda sí. Ni mas ke barrera bula, bala lo pasa. Bala Locadia ta rechasá. Beaumont ta dominá pa Young Boys den atake. Derrick Lugo su toke ta bai laga Johnny. Koriendo Derrick, koriendo Derrick. Johnny ta yega, koriendo Derrick. Johnny ta kita. Johnny ta saliendo ku un toke pa Beckman. Beckman di ku laga e bala bai mesora. Aki nan nos ta haña Nigel. Nigel kon un tremendo partido tòg. E ta entrega e bala awor na Josefia pa Crane. Crane ta purba sali duro, e ta pusha Franson Reina. Saliendo equipo di Young Boys den atake. Farson. Awor ta riba e banda drechi. Reina. E tin un gol riba su nomber. Pa Shirley. Pero Shirley ta perde bala. Flamingo. Flamingo su toke meimei den circulo central pa Beckman. E pase bon pa Jermaine Webster. Atacando equipo di Flamingo. Jermaine ta tira! No. No. No pasó nada. Randy, mi ta puntra mi mes ku Flamingo tin fanátiko aki den. Pasobra e fla, e fanátikonan di Real a join ku e fanátikonan di Estrella, ku a join ku e fanátikonan di Young Boys, i práktikamente tres kuarto di e stadion akinan ta kontra Flamingo awe. Wanneer mi ta mira ki Flamingo nan ta, Iron ta aki den? Si, e ta ei. E ta ei? E ta ei un kaminda na ei. Oh, mester ta un kaminda. Un saludo pa Tanchi Glenda. Tanchi Glenda na si ta fanátiko di Flamingo de alma. Berse subiendo. Está en Nigel Coffee. Back pa Berse. Pa Johnny. Bri. Marta tajando, controlando su bala. E ta entrega e bala bon na e hungador Brear drentando. Saliendo Jurek zijn pal. Riba e banda robes. E ta buscando e gol di empate awor aki. Jurek ta cabi meimei tereno. Jurek ke tu bai ke bala. E ta cambi'é. Bon cambia. Aki nan pa Injomar Marte cu ta bay tira. Na banda. Injomar Martes tambe ta un tio hopi violento den pia. Aki nan bo ta mira tambe e knuckleball pero na banda. Jurek Saint Paul cu a core basta ora ke bala den pia wak e ta sinta abao pero bo tin cu comprende cu No ta nesesariamente ku abo tin ku hasi tur e trabou ruman. Bo por kompartí e trabou ku bo kompañeronan. Anto esei ta lokual ku mi ta falta tòg un tiki ainda serka Flamingo, ku e parti di individualismo, ora bo pasa e tres hungadó i ku bo usa tur bo speed, bo a gasta mas energia ku na lugá di bo a parti e bala. Nan bo ta mira tambe Beaumont drumi abou. Esaki ta naturalmente algu di eksperensia tambe. Ami tambe lo a kai drumi abou awor ratu, rèk mas tantu ku ta posibel. Lo a kai drumi meimei tereno. Bo comprende? Pa mas leu pa mi cana sali pafó un rato asina ki atrobe. Bo ta gana tres pa dos cuanto algun minuut mas so falta tik tok tik tok ke koke ta zona anto ora e pito final asina ta abo ta bai ku di tres lugar lagando Flamingo keda ultimo den e partido aki pero nada un pasa pasobra Flamingo den e ultimo partido den e lasto minuut haña un penalti ku nan no a sa di faborece asina ki por a bai eigenlijk te na final tog kontra ekipo di Real Rincon. Rayo bo sa, mi djis bai un par di siman atras mi mira e Flamingo aki den e torneo di FFB. Segun mi esaki ta nan di tres partido ku nan ta hunga. Anto tur tres e Flamingo ku tur hende ta verwagt hopi di dje. Den e prome tres partidonan aki, ku no a mira nan move, nan ta tras. Exacto. Ami ta duna bo un statement un tiki mas duro atrobe. Anto mi ta ke sa ku bo ta di akuerdo ku mi si of no. E Flamingo, prome ku tur e hungadó nobonan ke a bin, ta tonga mas bala ke Flamingo ku tin awor. Den e momentonan aki. Exacto. Nos mira den kampeonato kiko ta bai pasa ku Flamingo. Bala ta serka Jurek zijn pal. Kitaki nan pa Locadia. Young Boys den atake. Pitazo. Epa. Wega kaba. Amba ka refre kaba wega na 43 minuut. Sí. Young Boys tin ku gana sobre todo. Esaki si e arbitro a caba e wega na 43 minuut segun mi lo wak su oloshi e oloshi ora el a primi oloshi pone cuminsa core prome cu ora. Mientras tanto e partido a caba Young Boys a gana cu score di 3-2 contra Flamingo. Y mesora tambe nos djis nos ta bay e partido entre Estrella y tambe equipo di Real Rincón. Nos ta bay pa e casnan comercial y djis nos ta back. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio, e gym mas nobo i profeshonal aki na Boneiru a kaba abri su portanan na Kaya Carlos A. Nicolaas 3. Kaminda bo por gym den un ambiente relahante i den aire akondishoná. Tambe Body Fit ta ofresé servisio pa hasi body scan. Ku esaki bo por midi bo kurpa, múskulo, vèt i postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitnessplan speshal pa bo. Tambe Body Fit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di Body Fit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa Body Fit, bo por hasi esaki kumprando un kadou bon. Body Fit ta abrí durante siman di seis or di mainta pa dies or djanochi, riba djasabra di ocho or pa un or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon yama 796 40 16 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, Body Fit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesementu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awel laga mi bisa bo, CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon. Un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community. Huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha, tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato. Òf yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire, situá den sentro di suidat na Kaya LD Gerards number 6 na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, Total Body Workout, Body Combat, Kickboxing, Aerobics, Judo, Kickboxing pa mucha i hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin ku bo por hasi uso di dje, di cardio i di peso. Pa solamente 55 dòler pa luna bo ta haña e pakete kompleto ku tur kos inkluí. Health and Fitness Center Bonaire ta abrí for di sinku or di mainta nònstòp te ku dies or djanochi. Pa mas informashon yama 796 40 16. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is burned. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire. Pa un mente, Kurpa i bida salú i den bon kondishon. Bo mester di un transporte responsabel i konfiabel? Bus AB 27. Autobus AB 27 ta transportá bo rònt e isla di Boneiru, hibando bo kaminda bo mester bai. Nan number di kontakto ta 700 31 41. Ora nos ta papia di transporte di persona na Boneiru, ta Autobus AB 27. Hombo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream. Ice cream di ki sabor bo ke comentó, compadre? Pasobra bo pensa, sabornan bon ta lovers ice cream ki nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai, compadre. Taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Kon sa si kore pa yega to? Drenta Kaya Simon Bolivar bai pariba. Kasi na final bo ta haña lovers ice cream, compadre. Masha, masha dushi mes. Bo mesa, abo ke shon ta pleita, boso ke drecha lovers. Boso ta make love trankilo, suavecito. Bo ke saboriá un kuminda krioyo? Awèl ta na Otorcha Bar Restaurant bo mester ta. Pa tur bon plato krioyo, Otorcha Bar. Pasa asina un bishita na Kaminda di Bai Ambuana. Pa pedido bo por yama 780 26 72. Otorcha Bar en Restaurant. Hey Sharit, bo sa kua patu sa landa? Sapatu no? Haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre. Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo ku ta bai regla awa pa tur kunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidat. Ku nan telefòn tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan. Asuntu di awa, mira ki a pasa pa olvido. Di kuenti nan trese awa, bestianan ta ku set ku kone. No, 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 no! Awor aki ta Mi Sapatu BV. Hahaai! Kampion! E pato aki si sa lanta. Val Green Granite Countertops. Bo ta renobando bo kushina, baño òf trahando e kas di bo soño? Awèl skucha bon! Walter Valverde tin e countertopsnan di kalidat pa ofresé bo i di diferente koló i modèl. Ku nan servisio profeshonal, bo hogar ta keda lusi. Pa mas informashon, yama 701, 04 13. Valgreen ta situá na Kaya Tonio 16. Valgreen Granite Countertops, the rock solid choice. Ambo ke koi covid 19 ki ambo cruz ta bou amo cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un saku bo sali dos tres saku abo ta kua awo ta winchun supermarket no na kaya tintorero no unu no mira ki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman. Bo mester skei di djente, bo mester pasta di djente, bo tin mester tambe di kiko mas, kiko mas bo tin mester? Bo mester lechi pa yu, bo mester tambe, bo mester pampers, ku tur eseinan? A Winchun Supermarket, Winchun Supermarket, ku nan telefon 717 7178, Winchun Supermarket ruman, ban pa nos pai. Bo ta buskando un paña dèftig kombiná ku su karson i sapatu? Awèl nos ta rekomendá bo pasa na Kamanto New Fashion. Situá den sentro di siudat na kaya LD Gerards number ocho, nan tin un sortido grandi di blusa, t-shirt, polo shirt, karson largu i kòrtiku, faha, tas, kèts, sapatu i hopi mas pa dama i kabayero. Pa mas informashon, tuma kontakto na telefòn 717, 42 43 i like nan riba Facebook. Kamanto New Fashion. Homber, mi tin gana di come algo diferente, hom. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña no? Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto cu bo gusta pica ta gol. Bo sa no cu nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti, masha dushi me. Eso si compadre, mi boca ta core awa aki caba. Haci lie pa no bay, haci lie pa no bay. Ma Malas Catering, number di telefon, 782 1586. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Bo sa caba di Optica Class? Ekspertonan ku aña di eksperiencia i teknologia moderno ta duna bo servisio optimal i ta kontrolá bo wowonan pa rekomendá bo e mihó brel di solo na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lens di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta abrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Fruteria Union, e nòmber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i bèrdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering. Pòmp Stashon Rincon ku e sistema nobo i moderno pa bo tènk bo outo i no laga suèrtè pasa bo voorbij. Kumpra bo number pa bo ta den na kantor di number Pavo Real, situá rònt Boneiru. Bo mester di un transporte responsabel i konfiabel? Bus AB 27. Autobus AB 27 ta transportá bo rònt e isla di Boneiru, hibando bo kaminda bo mester bai. Nan number di kontakto ta 700 31 41. Ora nos ta papia di transporte di persona na Boneiru, ta Autobus AB 27. Hombo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream. Ice cream di ki sabor bo ke comentó, compadre? Pasobra bo pensa, sabornan bon ta lovers ice cream kinan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai, compadre. Taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Kon sa si kore pa yega to? Drenta Kaya Simon Bolivar bai pariba. Kasi na final bo ta e lovers ice cream, compadre. Masha, masha dushi mes. Bo mesa, abo ke shon ta pleita, bo san ke drecha lovers. Bo ta make love trankilo, suavecito. Bo ke saboriá un kuminda krioyo? Awèl ta na Otorcha Bar Restaurant bo mester ta. Pa tur bon plato krioyo, Otorcha Bar. Pasa asina un bishita na Kaminda di Bai Ambuana. Pa pedido bo por yama 780 26 72. Otorcha Bar en Restaurant. Hey Sharit, bo sa kua pato usa landa? Sapatu no, haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre. Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo cu ta bay regla awa pa tur cunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidad. Cu nan telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan, asunto di awa mira ki a pasa pa olvido, di cuenti nan trece awa, bestia nan ta cu set cu cona, no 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 no, awor aki ta Mi Sapatu BV. Hahaai! Kampion! E pato aki si sa lanta! Val Green Granite Countertops. Bo ta renobando bo kushina, baño òf trahando e kas di bo soño? Awèl skucha bon! Walter Valverde tin e countertopsnan di kalidat pa ofresé bo i di diferente koló i modèl. Ku nan servisio profeshonal, bo hogar ta keda lusi. Pa mas informashon, yama 701, 04 13. Valgreen ta situá na Kaya Tonio 16. Valgreen Granite Countertops, the rock solid choice. Ambo ke koi Covid 19 ki ambo Cruz ta bou amo Cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un saku bo sali dos tres saku abo ta kua awo ta winchun supermarket no na kaya Tintorero no uno no mira ki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman bo mester skei di djente Bo mester pasta di djente. Bo tin mester tambe di kiko mas? Kiko mas bo tin mester? Bo mester lechi pa yu. Bo mester tambe, bo mester pampers. Ku tur eseinan? A Wing Chun Supermarket. Wing Chun Supermarket. Ku nan telefon 717 7178. Wing Chun Supermarket, ruman. Ban pa nos bai. Bo ta buskando un paña dèftig kombiná ku su karson i sapatu? Awèl nos ta rekomendá bo pasa na Kamanto New Fashion. Situá den sentro di siudat na kaya LD Gerards number ocho, nan tin un sortido grandi di blusa, t-shirt, polo shirt, karson largu i kòrtiku, faha, tas, kèts, sapatu i hopi mas pa dama i kabayero. Pa mas informashon, tuma kontakto na telefòn 717, 42 43 i like nan riba Facebook. Kamanto New Fashion. Homber, mi tin gana di come algo diferente, amo. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña no. Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto cu bo gusta pica ta gol. Bo sa no cu nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti, masha dushi me. Eso si compadre, mi boca ta core awa aki caba. Haci lie pa no bay, haci lie pa no bay. Ma Malas Catering, number di telefon, 782 1586. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Bo sa caba di Optica Class? Expertonan cu aña di experiencia y tecnologia moderno ta duna bo servicio optimal y ta controla bo wowonan pa recomenda bo e miho bril di solo na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di color na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Lugar di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta djaluna pa djabierne di ocho or pa 12 or y di dos or pa seis or. Optica Class ta abri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informacion yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Fruteria Union, e nomber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i berdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering. Pòmp Stashon Rincon ku e sistema nobo i moderno pa bo tènk bo outo i no laga suèrtè pasa bo voorbij. Kumpra bo number pa bo ta den na kantor di number Pavo Real, situá rònt Boneiru. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire. CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon. Radio escuchanan di Bos di Boneiro. Nos ta ahí atrobe. Nos ta bai ke di dos partido e gran final pa loke ta trata e Titans Cup. Organisá pa SV Uruguay e final ku tur hende tabata spera. Esunnan ku tur hende ta kere a mira. Esaki ta ahí ta e final. Of mihó bisa manera nan ta bisa e antesala pa loke ta trata e partido aki pa campeonato 2021 pa 2020. 2020 pa 2021. Um, Real Rincón enfrentando Estrella. Estrella ta bai enfrenta Real Rincón den e gran final di Titans Cup. Dikon e ta interesante? Pasobra den Estrellas, Estrellas tin Obi Winklar, ex entrenador, director técnico ku a gana hopi trofeo ku ekipo di Real Rincón i awe Pa prome bia e ta bai enfrenta e ekipo ku el a bai laga e kampeonato aki. Eksakto. Obi Winklar naturalmente semper tin un un parti spektakular ku bo ta bisa di su parti di coaching ku el a sa di hasi Real kampeon konsekutivamente tres aña sigur kuné. Bo ta mira e mesun stilo di wega ta bin bek awor ke den ekipo di Estrellas. Pero awe nochi e ta bai ta ken tin e ken ora bo wak ken tin e mas balans, ken ta esun ku ta bai ku e ku ta bai tin chèns di sali kampion awe nochi. Ki mi por bisa bo di ambos e ekiponan aki? Ambos e ekiponan aki ta bini di un trayektoria di trabou duru. Nan tur dos a yega ganando nan partidonan, Estrellas ganando konvensidamente for di ekipo di Young Boys 5-0 i Real Rincon ganando for di ekipo di Flamingo ku 2-1. Lokual ku bo ta bai mira awe nochi ta dos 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 ekipo ku ta bin sumamente bon prepará. Ambos ekipo ya kaba duna di konosé ku nan tur dos ke bai ku e kopa mas grandi ku ta esun di kampion. Pero ken por bai kuné mas miyon ku no ta solamente kua di nan dos. Bo tin ekipo di Real Rincon ku ta bezig ta kuendo su drive boy di su su entrenador nobo. Anto apesar ku ta hopi hungador ta mesun kos, bo ta mira ku e hunga e entrenador nobo tòg a bin ku algun kambio pa ku den e ekipo di Real Rincon di e e hungadornan. Bo ta mira ku Papo ku ta tin kustumber di hunga su bolante mei mei. Laatste ya kuminsá ku bolante na liña. Ke men e e e e kada entrenador ta planta su ekipo na su na su manera. Esaki a sa di duna un resultado positivo pa entrenador Yeyo Trinidad pa ekipo di Real Rincon. Anto awe nochi bo tin ekipo di Estrellas ku tambe ta tambe di planta su ekia su ekipo i nan ta tin bon toke sigur tene bal abou kontra ekipo di Young Boys. Awe mi ta kere si mi tin ku bisa e favorito, underdog, awe no tin un favorito, no tin un underdog. Ambos ekipo awe mi ta duna nan 50% 50% oportunidat pa gana e partido. Awe ta e hungadónan tin e último palabra. Anto sigur sigur esaki mester bai rasoná, bai resultá riba tereno pa wak ta kua ta esun ku ta bai. Nos ta bai mesora pa e alineacion cu ta bai sali pa ambos ekiponan. Nos ta cuminsa cu e ekipo di Estrellas. E ekipo di Estrellas a sali awe den gol cu Jurandy Alberto. Nos ta sinti mesora den e parti defensivo Raijel Jansen, Javier Marta, Gerson Agustin, Adri Silveri, Emiliano Theodora, Jergy Winklar, Bake Charles, Gabriel Alberto, Omar Semeler y Edel John Den Boef. E biaha aki ta cuminsa Den wega mirando ku nan ta tin un lekshon di Myron Silveri. Nan suplentenan pa awenochi ta bai ta Bradley Richardson, Leon Pieters, Joel Reina, Larry Melan, Christopher Statie i Sigrel Bornet. Mi ta mirando ku Sigrel tambe su pia no ta shen manera mi ta bisa laatste el a bisa el a sinti su pia un tiki. Ke men e no ta sali hunga awe. Esaki sigur ta un ku ta bai hasi falta awe pa ki ekipo di Estrellas. Nos a sigui mesora pa e alineacion di SV Real Rincon. SV Real Rincon ta cuminsa awe cu Richison Frans den gol, Robert Frans, Rilof Janga, Lacey Pauletta, Fabio Hirik, Marnix Eustacia, Etchel Marta, Andre Piar, Terrence Frans, Leo Marianga i Angenor Beaumont. Akinan e ta kasi mesun kos, lokual ku nos ta bisa kinan nan tin bai tambe ku nan suplentenan lo ta Jairo Clarenda, Debro Trinidad, Romeo Coffie, Igmart Gijsbertha, Jason Wijman, Jamrick Jamrick Santiago i Anthony Frans. Esaki ta e ambos ekipo, esaki ta nan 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 parti nan ekipo ku nan ta bai kuminsá kuné awenochi i un bon públiko ku a presentá awenochi pa wak e ambos ekiponan ki hunga bala. Sigur sigur ke men lokual ku nos ta bai mira awe ta un bon partido. Abo ku ta bisa ta vòg nos riba Facebook, laga sa ku bo te i anti bo saludo sa kai mesora. Laga nos sa tambe mesora riba Facebook di tur hendenan ku te einan ken bosan ta simpatisá awe, ken bosnan ta kere ta bai ke kopa awenochi, Real Rincon òf e ekipo di Noord ku ta Estrellas. Laga sa kiko bosnan ta pensa, duna nos bosnan opinion riba Facebook i asina ki nos por saka afó awe ki bosan ta bai pensa. Anto un bes aki nos ta bai abri e votashon ken ta bai ku e kopa Titans Cup 2020, Clash of the Titans. Esaki ta e gran final ku bosan ta spera, esaki ta e gran final ku pueblo di Boneiru ta ta warda riba dje, pasobra esaki ta dos gran ekipo ku lo bai ta lo bai tin e aña aki den e kampionato di FFA. Tambe bo ta mirando Real Rincon preparando tambe pa Shield Cup. Awe mi ta teni un kombersashon ainda ku nos presidente Luti, ku mi ta bisa kon sigur e por ta ku Shield Cup ta bai dor, esaki ta algu ku e mes a bisa den su pareser ta pasa imposibel pasobra ta na sèptèmber e ki kaba e mester wòrdu hunga. Pero ku e covid 19 tantu na Kòrsou awor aki ku ta subiendo pero tiki tiki mi tin ku bisa pero ku otro paisnan sigur manera un Aruba ku esaki te hasta un un morto mas aserka kai kimen nos tin ku wak kon esaki ta bai hinká den otro anto kon leu nan ta logra pa yega pa ku esaki. Bo ta ña bo riba kamera bo ta mira e ekipo di Real Rincon a stel op kaba i ta warda en espera pa e ekipo di Estrellas pa yega serka asina ki e wega por kuminsá. Tur kos ta den e parti di arbitrahe. Awenochi nos ta bai tin e refri principal ku ta Curtney Cocky Winklar. Nos tin asisti pa Amos Melan, asisti na banda pa Benjamin Henriquez i na e di fourth official Viviana Tromp. Weganan ta kla akinan, tur kos ta kla, ekiponan kontentu, anto nos tambe preparando Pa mira e final di Titans Cup 2020. Titans Cup 2020 ta e di dos edishon. Normalmente semper nos a trata di e parti organisashon di SV Uruguay pa tin un ekipo internashonal. Pa medio di e parti di Covid 19 esaki e aña aki no tabata posibel. Pero esei no ta kita focus y tur cos normalisa bek conforme e biahenan y vuelonan. Otro aña nos lo bai tin un Titans Cup sigur sigur ku bishitantenan djafó i gran ekiponan ku lo partisipá den e torneo aki. Korekto, esei ta Rayo Marta tresiendo un bista kompleto riba Titans Cup i tambe un bista kompleto riba e dos ekiponan ku ta bai enfrentá otro awor aki den e gran final di Titans Clash 2020. Ryan, loke nos ta mira ora mi bai wak e hungador pa hungador awor aki, mi ta mira uh, Big Velo chas de ekipo di Estrella, el a bin su pia mará. Nos ban wak e ta bai wanta. E wega aki cuando e pasó el a haña un leccion cu e mester abandona e partido djabierne. Exacto. Liña, nos wak tur e liñanan di e dos ekiponan aki, nos ku e parti komo ta mira e parti defensivo di Real i e parti defensivo dje ekipo di Estrella. Mi ta kere e parti defensivo, un momento. Nos ta bai pa himno di Boneiru. I esei ta e himno di Boneiru. I tur kos ta kla pa nos bai haña e gran final pa loke ta trata Titans Clash entre Real Rincon i ekipo di Estrella loke tur hende tabata ta spera e enkuentro aki i esaki ta un Primisia. E ta un antesala pa loke ku bo ta bai mira den e próksimo kampionato ku ta kuminsá otro siman. Estrellas ku Obi na kabes, Real ku Yeyo Trinidad na kabes. Dos hungadó, eks hungador di bala di di trayektoria, tur dos a konosé kampion, a bira kampion ku nan respektivo ekiponan. Awe nan ta dirigí ekiponan ku nan a militá den dje. Tur dos tambe eks hungadó di selekshon di Antias den pasado manera nos ta konosé Antias. Tur dos hungador tambe seleccion di Antillas, di manera cu nos tabata conoce Antillas antes. Randy, bo ta haci bo haci mi un pregunta awor ei over di con mi ta mira e parti defensivo di ambos ekipo, locual cu sigur sigur mester haci dolor pa Estrellas awor aki. Ora bo ta mira hasta nos seleccion di Boneiru, bo ta mira den parti defensivo nan ta bay cu Sigrel Burnett, den parti defensivo nan ta bay cu Rilof Yanga. Awe Sigrel Burnett pa medio di un lesion ta riba banki pa ekipo di Estrellas, anto sin gaña e trankilidad cu Sigrel Burnett ta trece no ta igualabel. Ben, mi ta kere ku Estrellas por logra remplasá Sigrel, pero e no ta bai ta mesun kos ku na e momento ku Sigrel ta riba tereno. Korekto. I di otro un banda bo tin Rilof Yanga ku tambe ta un hungador ku ta trese trankilidat den e parti defensivo pa ekipo di Real Rincon. Kermendi na e riba nos mira awe e dos liñanan defensivo e edge bo ta dunele na. Na Real Rincon, mi ta kere. Mi ta kere apesar ku bo ta mira ku. Si, nos pone asina ke nos pasa bai riba e parti di e medio kampo. Kon bo ta pone e dos ekiponan aki na medio kampo den balansa? Mi ta kere mi ta skor tur dos igual ora ta yega na medio kampo. Nan tur dos, lokual ku sigur sigur mi ta kere ku mi lo duna as un edge kisas riba esun di Estrellas ta si si Gea lo ta te anto ora bo ta yaba ku Jan lo ta bai mei mei. Awor aki mi ta kere manera nos a mira e ultimo wega Jan lo tin ku bai hunga na lugar di Sigrel pa asina ekipo traha lugar pa un otro bolante ora e einan. E parti di liña di atake Real Rincon siman pa djabièrnè ta ataka ku Fabio Hirek i Garcia. Anto Garcia. Na e otro banda bo ta ta mira ku Estrellas ta ataka ku Gerson Agustin den punta. Pa mi Gerson Agustin ta mi favorito den e hungadónan aki. Gerson Agustin ta un hungadó ku aña pasá a militá tambe den ekipo di Real. Ongeveer, si, aña pasá e militá den ekipo di Real. E ta un hungadó ku bo ta mira tambe ku Real ta sinti su falta pasobra e trankilidat e hungadó aki ta asina rápido pa ami sigur ora bo ta papia di rapides di e parti di lokual ku bo ta mira hopi bia seka e brasileonan e hungadó pa ami ku mi a yega hunga kontra dje ku ta mas difísil pa defendé den rapides di pia ta Gerson Agustin. Gerson Agustin ta asina rápido den su pianan e tin asina un trankilidat ke men sigur sigur un forsa hopi grandi pa ku e ekipo di Estrellas. Tur kos ta kla pa nos bai haña Pitazo, Koki, Winklaar. Den futbòl tin hopi Winklaar. Rònt Boneiru tin Winklaar hòmber. E fama ta plamá. Tur kos ta kla. Bo ta haña Winklaar komo entrenador. Winklaar komo hungadó di bala. Winklaar komo narador. Winklaar komo coach. Winklaar komo refri. Completo, bala cuminsa lora riba e yerba artificial aki den stadion di Kralendijk, e gran final. Ekipo di Estrella ta manda direccion Aki nan tio ta cu biento na favor y Real Rincon ta bay manda cu biento en contra. Aki nan tio ta pasa kita bala for di sobrino. Bala den tereno, Big Velo Charles ta rechasa, bala ta bounce yega cerca e portero Richison Frans. Awor ta ora pa bo bai scucha narracion cu ta zona completamente te den bo curason a traves di Bos di Boneiru 94.7. Tocando ekipo di Real, pitazo ta bin di Koki, tiro liber na fabor di ekipo di Real cu ta manda direccion biento contrali. Partido a caba y cuminsa, nos ta yegando e prome minuut dje partido. Rilof Yanga tocando cu Marnix, Marnix lo sta hacia riba e banda drechi, su pase lastra, filtra buscando Macho pero recha akinan di Big Velo Chas domina bek pa Marnix, e ta remente mandele den. E parti defensivo dje ekipo di Estrella. Drentando y nan ta Adri. Adri ta cabeza e bala, e bala ta bounce ali na banda. Saque di banda na favor dje ekipo di Real Rincon. Real Rincon den un uniform completamente nobo, un color cu nos no a custuma Real Rincon cune, Ryan. Sí, un color shinishi, ke men esaki sigur sigur ta algo nobo nechi tambe sí. Estrellas den nan color geel cu blauw, manera nos tin costumber di mira nan. Bala ta yega cerca Javier Marta. Javier Marta, su toque, kita akinan pa Jansen. Jansen perdiendo e bala cu Eustacia. E pas den parti defensivo Noni tocando mas patras. E bala ta lora yega den pia di Richison Frans e portero mesora ta buscando Eustacia. Manex Eustacia dilanti buscando Irek. E bala cu ta bin cay cerca Big Velo Charles. Big ta rechasa. Manex ta bolbe ricibi. Manex ta purba na bailaga Teodora. E ta logra tambe pero e pase di decho no ta yega. E ta yega serka Big Velo Charles ku ta dal e dilanti pa Teodora. Javier Marta ta dominá. Bandera bai laira. E kas e kas ta bon traha ora ku Javier Marta tabata den posishon adelantá. Sí, Randy, mi tin ku bisa bo tambe ku por sierto Riba Facebook nos a bisa nan bisa ke ekiponan ta e kos den pa ta tende Estrellas y Real Rincon di mesun tanto fanatico riba Facebook tambe. Facebook yegando kaba 233 hende. Un saludos pa bosnan. Corda share mensen, corda share. No disfruta bo so de transmision djawe. Share esaki tambe laga bai rond mundo awe nochi. Hirek ke bala den su poder. Bala kita pa Semelera. Awor ta kai seka Jansen mesora pa Tata. Tata Alberto. Gabriel Tata Alberto cambiando e bala. Aki na Noni ta cabeza. Drentando aki na Rilof Yanga ta bay den atake pa ekipo di Real Rincon. E ta kap, e ta warda. E ta incut laga e bala bay. E ta bay un hele largo dilanti rechazo di Jansen. Sake di banda pa Real Rincon. Mientras Toloshi ta sigui cana. Nos tin tres minuut mas 25 seconde. Randy, bo ta mira ku manera mi a bisa awor e forsa grandi ku Estrellas tin den punta normalmente ta Gerson Agustin. E ausencia sigur di Sigrel Burnett ta pone ku nan tin ku Obi Winklar tin ku schuif. Anto el a haña tin ku schuif ku Gerson ta bin hunga un tiki mas den bolante, un tiki mas patras ku e tin kustumber di hunga. Ban wak esaki ta resulta pasobra ta un forsa ke ta bay sinti falta di dilanti sigur sigur. Jan Boef ta kita e bala, pero Real ta bolbe gana e bala ora ku Terrence Frans e ta tokando kinan ku Macho atakando Papu Marte tiro e portero ta saka e bala. Semeler e ta bai laga Macho. Semeler Estrella ta bai den atake. Sake di banda pa Estrella. Bon penetracion, bon pase awor ey. Hopi bon Di pase. Terrence. Mi tin ku Frans bisa bo. buscando Papu Marta. Ka bai su soke portero Jurandy Alberto. Niki, chens na asina aki, un ta kos ku ta bin tur dia. Einan ta un kaminda ku Papu Marta mester a kaba e wega. Bo tin e analista sinta banda di mi akinan di Radio Rincon, prea mesora ku Papu a yera e kos, e a bai su kosa, skibi dies dep tras di su nòmber. Bala ta den tereno di Real Rincon, Marnix Eustacia tajando, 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 bringando cu Javier Marta ta tene bala den tereno, Martin Teodora e pa Javier, Estrella ta den atake, pitazo. Exacto, offside. Na momento cu Javier ta ainda ta ta drentando for di na banda, anto Martin ta pasa e bala p'e. Amos Melan atento riba liña. Bala ta sigui drai riba yerba artificial na nomber di James Pablo Kroon. Robert Frans su pase dilanti. E ta bounce yega te cerca Adri Silveri. E ta entrega e bala akinan na e hungador Big Velo Charles mas dilanti. Buscando Jerzy pero awor Real Rincon Fabio Irik. Otro saque di banda. Saludo pa Josie Maduro, Michael Geerman, Roselgio Boekhout. Dami Merenciana. Esnan ku ta subi ultimo aki mi ta mira berda hopi nan ta riba Facebook i kanda 260 kaba. Jorene Alberto portero dje ekipo di Estrellas pa Jergy Winklar riba e banda drechi Jergy mas dilanti buscando Den Boef sake di banda pa Estrellas. Fanaticonan tey fanaticonan tey anto riba un distancia social nan ta mantene distancia social aki den stadion di Kralendijk. Gerson Agustin cambiando e bala bon pa Jansen riba e banda robes atacando Estrella. Marnix Eustacia manera bina ta kore yega rechasá e bala saka na banda. Esaki ta dos mucha hoben ke nan tin e oportunidat ainda pa ranka sali manera bina. Anto bo ta mira tambe ku Marnix mester a drenta den akshon akinan pa stòp Rajel asina ki pa forma parti di atake di Estrellas. Tin ainda manera bo ta mira ambos ekipo ta subi teritorio di otro, no tin un mas fuerte ku otro pero esaki ta komienso ainda, nos tin seis minüt pa shet, seis minüt i mei ta bai, ke ta un partido kompleto nos tin nos dilanti ainda Renny. Javier no por controla. Saque di gol na favor di equipo di Real Rincón. E partido ta empata na 0. Bo ta escuchando Voz di Boneiro. 94.7. Caminda no tin awa pa laba, no tin serbete pa seca. Voz di Boneiro. E radio di ayer, e radio di awe, e radio di mañan. Saliendo equipo di Real Rincón. Aire cambiando e bala den circulo central pa Decho. Decho ta butele un tiki dilanti, pero rechazo ta bin di Jergy Winklar. Caminda e hungador Nonny Beaumont ta purba na domina ora cu e ta bringando e bala cu Gerson. Gerson ta kita e bala limpi for di Beaumont. Javier Marta riba e banda drechi. Su toke patras pa Gerson Agustin. Gerson ta bay cruza pero completamente caminda no tin niun hungador dje ekipo di Estrella. Aki nan ta Marnix Estacia ta domina pa Rea Rincon e ta bai meimei tereno pa Robert Frans. Robo su toke dilanti saliendo Papu Marta coriendo Big Velo Charles. Big Velo Charles esun cu ta saca e bala na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Locual cu bo ta mira awe, mi ta sumamente contento toch. Mi ta kere e fanaticonan tambe di Estrellas ta sumamente contento pa mira Big Velo Charles. Paso cu su rapidez e ta corta un gadanan na orde awe. Decho, entregando e bala na Estacia, bek pa Decho, cambiando awor pa Noni, completamente riba e parti izquierda, Noni su toke dilanti pa Terrence, Frans, Terrence tin cu laga e bala bay, ta bay purba di distancia, lastra kita di parti di e defensa, domina cu pecho pa Decho, pero e ta perde bala cu Javier Marta, saliendo ekipo di Estrella cu Martin Teodoro riba e banda robes, Martin Teodoro e ta purba na bay laga Estacia, Estacia su cruce meimei tereno, Rilof ta ey. Fácil Rilov ta sali ku control dje balon ku un pase largu dilanti buscando Macho, pero e bala ta bons yega te cerca Shurendi Alberto, e portero dje ekipo di Estrella, mesora tocando awor ke un mucha homber Adri Silveri de parti defensivo. Adri su pase ta largu dilanti buscando Javier Marta coriendo, coriendo, coriendo mientras e bala ta sali na banda, sake di banda. Mi ta kere Renny si nos por pone tog un net meimei di veld tog n'e manera ku e wega ta kuminsá den próksimo minuutnan aki nos por hasi un wega bien pon. Saque di banda pa equipo di Real Rincón empatá na cero e partido nos tin ocho yegando nuebe minuut aki di e prome tempo ora cu Estrella ta bay den atake Den Boef pa Javier Marta e cruce pero e ta dale den curpa dje defensa e ta bira tiro di skina esaki ta e prome tiro di skina na fabor dje equipo di Estrellas. E toch amo equipo toch bo sa Tur dos dunando bon futbol si, sigur sin gaña apesar di e pase largunan pero ambos ekipo tin e dominio ta yega na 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 riba tereno di otro. Ke men awe nochi lokual ke esaki ta premira Enzo nos ta den nuebe minuut i mei awe nochi bo ta bin mira nobenta minuut sigur sigur di bunita futbol. Estrellas, e tiro di skina, kobra, krusa, Big Velo Charles a domina, Big mas patras, e ta haña e hungador Semeler, Semeler entregando na Gerson Agustin, buscando keda un tiro di Adri, ta dal den curpa, otro tiro halto, largo y leu, esei ta di Gerson Agustin, bo sa tin dos hungador sigur cu lo bo sinti nan falta den ekipo di Estrella cu ta Sig Real anto cu Myron. Myron Silveri. Bala saca Jergy Winklaar ta cabeza domina pa Den Boef. Den Boef ta dale den curpa di Noni saque di banda pa Estrellas. Estrellas ta esun cu ta dominando awor aki riba e teritorio dje ekipo di Real Rincon. Gerson Agustin ta domina e bala, e ta bai te patras, aki nan e ta haña Adri Silveri. Silveri ta bira cara cu su pase largo dilanti, e bala ta bai bounce den area grandi yega te cerca Richison Frans. E portero di Real Rincon ta saca e bala pa Eustacia. Marnix Eustacia cu un pase dilanti buscando kinan Fabio Ire coriendo Big Velo Charles. Big Velo Charles ta gana e bala, e ta saquele na banda. Big Velo Charles usando tur su forsa, to su pia no ta masha hondo por sempro. Ta mira e ta cana manera Exacto, coco no. un tiki. Einan bo ta mira tambe ke mester a rechasa e bala, pero e ta e ta perde, ora bo ta hasi esei bo ta perde e balans. Anto na e momento ke el a perde e balans el a sinti su pia. Saka di banda kobra, buscando Macho. Tin un pushamento, Rigel Jansen ta kop e bala saka na banda. Familia, un un saludo tambe pa familia Morillo, nan ta bisa kinan na Aruba. Tambe bo ta mira Roy Pieters, tremendo partido ta bezig ta wak akinan via Bos di Boneiru. E narashon ku ta zona tene bo kurashon. Sea bo tin nos riba big screen kon ku bai bin semper share esaki via Facebook Watch pa hendenan tira bista riba e partido djawe nochi. Share, kompartié pa asina ki mas hende por join nos in. Anto riba YouTube tambe bo por sigui nos. Bo ta haña e imagennan limpi limpi di Bos di Boneiru. Cruza den area! Adri rechazo ta bin di Den Boef. E bala ta bon ciega te cerca e hungador Rilof Young. E ta cabeza buscando Noni riba e banda robes. Noni ta lope. E ta bin meimei tereno pa Decho. Decho ta lastrando e bala pa Rilof Young. Drentando den circulo central. E ta cambia riba e banda derechi. Bon buscando Marnix Estacia. Marnix Estacia ta lope. Ta bay laga Jansen. Drentando den area grandi. E ta tira den man di Jurendi Alberto. Bisa bo, un ta turbia bo tin ku hunga pase largu, pero e pase largu nan di Real ta na òrdu. Nèchi filtrá, bunita i nan bunita oportunidat tambe, bunita hungada tambe di Marnix Estacia. Su pia, ora el a bai riba su pia no favorito ku ta links, el a bira un tiki difísil p'e. Tremendo partido e cruce. Adri Silveri ta kope bala ku ta kai serka hungador ku ta Noni. Noni aki nanda Den Boef. Noni ta kita e bala for di Den Boef. E ta buta e bala abou. E ta dale dilanti buscando Ire, coriendo Ire, pero Adri tambe ta yegando haciendo tremendo trabou den e parti defensivo p'e ekipo di Estrella. Esaki ta e narracion, e manera cu bo a costuma cune esun cu ta zona te den bo curason. Esaki ta bos di Boneiru, ruman. Para ketu. Sake di banda pa Real Rincon. E lider completo den narracion. Oloshi ta sigui cana, nos tin 12 minuut. Real Rincon tocando. E bala ta cerca Lacey Pauletta. Buscando Marnix riba e banda drechi. Marnix ta domina den territorio di Estrella. Ta bay purba na cruza, pero e bala ta cu e malo riba su pia. Asina bira saque di gol pa Estrellas. E bala ta back riba tereno. Ta cerca Adri. E ta entreg'é na Gergi. Winklar mas dilante ta e hungador Den Boef saliendo bon for di hungador. Pero Lacey Pauletta ta kita e bala for di dje. Lag'é pa Decho. Decho pa Yanga. Yanga pa Decho. Decho ta bai. Decho den area. Pero e bala ta lora sali na e liña final. E ta bira sake di gol. Mira toch ku Real Rincon ta saliendo un tiki mas fácil for di nan hungadanan. Tocando toch bunita riba e ekipo di Estrellas ketu bai. E wega ta mustrando tin así mas bal bezit pa ekipo di Real Rincon riba ekipo di Estrellas te na e momentonan aki. Un saludo pa Lipio Gulu, siguiendo e partido aki riba YouTube Big Screen. Alipio bai invita Ibis Rouse. Ibis Rouse. Alipio ta wak e wega riba Big Screen di YouTube. Atacando equipo di Real, saque di banda. Nos mira, mi ta mirando un nomber masha conoci mes riba Facebook e ta bisando Lele, un saludo pa Lele, cu Obi Lele ta tur tur, tende ki tambe na Hulanda, nan ta bisa no lubida nos na Hulanda, manda un saludos pa nan, pasobra nan ta lanta den ora nan marduga pa por sigui e partido aki. Homber, esaki ta nos fanaticonan Renny. Dushi isla, Boneiru, homber, Boneiru su futbol. Atacando Estrella! Marnix. Marnix ta bira bunita riba e banda drechi. Su toke meimei tereno pa Decho. Decho ta kontrolá. Bek pa Marnix, pero su pase kita akinan pa Jansen. Jansen tin ke bala bon den buraku pa Martin Teodora, pero Marnix ta ei. Martin Teodora, Marnix ta yega trese salbashon. Nos a yega 300 fanátiko riba Facebook ta bezig ta wak nos aki. Sin duda. Anto riba YouTube kuantu e ta? Bastante hende ta sigui nos. Bo por laga pasobra Tamarey ta dushi bos di Boneiru tei. Ora ke ta zuur tambe nos tei. E bala ta serka hungadornan di Real Rincon ora arbitro a pita. Sí, Un tiro arbitro a pita. liber. Mi ta kere e zonido, e ambiente di e fanatikonan ta sobresali e pitu di arbitro i nan ku mi tampoko no tende sirena. Bala ta cerca Noni Beaumont riba e banda robes, un toque dilante ta buscando Ire, Ire ta lagele pa Terrence, Terrence back pa Iris atacando equipo di Real Rincon e cruce meimei terreno ki tapa Big Velo Charles ora cu e bala ta yega cerca Lacey Pauletta, Lacey ta wak, e ta entrega e bala na linea pero aki na Raigel ta sali, Raigel ta sali, e ta bay dal e bala dilante, e bala ta pica yega te cerca Richison. Frans Bucci. Lilof Yanga tocando awor cu Lacey Pauletta. Lacey ta dale cu bala den curpa di Tata Alberto cu tiro! E bala! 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 Ta den gol! saludo pa Tiri. Tremendo tiro di Tata Alberto riba un fayo di e bolante Ryan. Aki nan Lacey cu un assist awe nochi riba Tata Alberto, anto Tata Alberto no ta pordona! No ta pordona! Ki dolor mi ta bisa bo despues cu riba Facebook e Facebook poll a para caminda nan ta bisando cu Real Rincon lo sali awe nochi campeon. Anto mi ta kere mi brother Ayrton awor ta doloroso sinta einan su so cu su so den camber ta zundra despues ke mira e pase di su brother Lacey kinan pa Tata Alberto pa Tata Alberto clava uchi cune den gol ei. Mientras e partido ta sigui drei, e bala ta sigui drei riba yerba artificial awor di Real Rincon den atake cu Decho. Decho ta kita un fo'i su curpa, Decho ta kita di dos, Decho ta manda na bay cu Papan Sisen, Hirek ta cruza, rechazo di Big Velo Charles domina pa Terrence. Frans, Terrence ta kap, e for sali foi dos hungador, e ta drenta den area, oportunidad pa Real, e oportunidad pa Real, Decho, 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 tiro! No, no pasó nada. Bo mester di Aki un nan bo ta mira transporte. ku bo ta mira mesora, mesora ku Real Rincon manera ta foi soño di bia. Sigur sigur. Fanaticonan ta loco aki nan sin bisa bo den riba Facebook den stadion tremendo wega awe sigur sigur asistencia di basta hende den stadion di Kralendijk pa mira e partido aki pero no ta cualke partido tampoco boso ta disfrutando di un bunita partido awe sigur sigur Estrellas ganando un pa cero gol hinca pa Tata Alberto Grabiel bo ta mirando awor aki den repeticionnan alright bo por mira repeticion con esaki a drenta tremendo. Mientras Decho ta lecciona riba tereno. Un Decho ta back riba pia. Tremendo jugada di Decho awor. Uno pa Estrellas. Cero pa Real Rincón. Tremendo partido nos a disfruta aki den stadion di Kralendijk. Adri tocando meimei tereno. Pa Alberto. E ta perdiendo e bala. Saliendo Noni. Noni ta bai cruza. E cruce. Papu, Papu. Jurendi ta trece salvacion. Jurendi ta scherpi den su gol. Cheveler dominando riba e banda robes. E tin Marnix riba dje. Ta purba sali for di Marnix. Ta ke di banda na favor dje ekipo di Estrellas ku ta gana 1-0. Esaki ta Bos di Boneiru. 94.7 Erika Mercera, bo ta skuchando, bo ta mirando. Erika Mercera, un saludo pa bo te na Rincon. Eh. Bala ta serka Martin Teodora. E ta kana bai meimei tereno, entregando na Tata Alberto. Tata ta cambiando, buscando Jergy Winklar. Jergy corriendo tras e bala. Jergy ta domina, pero hincando pienan ta Fabio Irek. Saque di banda pa equipo de Estrellas. Estrellas buscando mas gol. Estrella buscando mas gol. E bala back den tereno. Noni ta kop. E bala ta bons yega serka Jerje tambe ta kop. Rechaso ta bin di Tata, domina pa Lacey Pauletta. Saliendo Real Rincon riba e banda drechi ku e hungador Eustacia. Marnix Eustacia subiendo drentando den teritorio di Estrella su pase kita akinan pa e hungador Eustacia mes ta bringando e bala ku Martin Teodoro ta kop. Aki Javier Marta ta buta e bala abou. E ta buskando kompañé. Tin ku laga e bala bai. Bon pa Semeler. Semeler entregando e bala na Gerson. Agustin ta harma e tiru di Gerson ta bini. E ta dale den kurpa di Noni. Ora ku e bala ta lora sali na e liña na banda e ta bira sake di banda, sake di banda, sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Noni kinan a tira su kurpa dilanti e bala. Mi di no, un bala pasa bai mi kiper un mantebia aki mi mes ta tapa e koi foi banda di middelijn. Ai kaba Renny. Mientras riba e oloshi, oloshi ta sigui kana. Tik tak, tik tak, binti minuut. Un pa nada ganando Estrellas den e prome tempo. Hirek ta rementa e bala dilanti, domina pa Macho. Macho, Macho ta kanando biniendo atras. E ta toka e bala ku Richie San Franco ta remente mande mas dilanti buskando Hirek. E ta bounce yega serka Hirek pero e ta pasa riba kabes di Hirek. Sali na banda, sake di banda, bala bek sora bek den tereno. Akinan nos ta mira e hungador Noni tokando akinan ku Macho. Macho Ora ku den buf arbitro ta pita un plancha buta riba e hungador Yanga ku ta Macho. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Bala ta serka Papu Marta entregando na Robert Frans saliendo awor tocando kinan ku Lacey Pauletta. Lacey ta kap. E ta buscando un compañero, ten grande bala, e ta dale den curva di Jansen, e bala ta yega cerca Gerson Agustin, Estrella lantando velocidad, Estrella, Gerson Agustin ta bay, e ta bala ta bay lagele, kita akinan pa Marnix, domina pa Tata Alberto, e ta lagele pa Semeler, un pase bon buta pa. Pa e hungador Gerson, bandera bai laire casi cas ta bon tra. Gerson Agustin den posicion adelanta. Mi ta bisa bo, ambos ekipo ta kue drive den wega di bala, nos ta mirando bunita wega awe, nos no tin nada di kita afo. Abo ku ta bezig ta skuchando nos ta disfrutando di un bunita wega, esun sintá den den stadion ta konmove i ta biba ku e partido aki. Decho, den sirkulo sentral, pa Papu, Mesora nan ta haña Noni riba e banda robes e parti iskierda ainda mas tokando ku Oirek. Bek pa Decho. Decho ta bira riba su pia drechi e ta bai lastrele bon pa Lazy Paleta den área grandi. Tiro di Macho! Desviá. E bala ta bons bin kai serka e hungador Terrence Frans. Tin un pushamentu di Terrence. Tiro liber na fabor dje ekipo di Estrellas. Ya ke bala ere yega seka Terrence bo ta puntra bo mes ku Macho a tira einan of ta un pase di bala e ta ta Randy. Macho a tira. Macho a tira. Ahora nos no discuti riba esei pasobra Macho a tira. El a resulta di un pase di bala. Bala saka. E ta yega serka Manes ta laga e sali na banda saka di banda pa Real Rincon nan ta perdi uno sero. Uno sero, Marnix su toke pa Decho, Decho ta yega, akinan Den Boef ta domina, e ta laga e bala pa Tata Alberto, entregando na Semeler, Semeler mas dilanti pa Javier Marta, Marta ta tene bala den tereno, e tin hungador Noni riba dje, e ta purba no, ta Robo Frans, awor de cruce di Den Boef ta bini den area, bon pa Gerson, e ta domina e bala den area, Gerson ke tu bai ke bala, Marnix ta riba dje, Gerson ke tu bai ke bala, e ta purba sali for di Marnix, Marnix ta entrega e bala na Martin Teodora, mas patras e ta haña Jansen, Estrella ta den atake, buskando Semeler, Semeler, Semeler ta bai tira di distansha na banda. Mi ta kere un ador nan ki tur a kuminsá ta purba un tiki djaleu. Sí, na mi bo por sorprende buchi un bia, bo por bo sorprende buchi dos bia fuya. Bala ta bek riba e yerba artifisial na nomber di James Pablo Kroon. Meimei tereno Decho ta domina den su teritorio. E ta bai pa Robert. Un pase ta kortiku. Robert ta perde bala kinan ku Tata. E ta lag'e pa Javier. Javier ta drentando. Javier lastrando pa Martin Teodoro. Oportunidat. E bala ta dal den pal i gol. E peliger t'ei. E peliger t'ei. E peliger t'ei. Pero e peliger t'ei. E peliger t'ei. We e refri ta bisa sigui den buf den buf mas patras tiro di Adri tiro di hungador Gerson Agustin bala ku ta yega arbitro a pita arbitro a pita tiro liber. Martin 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 klabe klabe no ruman. El a klabele den eru. Martin a klaba e klabu den eru. No esaki si stop hombo. Lacey Pauletta, bala ainda pa Terence Frans. Terence Frans ku cruza. Bala fácilmente filtra pa e portero Jurendi Alberto. 24 minuut riba nos holoshi, 1 pa Estrella, 0 pa Real Rincon, Bos di Boneiru 94.7. Robert Frans ta laga e bala sigui bounce, e ta laga e bala sigui bounce, e bounce, bounce bai sali te na e liña final, asina bira sake di gol na su fabor. Estrellas akinan sigur sigur e ultimo oportunidat klave ta bin atrobe dor di un fayo den medio kampo di ekipo di Real na momento ku nan ta pèrdè bala i mesora e kontratake ta bini i ta resultá praktikamente awor ku mester bo por bisa ta mester ta ta un gol. Terrence Frans mas patras pa Rilof Yanga e ultimo hòmber Tocando awor cu Decho. Decho su pase riba e banda robes, coriendo y nan ta Den Boef coriendo Noni. Den Boef ta yega prome, ta dale den curpa di Noni. Bala ta bira saque di banda na fabor dje equipo di Estrellas dilanti uno zero. E gol a cay na di cuanto minuut? Gol a cay na di dieseis minuut. Tata Alberto. Anto bo por wak e ripitishon riba YouTube, tambe riba Facebook page di Bos di Boneiru. Bo por wak e ripitishon dje gol di Tata Alberto. Sake di banda pa Estrellas. Bala ta den tereno serka Tata Alberto. Tata ta bira bai. Tata riba e banda drechi. Tata ta laga e bala pa den Boef no por kontrolá. Awor ta Real. Papu. Bala kambiá den sirkulo sentral. Gerson ta ei. Bala ku ta yega serka Jansen, e ta dominá. Estrella te patras, e ta tokando pa su portero Alberto. Alberto mesora ta rechasá. Akinan Papu ta buta e bala bon pa Leisy Pauletta. Atakando Real Rincon Leisy Pauletta. Bala kitá. Pero e peliger ta ketu bai paso Terrence Frans tin e bala den su poder. E ta kap kita un. Mei mei tereno. E bala ta kai serka Hirek. Hirek ku tiro lastra! Awe mi ta sinti ku Leisy falta nèt e pida chikitu ei pa terminá. E ta kap un for di su kurpa awor ei. E tin oportunidat ku su lens. Ku me yega mira hinka bunita gol kuné, pero e pase ku ta sigui su tras ta muchu kòrtiku, no tin forsa su tras. E toke final falta sigur awe serka Leisy Pauletta ku no ta algu ku nos tin kustumber di dje. Sergio Winklaar mas dilanti buskando Den Boef. Den Boef ta toka bek patras pa Adri. Adri ta bin pa su portero. Akinan ta Alberto ke bala. Den su area grandi e ta dal e bala punti pia dilanti buskando Javier Marta di kabes. Pero Rilof ta domina. Rilof ta entrega e bala na Decho ku no por kontrola. Awor ta Tata Alberto buskando Gerson Agustin riba e banda robes. Gerson, Estrella ta bai den atake. Pero akinan Gerson ta gana e bala. Gerson Rilof ta pasa rementa. Rechasando e bala. E bala ta serka Big Velo Charles ku ta sakele pafó e tereno. Sake di banda pa Real Rincon. Big Velo Charles ku sigur sigur a wea un tremendo partido atrobe. Pero esei ta ta igualito asina tambe djabierne tambe na momento ku Estrellas a gana Young Boys 5-0. 27 minuut yegando 28 atakando Real Rincon Fabio Ire Den Boef ta saka e bala na e liña final e ta bira tiro di skina tiro di skina na fabor dje ekipo di Real ku ta buskando e gol di empate. Bo no ta bisa nada pero si e gol mester kai aki nan sigur sigur Den Boef tene riba su nomber. Den momento einan bo tin e bala no tin yunga donde ku bo mi ta komprende ke preshon t'ei bo tin ku saka e bala pero sak'e na banda no corner. Esaki ta prome kosnan fo'i junior nos ta siña bo Joy Santiago. Pero bo tin ku porta e bala ku e mal riba su pia, no? Si, no. Ora tambe foi Junior Joy Santiago ta siña esei. E bala krusa den área den man dje portero Alberto. E ta saka e bala rápidamente pa Tata. Tata Alberto tresiendo trankilidat. Su pase lastra dilanti pa Martin Teodora dominando e bala bon ku dos E hincando e bala pa Gerson Agustin. Gerson ta cambi'e. Bon pase pa Jerzy Winkler atacando Estrella. Rilof ta yega. Jerzy ta keda ku e bala. E ta but'e pa Den Boef. Den Boef ta tok'e bek pa Jerzy Winkler. Jerzy ta tokando pa Adri. Adri ta bira cara wai riba e banda drechi. E ta bay cruza. E ta cruza e ta dale den curpa di Hire ke ta bira tiro di skina. Tiro di skina. Tiro di skina pa ekipo di Estrella. Atacando buscando di dos gol. Rene, mi ta disfrutando di un bunita partido. Mi ta ègt sintá aki nan ta gosa di e futbòl ku mi ta mira awenochi di ámbos banda di partido. Di Real Rincon tantu di Estrellas, pero mi tin ku bisa bo e kontratake di Estrellas ta sumamente peligroso awenochi i Real Rincon tin ku tene kidou kuné. I bo ta mirando un Adri ku ta hungando komo último hòmber. E ta avansa bai duna forsa na su liña ofensivonan tambe. Exacto. Pero esey ta obi, pasobra ora bo wak e bon, manera mi ta bisa bo, e ta keda cambia planea. Pasobra awor bo ta mira Jerche bin bek y tambe bo ta mira awor mi a mira cu un momento asina, si. Adri cu un tiro alto, largo y leu. Si, mi a mira tambe cu Agustin tambe ta mofe, cada bes e ta keda hunga cu su. Puestonan asina aki riba tereno. Esei ta algu similar, similar lokual ku Obi ta ta hasi den ekipo di Real Rincon tambe den momento ke tabata coach. Bala ta serka e hungador Decho Piar. Decho buscando Macho. Macho no por controla. Big Velo Charles mas dilanti pa Gerson Agustin. Estrella atrobe di atake. Decho bringando e bala. Otro sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas ku ta dilanti uno sero. Ora ku e loshi ta sigui kana tik tak tik tak tik tak nos a yega 30 minuut. 30 minuut dje prome tempu, Estrellas unu, Real Rincon tin sero. Bopi fanatiko riba distansha sosial aki den stadion di Kralendijk. E bala ta saka buskando Xavier Marta ku no ta kontrola. E bira sake di gol na fabor dje ekipo di Real Rincon. Hopi kos por pasa awe nochi. Bala toka. Sí, ta pensé mi tambe mira ku ta saki di banda. Entonces ora bo bisa saki di gol mi di eh. Pero eigenlijk mi tin no di konfia bo palabra mas Ren. Bon, ya, bo tin ku korigí mi ora ku bo a mira. Mi a mira manera ku e bala sali na Bo liña pone mi final. duda bo yom. Rilof Yanga den atake. Rilof ta bai. Rilof ku un pase duro dilanti buskando kinan ta Noni koriendo Noni. Noni ta yega e kosi antes si e kruse ta bini Noni. Aki na Macho ta para warda. E pase bon buta pa Marta. Marta ta kap. Akinan decho Marta. Aki ta Irek e tiro! Big Venlo Charles hungando e partido di su bida. E bala ei ta tin e keeper venci caba ta Big Venlo Charles treciendo salvacion awe nochi pa ekipo di Estrellas. Tremendo hungador. Esaki ta un compra di oro ora bo bisa cu nan a bin cu ne FATC. E bala. Tiro di skina pa Real Rincon. Buscando e gol empate cruce den area. Mucho duro. E ta sali den otro un banda di tereno birando saque di banda. Beki nos ta perde analista di Real Rincon ta bai sende un sigaria pa sende ki calma su nervionan. Saque di banda pa equipo di Estrellas. Di 32 minuut. Bala den tereno, Real ta bai den ataque. Big Velo Charles ta kop. Domina pa Papu Marta pa Real Rincon. Papu, e ta wanta, e ta trece tranquilidad ora que haña Marnix Eustacia den parti defensivo. Marnix tocando cu Decho. Decho ta bira riba e banda robes. Ahí ta haña Noni. Noni buscando kina Hirik. Atacando Real Rincon, pero Adri te ahí, Adri te ahí den buf. Mesora, Hirik ta kita e bala. Rechazo ta bin di Semeler. Domina pa Javier. Javier ta buta e bala abou. Ahí nan Den Boef. Den Boef ta saliendo riba e banda drechi. Den Boef ta bai cambia e bala. E ta haña Gerson, pero Marnix ta ahí. E ta cu e bala cu man. Decho. Entregando e bala awor na Terrence cu ta hungando den parti e parti volante meimei. Su pase cambia riba e banda drechi pa Eustacia. Marnix Eustacia tocando patras pa Decho. Decho ta subi cu espacio. Su pase filtra pero kita akinan pa Gerson Agustin. Entre domina pa Marnix. Ta perde bala cu Martin Teodora. Pero e bala ta sali na banda. Mi tin cu bisa cu e movecion di Estrellas riba veld ta hopi bon. Nan ta defendiendo hopi compact, esey ta haci un tiki dificil pa e ekipo di Real Rincon haña penetracion den nan defensa. Real Rincon buscando e gol di empate. Hey, Barry Parraco ta bus di Boneiru 94.7 bo ta scuchando? Aki narracion ta zona te den bo curason. Den area grandi kita aki nan Semeler, bala ta bounce yega cerca Terrence Frans. Terrence ta butele na banda, riba e banda robes e ta haña Noni. Noni mas dilanti pa Irek, Irek ta kaper, e ta perde bala ku Jergy. Irek ta gana e bala bek, e bala sali. Arbitro a bisa e bala sali, no, e bala no sali, atakando Real Rincon. Papu, Papu ta kita Gerson fo'i su kurpa, e ta bai krusa pa Machu, kita di kabes akinan pa Adri. Jansen, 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 Jansen ta rechasá. Bala ta bin kai serka e hungador Eustacia. E ta kita bai laga nan. E ta kap. Mas patras e ta haña Robert Frans. Robes pa Rilof den sirkulo sentral. Rilof ke bala. Riba e banda drechi e ta haña Decho. Decho, su so. E tin ku laga e bala bai. E ta bai dale den kurpa di Gerson. Gerson, Gerson, bringando e bala ku Decho. Decho ta bolbe gana e bala. Saliendo, tiru liber. Tiru liber pa ekipo di Estrellas. Tiru liber pa ekipo di Estrellas. 35 minuut nos tin. Estrellas gana 1-0. Gol ka kai na di 16 minuut. Tata Alberto. Reggie Alianza ta cruza e bala te den man di e portero Richison Frans. Nan ta yam'ele Buchi. Buchi, esaki ta Buchi. Bala ta meimei tereno cerca Rilof Yanga saliendo. E equipo di Real Rincon den su territorio. Tin cu laga e bala bay pa Decho. Decho, e ta domina, e ta kap bira riba e banda drechi. Pase di Decho ta mesun kos ku e prome pase. Decho ta move bon den e parti bolante, pero su pasenan si no ta yega serka e hungadornan. Anto, si bo tin Decho ku Tin net falta e parti ei. Anto si bo tin Lacey tambe ku net falta e parti ei, ora e Real Rincon awenochi lokual ku bo tin ta yama un problema. Esaki mi ta kere den half time ta sigur sigur ta bai ta topiko kon pa nan por resolve e problema aki ku mei mei di tereno tin na nan tin. Korekto. Sake di banda pa ekipo di Estrellas. Oloshi ta sigui kana tik tak tik tak tik tak 36 minuut. E gol a kai na di 16 minuut. Tata ku un tiru djaleu. Martin Teodora entregando e bala na Jansen. Jansen ta bai cruza. Noni ta kop. Den Boef tambe ta ei. E bala ta dal cerca e hungador Tata, pero rechazo ta bini. Jersey ta purba na domina, pero kita aki nan pa Terren Frans, lagando e bala pa Macho. Macho ta haña Decho, Decho ta bira den mei mei tereno, e tin ku laga e bala bai. Awor e ta bai pa Marnix, Martin ta kap, tokando patras pa Buchi. Buchi! Ta wori malanta, ta kita e pasa mi. Ora ku e bala ta yega serka e hungador Papu. Papu! Papu! Sake di banda pa Estrellas. Bala ta serka Decho. Mas dilanti pa Terrence. E ta purba na hasi algu. Kita akinan pa Jansen. Awor ta Estrella ku Gerson Agustin kitando riba e banda drechi. Riba e banda robes. Gerson Agustin ta domina. E ta bai krusa. E krusa ta bini aire. Kabaso di Rilof Yanga. Marnix Eustacia ta dale dilanti pero Einana e sweeper Gerson Agustin ta slice e bala ta sali na banda. Locual cu mi ta bisa hoy Renny, mi ta mira e spiritu di Estrellas ta duna mas riba tereno awe. Nan ta bin cu mas gana di gana y si Real Rincon no rectifica esaki awor aki den e den e temporada cu ta bay bin aki e minuutnan cu falta nan ta bay tin un problema awe nochi pasobra Estrellas ta dunando mustrando awe nochi cu nan a bin pa gana mas cu e ekipo di Real Rincon. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon den nan mes teritorio riba e banda drechi Decho entregando e bala na Lacey Pauletta. Pauletta un saludo pa Joy Mercera awe dia ta cu Real Rincon. Bala cambia pa Robert Frans. Robert saliendo awor riba e parti izquierda, parti derecho, e parti robes. E ta bin memey tereno. Aki ta haña Decho. Decho su pase awor si ta bon pa Marnix. Marnix riba e banda drechi. Marnix di se cara wai ta bai cruza. E cruza di Marnix den area grande portero Jurendy Alberto tin e bala den su gobi e ta lastrel e bou mesora pa Dembow. Aye nos ta mirando si Real ta calenta ay. Si Real ta calentando otro hungador mas tambe ta calentando. Si real, si real, mi sinta riba e banki sinti cayente dje wega, pia bira bom. Bala atacando Estrellas, Martin Teodora. E cas, e cas ta bon traha, e cas, e cas ta bon traha. Bo ta mira e berdad esey ta un offside, pero e hungada prome cu offside di Martin cu el a dal Robert un sobrero ta hopi bon. N'e momento ey berdad Javier Marta mester a sali bin bek duna a Martin oportunidad asina aki di haña un hungador p'e pasa bala p'e. Papu tocando cu Lacey Pauletta. Lacey moviendo awor riba e banda drechi. Su pase ta dilanti buscando Terrence Frans. Bon riba e banda drechi Terrence. Terrence pero atento. Mucho homber Big Velo Charles ei ta hungando ku kurason. Big Velo Charles ta hungando pa gana awe nochi mensen. Mi ta bisa bo e spiritu di e hinchanan ta biba awe. Atacando Terrence. E ta kap. Bala ku ta yega serka Marnix. Buscando Decho. Decho. Ta kita un. E ta kita di dos. Penalti! Penalti no. Tiro liber pafó di tereno esaki ta. El a konte. Si no el a mustra riba step di penalti. El a mustra pafó. Tiro liber riba liña. No, e ta net banda e liña. E por ta riba liña. Wel bon, mane bo ki men, mane bo di Rene. Si ne ta. Riba liña ta Awe, awe penalti. sowieso no ta midi discuti pasobra awe ta djadumingu, awe ta dia Señor. Mi tin rason, mi tin rason. Riba liña ta penalti mester ta. Wel, e ta net, e ta net prome ku liña. Wel bon. Riba liña no ta penalti? Riba liña ta penalti. Riba liña ta penalti. Riba liña nan ta mane pafó. Esaki ta comentario cu bo por confia. Luti Valentin. Tiro liber net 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 na rand casi casi na e liña di area grandi. Lacey Pauletta y Irek. Barrera di cinco homber. Irek ta bin un tiro alto largo y leu. Saque di gol pa equipo di Estrellas. Bala ta bek riba tereno cerca den Boef. Su pase dilanti buscando Javier Marta. Kita di cabes pa e hungador cu ta Frans. Awor aki ta Noni. Noni. E ta perde bala akinan cu Tata Alberto. Tata entregando e bala na Semeler. Saliendo Semeler. Un pase duro, filtra, mucho duro. E ta cerca Buchi. Buchi tin e bala den su pia. Moro bon dia. Ta kiko te pasa? Curason bashi manera di mi mama. No, awor rato swa, mane frigidel. Lo mai e cos aki. Laga nos sigui nara. Atacando! Irek e bala! Nan ta tumba Irek, arbitro no ta pita. Saque di banda. Te goza, Jarry ta goza mi señor. Ay, bo sa kiko mi ta goza no? E team di Vespo a saca un rap, wa. Nan saca un rap? Sí, e team di Vespo a saca un rap. Nan rap ta tremendo. 42 minuut nos Man tin kende riba ku nos gana oloshi. skuché, pero nan a komprendé ku nan ta bai pone riba YouTube despues, sí. Sí, nan ta bai bute. E rap ta tremendo, tremendo. Di nan. Hopi bon iniciativa dje ekipo di Vespo. Atacando Estrellas! E bala ta cerca Gerson Agustin, pero Robert a hincapia sa ke bala na banda. Saque di banda. Saque di banda pa ekipo di Estrellas. Dilanti 1-0, gol ka kai na di 16 minuut, un tiro di distancia di e hungador Tata Alberto ka sorprende Buchi Frans. Bala ta den tereno dominá pa Javier Marta den área grandi. Rechazo ta bin di Rilof Yanga. Big Velo Charles pushando e bala, e ta sakele na banda, sake di banda. Sigur sigur un dje hungadornan ku ta presta riba tereno aki ta Big Velo Charles. Sigur, el a bin ku hunga ku Curaçao. Un saludo pa mi brother Gunther Zerhouse na Hulanda hombo. E ta boy di arimento aki Randy. Mi sa tambe ke ta ari tambe. Gunther ki tin hom? Gunther Zerhouse? Yes, Gunther. Hungador di Uruguay pero na Hulanda. Esei ta Gunther Yu. Si, Yu. Gunther Zerhouse Junior. Un saludo pa Gunther mi yabe amo. Saque di gol pa Real Rincon. Otro aña Titans Cup tin ku pensa riba e gol di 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 e gol di torneo tambe. Exacto. Con un premio pa e gol di torneo. Mi ta kere MVP tambe. Bo sa esei na ta kosnan ku den un torneo asina ki sigur sigur bo por hasi posibel. Mi ta kere kualke agregashon ku bo ku por tin esaki na ta sigur un bon komentario di bo mes ta kosnan ku nos por pensa riba dje asina ki pa mehorá e torneo. Esaki ta di dos edishon pero tiki tiki asina ki por sigui mehorá. Pa saka e miyon for di e torneo. Anto e robo bai ripará ku tur team ke partisipá den Titans Cup. Esei ta ta e intenshon tambe e aña aki pa laga tur team partisipá pero nèt e parti di e Kopa FFB tambe kai aden ku no ta ta algu ku ta ta riba e plan ku a pone ku nos ta tin ku kòrta e dianan ku bo ta ñaba ku bo ta un tiki mas kòrtiku ku no ta tur team pero otro aña sigur sigur ta bai ku tur partido wak ken ta klasifiká asiniki pa hunga kontra e teamnan ku ta bin djafó. 44 minüt. Papu ta pasa kita. Einan nos tin Jergy Winklaar. Entregando e bala na Den Boef. Den Boef ta purba na bai meimei pa Javier. E taña Jergy riba e banda drechi. Jergy ta domina. E ta entreg'ele na Semeler. Bek pa Jergy. Jergy Winklaar tokando pa ku Javier. Bek pa Jergy. Ekipo di Estrellas tokando di links rechts dilanti patras atakando Den Boef. Pero e no ta yega e bala. Saludo pa mi brother Edsel Cecilia tambe hombre. Edsel ta te na Kòrsou e. Ki mishi bo na Kòrsou bro? Ta den stadion bo mester ta. Aki e ambiente ta paso. Na kas bo ta wak e pero aki nan bo ta sintié kon e stadion ta tembla ora Tata Alberto su su tiro a bai gol. Estrellas, Tata esaki ta Den Boef. Den Boef ta lora sali pitazo final. Final! Final di e prome tempo. Estrellas dilanti 1-0. Gol ka kai na di 16 minuut. Tata Alberto ku un tiro di distancia na momento ku Lacey Pauletta a. Hasi un fayo ku a kosta nan i nos ta bai sosegá este amo un ratu i djis aki ratu nos ta bek ke parti e di dos parti dje partido di entre ekipo di Real. Studio. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire. Pa un mente, Kurpa i bida salú i den bon kondishon. Body Fit Boutique Fitness Studio, e gym mas nobo i profeshonal aki na Boneiru a kaba abri su portanan na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, kaminda bo por gym den un ambiente relahante i den aire akondishoná. Tambe Body Fit ta ofresé servisio pa hasi body scan. Ku esaki bo por midi bo kurpa, múskulo, vèt i postura. I a base di e informashonnan aki ta traha un fitness plan speshal pa bo. Tambe Body Fit ta duna nutrition advice. Bo por train bo so, akompañá pa un personal trainer òf den grupo. Si bo ta rekuperando di kualke lekshon òf operashon, ta importante pa bo mèldu esaki pa bo haña e guia profeshonal ku e personal trainer di Body Fit ta ofresé. Ademas nan ta duna masashi sumamente relahante. Si bo ke regalá un persona un trip pa Body Fit, bo por hasi esaki kumprando un kadou bon. Body Fit ta abrí durante siman di seis or di mainta pa dies or djanochi, riba djasabra di ocho or pa un or i djadumingu nan ta será. Pa mas informashon yama 796 40 16 òf pasa libramente na Kaya Carlos A. Nicolaas 3, Body Fit Boutique Fitness Studio. CrossFit Flamingo, e úniko establesimentu aki na Boneiru kaminda bo por hasi CrossFit den airu liber i ku un bista spektakular riba laman. Bo sa kaba kiko ta CrossFit? Awel laga mi bisa bo, CrossFit ta un kombinashon di training di forsa i di kondishon, un lifestyle kompleto kaminda tur bia bo ta push bo mes pa saka e máksimo di bo training. Den e grupo ku bo ta train kuné bo ta haña e sense of community, huntu boso ta train duru i logra tur bo metanan. CrossFit Flamingo ta ofresé un pakete di lès ku yama Fundamentals. Aki bo ta siña tur e tèkniknan pa bo hasi CrossFit. I speshal pa mucha, tin Fit Kids. Riba djabièrnè i djasabra tin lès i training speshal dediká pa mucha. CrossFit ta abrí durante siman di seis or di mainta te ku dies or djanochi i den wikènt di ocho or pa un or. Pa mas informashon pasa libramente na Kaya Rotterdam 22 na Hato. Òf yama 796 40 16. CrossFit Flamingo, Maximize your human potential! Health and Fitness Center Bonaire, situá den sentro di siudat na Kaya LD Gerards number 6 na e promé piso. Un sitio ku hopi ambiente kaminda bo por train i tene bo kurpa den bon kondishon. Tambe nan ta ofresé diferente training den grupo, manera yoga, zumba, body pump, Total Body Workout, Body Combat, Kickboxing, Aerobics, Judo, Kickboxing pa mucha i hopi mas. Tin un sortido grandi di mashin ku bo por hasi uso di dje, di cardio i di peso. Pa solamente 55 dòler pa luna bo ta haña e pakete kompleto ku tur kos inkluí. Health and Fitness Center Bonaire ta abrí for di sinku or di mainta nònstòp te ku dies or djanochi. Pa mas informashon yama 796 40 16. Health and Fitness Center Bonaire, where pride is earned and fat is burned. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire. Pa un mente, Kurpa i bida salú i den bon kondishon. Bo mester di un transporte responsabel i konfiabel? Bus AB 27. Autobus AB 27 ta transportá bo rònt e isla di Boneiru, hibando bo kaminda bo mester bai. Nan number di kontakto ta 700 31 41. Ora nos ta papia di transporte di persona na Boneiru ta Autobus AB 27. Hombo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream oh. Ice cream di ki sabor bo ke come anto compadre? Pasobra bo pensa sabornan bon ta lovers ice cream tin nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai compadre, taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Con sa si core pa yega anto? Drenta caya Simon Bolivar bai pariba. Casi na final bo ta haya lovers ice cream compadre. Masha masha dushi mes. Bo mesa abo ke shon ta pleita bo san ke drecha lovers, bo ta make love trankilo suavecito. Bo ke saboriá un kuminda krioyo? Awèlta na Otorcha Bar Restaurant bo mester ta. Pa tur bon plato krioyo, Otorcha Bar. Pasa asina un bishita na Kaminda di Bai Ambuana. Pa pedido bo por yama 780 26 72. Otorcha Bar en Restaurant. Hey Sharit, bo sa kua pato usa landa? Sapatu no, haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre. Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo cu ta bay regla awa pa tur cunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidad. Cu nan telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan, asunto di awa mira ki a pasa pa olvido, di cuenti nan trece awa, bestia nan ta cu set cu cone, no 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 no, awor aki ta Mi Sapatu BV, haha, Campeon! E pato aki si sa lanta. Val Green Granite Countertops. Bo ta renobando bo kushina, baño òf trahando e kas di bo soño? Awèl skucha bon! Walter Valverde tin e countertopsnan di kalidat pa ofresé bo i di diferente koló i modèl. Ku nan servisio profeshonal, bo hogar ta keda lusi. Pa mas informashon, yama 701, 04 13. Val Green ta situá na Kaya Tonio 16. Val Green Granite Countertops, the rock solid choice. Ambo ke koi covid 19 ki ambo cruz ta bou amo cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un saku bo sali dos tres saku abo ta kua awo ta Wing Chun supermarket no na kaya Tintorero no unu no mira ki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman Bo mester skei di djente, bo mester pasta di djente, bo tin mester tambe di kiko mas, kiko mas bo tin mester? Bo mester lechi pa yu, bo mester tambe, bo mester pampers, ku tur eseinan? A Wing Chun Supermarket, Wing Chun Supermarket, ku nan telefon 717 7178, Wing Chun Supermarket ruman, ban pa nos pai. Bo ta buskando un paña dèftig kombiná ku su karson i sapatu? Awèl nos ta rekomendá bo pasa na Kamanto New Fashion. Situá den sentro di siudat na kaya LD Gerards number ocho, nan tin un sortido grandi di blusa, t-shirt, polo shirt, karson largu i kòrtiku, faha, tas, kèts, sapatu i hopi mas pa dama i kabayero. Pa mas informashon, tuma kontakto na telefòn 717, 42 43 i like nan riba Facebook. Kamanto New Fashion. Homber, mi tin gana di come algo diferente, hom. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña no? Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto cu bo gusta pica ta gol. Bo sa no cu nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti, masha dushi me. Hesus e compadre, mi boca ta core awa aki caba. Haci lie pa no bay, haci lie pa no bay. Ma Malas Catering, number di telefon, 782 1586. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Bo sa caba di Optica Class? Ekspertonan ku aña di eksperiencia i teknologia moderno ta duna bo servisio optimal i ta kontrolá bo wowonan pa rekomendá bo e mihó brel di solo na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lens di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta abrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Fruteria Union, e nòmber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i bèrdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering. Pòmp Stashon Rincon ku e sistema nobo i moderno pa bo tènk bo outo i no laga suèrtè pasa bo voorbij. Kumpra bo number pa bo ta den na kantor di number Pavo Real, situá rònt Boneiru. Ok, Bos di Boneiru 94.7 FM Stereo. Nos ta ahí ke di dos parti aki den stadion di Kralendijk, e gran final di Titans Cup. Real Rincon enfrentando Estrella, Estrellas dilanti un pa nada mientras e bala cuminsa drai riba e yerba artificial. E di dos parti. Awor ekipo di Real mandando direccion biento na favor. Ora cu Papu tin e bala tocando patras pa Rilof Yanga. Cambiando awor pa Marnix. Eustacia ta domina riba e banda drechi. Tocando te patras pa Buchi Frans, e portero di Real Rincon cambiando e bala pa Robert Frans. Robert ta lope dilanti pa Noni. Mata con pecho ta butando e bala bon abou entregando e bala kinan na e hungador. Cua esaki ta? Un hungador cu a drenta. Ta pase Santiago. Bala buta akinan, cabesazo di Robert Frans, domina pa Tata Alberto. Gerson Augustin ta ricibi riba e banda robes, su toke dilanti pa Den Boef. Den Boef subiendo, Den Boef subiendo, Den Boef e ta tene bala den tereno. Den Boef fisando cara wai, ta bay cruza, e ta cruza kita pa Rilof Yanga. E cabesazo kita akinan pa e hungador Big Velo Charles, rechasando e bala. Atacando Machin Teodora. E ta ya den boof, ta dale den curpa di Rilof, saque di banda pa Estrellas, dilanti 1-0. Gerson, uh, cual otro, un otro cambio aki den equipo di Estrellas. No nos wata cual esaki ta. E drenta. Par di cambio den equiponan, nos ta bisa un mesora ta ken cu ken nan ta. Nos tin Peters cu Peters pe a drenta pe equipo di Estrellas. Y nos ta mira Jairo Clarenda tambe pe equipo di Real. Y mesora tambe nos ta mira Jemrick Santiago tambe pe equipo di Real. Parse nos ku Decho ta e hungador ku a bandoná e partido. Anto ku Macho a bandoná e ekipo pa di Real Rincon. I di parti di Estrella nos a mira Peters a drenta na lugá di Kere na lugá di Javier Marta. Sí, na lugá di Javier Marta. Saque di banda kobrá. Kita di kabes. Pa Noni, dominá pa Papu. Kita kinan pa Big Velo Charles. Poniendo e bala dilanti ora ku hungador Martin Teodoro ta sali for di posishon adelantá. E kas e kas ta bon traha. Offside. Ku ta favorece ekipo di Real Rincon. Buchi Frans tocando awor cu Eustacia. Meimei tereno pa Rilof. E parti central. Rilof yanga. E ta haña Santiago. Esaki ta Santiago ta perde bala. Emiliano tocando awor cu Peter. Peter buscando Jerchi Winklar. Nan ta derumba Jerchi. Tiro liber. Tiro liber na favor di ekipo di Estrellas dilanti 1-0. Ora ku ya nos tin 48 y 47 minuut, 49 minuut. 49 minuut di encuentro, 3 minuut, 4 minuut. Dia di dos tempo, e cruce di Tata den área. Bala bira tiro di esquina na favor di equipo di Estrellas. E di dos tempo nos ta den. Nos bai mira. Tiro di esquina cobra rapidamente. Kinan Rigel Jansen. Que bala den su poder. Di taconcito ta butele pa Gerson Agustin avanzando drentando. Dema, tiro ta deman di Buchi. Buchi ta saque bala mesora pa Clarenda. Ta tardando, quitando Jergy Winklar. Ta pasa quite bala bonita. Pero E bala bira un sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Raya aki nan bo ta mira ku e defensa di ekipo di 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 Estrellas ta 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 hopi skerpi. Sigur ku si, mi a bisa bo kaba, mi a bisa wor ei e espiritu di e changnan ta biba awe. Nan a bin pa gana, nan no ta bende nan kueru barata, sigur ku no. Nan ta sinta bon riba e hungadornan. Nan ta duna e hungadornan di Real Rincon espacio. Sigur e parti ofensivo di Real Rincon. Bala ta cerca Gearge Winklar, entregando na Peter. Peter tin cu laga e bala bay meimei tereno pa Semeler. Semeler tin Tata, ta laga e bala sigui core, lora yega te cerca Jansen. Jansen saliendo bon for di e hungador akinan Den Boef tocando e bala pa Gerson Agustin. Gerson E ta dominá, e tin Marnix, Eustacia riba dje, e ta purba na bai laga Marnix. E toke ta bini meimei tereno, pero kinan Papu Marta ta pasa kita, entregando na e hungador ku ta Terrence Frans. Terrence su pase ta bon pa e hungador ku ta Santiago ta kita un, su pase hinká pa Jairo Clarenda, koriendo Jairo, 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 Jairo ta yega, bon e ta sali for di hungador. Atakando Jairo, nan ta tenta fuerte riba Jairo, tiro liber. Tiro liber. Esaki ta lokual ku Real Rincon ta tin mester, Anny. Ora bo ta mira un Jairo Clarenda, ora bo ta mira un Jemrick Santiago, esaki ta dos hungadónan hóben, anto bo ta mira e velosidat ku nan ta trese den dje den wega tambe. Esaki sigur sigur ta un bon parti di e parti di Real Rincon ku nan ta bin. Jemrick Santiago ku tin un tremendo tiro den su pia ku sigur sigur ta bai tèst e arko di Jurendi Alberto awor aki. Barrera di dos hòmber formá pa Estrellas tras dje bala ta Jemrick Santiago. Real tin 0, Estrellas tin 1. Jemrick ta bini. Bala ta pasa completamente desviá, saque di gol. Jansen saliendo pa Estrellas. Tocando pa tras pa Alberto cu ta remente mas dilanti. E bala kita aki na bon pa Gerson. Buscando Butch pero Rudolph ta pasa kita bon. Rechazo di Semeler. E bala ta cay cerca Robert Frans. E ta kap, e ta lora, e ta bira tocando cu Papu. Papu den circulo central. Su buscando Riloff. Riloff tocando cu Lacey Pauletta. E pase ta mucho largo. Awor ta Estrella ta bay den atake cu Martin Teodora. Martin ta perde e bala cu Nonny Beaumont. Buscando Jairo Clarenda. Jairo ta perde bala cu Georgie Winklar. Estrella ta bay den atake. E ritmo ta pa Estrella, pero e bala ta bay laga Georgie un tiki. Domina pa Papu. Ma Marta. Papu ta cambia. Ando e bala bon pa Ire. Coriendo Ire. Ta bay yega e bala. Ire ta yega e bala atacando equipo di Real. Oportunidad. E pase. Intencion ta bon, pero e pase ta cortico. Bala ta Bons. Bons. Peter ta purba tene den tereno. Santiago. Bon atake hoy sigur sigur di ekipo di Real Rincon. Ora Fabio Irek a sende su nos y asina ke a logra cruza e bala. Pero sin gaña Bake Vernon Charles sigur sigur einan awe nochi hungando e partido di su di di su bida. Sigur sigur Bake Venlo Charles. Pase largo dilanti. Cabeza pa Eustacia. Buchi ta sali. Buchi tin e bala den su gobi. E ta lastrele mesora y bou na pa Lacey Pauletta. Pauletta ta kap. E ta entrega e bala na Riloff. Riloff ta bai bek pa Buchi. Buchi ta domina. E ta bai pa Eustacia. Marnix Eustacia riba e banda drechi. Ta dal un pase largo dilanti. E ta buscando Terrence. Cabezazo di Big Value Charles. Bala cu ta yegando cerca Clarena cu ta bula alto cop e bala. Terrence ta bringando e bala pero aki nana ta hungador Peters ta sali cu e bala pa ekipo di Estrella. E ta tarda un poco. Lacey ta pasa kita pero Semeler tambe ta kita bek. Aki na Terrence ta kita. E pase ta buta pa Santiago. No! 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 Ora bo, nos ta mira locual cu referee ta mira, anto referee ta mira locual cu nos no ta mira. E bal no ta offside. Na mi parecer, mi ta sluit aan cu bo, na mi parecer tampoco e no tabata offside. Pero ya, e, e, a, e linesman a mira loke cu nos no a mira, anto nan decision ta conta. E bala ta cerca Semeler, Semeler ta dal e bala largo dilanti, cabezazo di Eustacia. Bala cu ta bin cay cerca Jansen, e ta cop. O, Riloff tambe ta cop, ma Hirek tambe ta cop. Tata tambe ta kòp. Tur hende ta kòp. Tata ta skòp e bala den laira. Peter, aki nana Noni ta kòp. E bala tin hopi rato den laira. Bala butá, bandera bai laira. E kas, e kas ta bon traha. Wou si e arbitro a mira loke nos a mira. Exacto. Esei ta un offside sigur sigur. Rudolf Yanga. Robert Frans, Buchi Frans, Marnix Eustacia, Rilof Yanga, Rilof dilanti pa Clarenda, Clarenda pa Robert, Robert ta bute bala largo bon riba liña pa Irek, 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 Jansen ta saka e bala na liña final e ta bira tiro di skina pa ekipo di Real Rincon. Real. Mi di kere no ta bai falta muchu minuut Randy ku bo ta mira ku Rudolf tambe lo bai kuminsá schuif bai padilanti. Enton e peliger ta bira un mas grandi riba e arko di Estrellas. E kruse di Real Rincon ta den e área. Bala ta sali na otro un banda tin sake di gol. Ora ki Real ta un gano di tur manera wak ku nan por yega na e gol di empate. Eksakto. Real ta un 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 ekipo sigur sigur ku nunka ta bende su kueru barata. Kimen Real bo pa bo gana Real bo tin ku hunga konstantemente riba bo 100%. Pasobra bo desviá Real ta kai aden. Estrella ta bai den atake ku Den Boef, Den Boef, Den Boef, Den Boef, nan ta tumb'é, nan ta tumb'é. Nos wak e por bira un karchi. No, mi no kere ku ta karchi no. Nan Berdad berdad na tumbe pero no ta tan un infraccion hopi duro esaki ta na kite fo'i balans net suficiente asina aki pa por para e hungada. Horloge ta gana tik tak tik tak tik tak. 11 minuut dje di dos tempo. 56 minuut di wega. Jansen ta tras e bala. Tiro liber pa Estrellas. Bos di Boneiru 94.7 Cruze ta bin den área. Rechaso di Santiago dominá pa Rilof Yanga manera Ryan a bisa bo. Rilof ta den parti ofensivo. Koriendo kinan ta Adri Silveri. E ta bira bira riba e banda drechi. E ta haña Pieter. Pieter ta dominá entregando na Semeler. Semeler ta laga e bala bai. A dominá pa Big Velo Charles. Su pase. Semeler. Semeler ta tin ku laga e bala sigui kore. No a laga e kore. El a pèrdè e bala awor ku e hungador ku ta Frans. Ta laga el pa Papu Marta. Drentando Tata bon. Kitando e bala. Ta bira sake di banda pa Real Rincon. Nan no ta dunando Real Rincon chèns pa hunga bala. Nan ta on the edge. Estrellas ta mi bisa bo nan spiritu ta biba we. Bala ta serka Nonny Beaumont, e ta lope un tiki dilanti pa Terrence ku ta bolbe lope, bon pa hungador Clarenda, Clarenda tin Big Velo Charles, Big Velo Charles, Big Velo Charles ta saka e bala na banda, sake di banda pa ekipo di Real Rincon ku ta perdi uno sero. Bala saka dilanti pa Rilof Yanga, Rilof nan ta tene, nan ta tene arbitro tin ku pita, tiro liber na fabor di Rilof Yanga. Net locual cu Ryan a bisa bo lo no falta mucho cu Rilof lo schuif bay dilanti. Comentarista cu bo por confia. E architecto ta tras de bala. E architecto Lacey Pauletta ta tras dje bala. Nos ta mira ta Jan So ta den barrera, barrera di dos hombres formá pa Estrellas. Lacey Pauletta ta cruza. Portero ta saque bala bon. E rechazo di Adri ta bini buscando kina Martin Teodora. Martin ta dominá. E tin Noni. E ta hala bai meimei. Su toke pa Gerson Agustin. Agustin den sirkulo sentral. Buskando kompañé. Jan Boef no a komprondé hugada ei. Jan Boef of Gerson? Un di nan dos. Gerson ta tin e bala den su pia. Pero awor Den Boef no tin rosea mas pa bai dal e bala largo. Awor e mester a dal den Den Boef su pia pasobra Den Boef ta ta para liber. Bo no tin no di bai buska e pase mas largo, bo ta gana pa forsa Den Boef hopi mas. E no por mas. Mi ta kere awor aki tambe cambionan ta bai drenta. Sigur sigur Den Boef kisas so ta bai ta uni nan anto cu Martin. Atacando Real Rincon e cruce den area. Adri ta kita e bala bon. Rechazo di Semeler. Bala pa Lacey Pauletta den area un bia mas. Gertje Winkler ta domina e bala pa Hire ku ta tira. Hire ta dal den kurpa di e defensa. Awor ta Terrence ku tiro. Portero ta saka bala Rilof Yanga den posishon adelantá. Offside e ta. 100% offside. Bo tin ku wak ora e bala sali for di na momento ku Terrence Frans a tira Rilof ta ta para einan kaba. Esaki ta 100% offside. Bon vlag di Amos Milan. Jurende Alberto hasi algo den gol ei sa ke bale. Jurende Alberto pa kortiku ke ta e ta grandi awe den gol. Mane mi a bisa bo, mane mi a bisa bo tambe un ratu prome e dos kambionan ku lo bai tin. Nos ta bisando wak un ratu pero mane bo ta mira bèrdat mane mi a bisa Edel John den Boef ku Martin Theodora. E bala saca, domina, Tata no por domina, rechazo di Jansen ta yega cerca e portero. Jurende Alberto ta pere bala, domina pa Gerson Agustin, atacando Estrella, se pasa dilanti pa Martin Teodora, pero fácil Buchi ta sali, te bala den su gobi, e ta lastrele mesora bou. Pa Papu ku ta buskando kina Noni. Noni, Noni ta bai krusa. E kruse ta bini bon pa Ire, dominando bon Ire, pero Jansen ta ei. E bala ta kai serka tiru di Rilof. Clarenda wor ku e bala den su poder. Clarenda, Clarenda ta laga e bala pa Papu, Marta, pa Lacey Paulette awor. Lacey ta entreg'el e bek na Irek. Irek, Ire, bala ta dal den man, arbitro no ta pita. Arbitro a pita. Ah, si, el a pita, el a pita to e hungador Jansen ta bai na karchi. Kaartje geel pa Jansen. Si tambe ta net na rand asina aki di e doelgebied. Mi tin ku bisa bo na e momento ku esaki bo ta mira semper. Mi no sa kon esaki, manera mi ta bisa bo premira ku Rilov ta bai padilanti, pero bo ta mira di ekipo di Real Rincon na momento ku nan ta perdi of ku nan ta bai preshon of ku nan ta empata den ultimo minuutnan nan ta manda Rilov dilanti. Pero na e momento ku nan manda Rilov dilanti nan forsa di atake ta bira hopi mas fuerte. Rilo, um, tin cambio de equipo di Estrella. Sigri Albert ta drenta. Martin Teodora ta sali, tin otro hungador ku a drenta aki, ta kua esaki ta? Esaki ta Larry Melan. Larry Melan a drenta, a sali for dje partido Den Boef. Mesora Rilof a um, Rilof Sigri ala ala bai te den parti defensivo aki. No, mi ta kere ku su largura ta den e mester ta awor ei. Ando ku bo tin Fabio Hirik, bo tin Lacey Pauletta, bo tin Rilof Yanga. No, mi ta mira ku Fabio Hirik ta kita awor ei. Bo tin Terrence tambe, no? Na kabes. Lacey Pauletta tras de bala awor aki. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon, oportunidat pa nan por empatá. Nos ta mira Papu tambe yega serka e bala. Nan ta nan tin un konferensia ei entre Papu ku Lacey Pauletta. Tur kos ta kla. Koki ta pita. Nan ta buta e bala pa Rilof Yanga ku tiru! E intenshon ta bon. Anto mi ta di bai bisa ku nan ta bai pasa e palo. Pasobra mi ta haña hopi straño kaminda Rilof Yanga ta para einan. Mi mester pensa dikon Rilof a bai para einan. Pero ya, bo por a premirá esei si, pero si ami ta mir'é eindelijk Estrellas tambe por a mir'é. Jammer si. Atacando Real Rincon Terry Frans ta cruza e portero Juren Alberto otro tiro e bala e bala e bala e bala ta den gol e bala ta den gol tiri E bala ta den gol hombo. Anto Lacey Pauletta, Lacey Pauletta, autor di e gol pa Real Rincon awenochi. Despues di tantu, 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 no lo por wanta nan mas. No lo por wanta nan mas. Real Rincon empatando e partido pa medio di Lacey Pauletta. Tremendo tiro, pero mi tin ku bisa bo ju Randy Alberto. Asi tremendo atrapada de prome. Exacto, e prome intento ta pone locual cu a foi skill, anto e rebound ta bin mucho duro y mucho liye. E partido ta empata na 1 18 minuut e gol a cay. Na di 18 minuut. Awor nos ta yegando 19 minuut. Big Velo Charles tocando cu Jergy Winklar buscando kinan Peter. Peters entrando e bala aki na Noni. Ta dal den curpa di Noni. Aki na Big Velo Charles ta pasa kita kita problema fo'i su curpa. Mesora pa Jergy Winklar. Jergy subiendo. Su pase ta pa e hungador Burnett. Sigrel Burnett pa Larry Melan. Bek pa Sigrel. Sigrel ta coriendo. Ta domina. E hungador Santiago ta yega rementa e bala saca el na linea final. Asina ta bira tiro di skina. Arbitro ta pita. Saque di gol. E linesman a indica tiro di skina. No, e linesman tambe pone uh, saque di gol. Ah, ok. Atacando Real Rincon, peliger Teir, Irek, Irek, e tiro, e portero ta saque bala! Irek, Irek, Irek. Bota duna Rulia Martijn sinta bandi mi aki un atake corazón mi ta bisabu. Mi ta bisa bo mensa den stadion bo mester ta pa sinti e sensashon ku tin akinan. E vibe di futbòl. Jurandy grandi den gol. Sigur sigur. E cruce, tiro di esquina cobra. Un chalaca tira otro tiro. Rechazo de defensa. Domina pa Larry Melan. Estrella ta bai de ataque. Aki ta Gerson. Ta tumba Gerson. Tiro liber. E ta bai saca na debidamente tambe. Debidamente tambe. Pasobra esaki ta eerst de man, dan de bal. Santiago ta bai a Cartiel. Cartiel pa Santiago. Randy, mi ta sinta den un kuna di fanatikonan di Real Rincon akinan, hombre. Luti ta Luti ta bisa mi ta fanatico di futbol. Gertje Winklar cruza de área de Mandy Bucci. Marnix dominando, teniendo e bala den tereno, e ta tocando cu Santiago, e ta domina bon. Santiago, bai mei den circulo central, Jergy Winklaar ta pasa kita, pero Terrence Teye ta bolbe gana e bala, e ta cambi'e completamente pa Eric. Eric ta cabeza e bala, coriendo Clarenda, coriendo Jansen. Jansen ta gana e bala limpi for di Clarenda, su pase buscando kinan Tata Alberto. Tata mas dilanti, e ta haña Sigrel Burnett ta domina bon riba e banda robes, e cambio buta kinan pa Semeler, e cambio bek buta pa Burnett, coriendo Burnett, coriendo Marnix Estacia, pero aynan si, aynan si Burnett ta gana e bala prome, Semeler, Semeler su pase ta pa Larry, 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 nan ta tumba Larry, arbitro ta pita tiro liber pa ekipo di Estrella. Larry no a comprende un gada wey pasobra ta tin un hungador su tras wey cu ta Pitres ta ta pasa pa bay liber liber riba gol, Larry a para e bala pasobra e pase di Omar Semeler wey tabata ta pa Pieter y no pa Larry, pero Larry naturalmente no tin wowo den tras di su cabes. Sí. Al menos e no por mira patras di su cabes. Exacto. Jan Santiago cu su oracion chi Jan Silveria hoy cu su oracion chikito. Dios duna mi forsa pa ke tiro libre aki ambo. Uno pa Real Rincon, uno pa Estrellas. Olosha cana llega dos pato den riu den di dos tempo. 22 minuut den di dos tempo. Anto hendenan den stadion di Kralendijk aki no por sinta ketu. E wega ta cayente. Un barrera, Hopi cayente. Un barrera formá di 1, 2, 3, 4 hungador di Real Rincon. Adri Silveri ta tras dje bala, Tata Alberto tambe ta tras dje bala. Kua di nan dos ta bai tira segun nos ta Adri Silveri. Adri Silveri ta harmando, wardando pitaso di Koki. Koki ta kla, Koki ta bai pita. Koki ta bai pita. Estrella. Adri ta bini. E tiro di Adri! No, no pasó nada. Saque di gol. Bo wak e stapnan di Adri hoy, bo sa manera ora tin e den boxeo nan ta dal e stap chikito nan e ttt. Ah, mi kere ta Neymar. Bala ta cerca Marnix. Eustacia ta domina. Marnix avanzando. Meimei tereno ta ya Lacey Pauletta. Lacey ta sigui cana. Jairo ta liber. Riba e banda robes. E ta domina. E tin cu laga e bala bay pa Noni, pero hincando pie nan ta Jergy Winklaar buscando Melan. Mesora meimei tereno nan ta ya Tata. Tata ta moviendo. E pase di Tata buscando Sigriel. Rechaso ta bin di Marnix Eustacia. Mi ta kere pa Sigriel por ta mas afectivo awe, locual cu tin cu haci ta cambia di banda. Marnix Eustacia ta hopi fuerte, hopi liye, e tin mes casi mesun statura cu Sigriel. Si e cambia di banda ta haña Robert of Jamrick cu ta un tiki mas curpa, un tiki mas chikito cu e hungadornan cu Sigriel por tin mas mas chens. Zeker Marnix Eustacia e banda e no ta bay pasa awe nochi. Ate velocidad cu Marnix tin tampoco e no ta bay pasa. Bo no ta, bo, e ta, e ta yega, si bo pasa e meta yega un be bek. Exacto. Marnix ta kop. Ahir. Rechasá. Aki nan tata otro tiru. Pero e biaha si nan a par'é. Bala ta serka Adri. Adri pa Big. Big pa Semeler tokando den di triángulo. Semeler bek pa Adri. Adri ta buskando Jansen. Koriendo Jansen. E tin espasio. E tin ku krusa. E ta bai krusa. E krusa ta bon. E kabesaso di Sigrel! Por poko e ta sorprendé hungador Buchi. Ay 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 e wega aki ta tremendo. Rilof ta den opside. Ay bandera un ta bai laira. Rilof ta den opside pero e cruce ta bini y Randy Alberto tin e bala. Peter saliendo pa Estrella e ta kap e ta warda e ta bira bai. E ta sali buscando Sikral. Sikral pa Melan. Melan si ta den offside. Offside. Rilof ta offside. Bala ta den territorio buscando Gerson Agustin, pero aquí nanta Santiago ta sali pa Real Rincón. Eta llega cerca Jansen. Estrella back que bala den poder. Semeler, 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 Semeler buscando Gerson Agustin. Agustin buscando Kinan. Semeler. Semeler ta bai laga. Santiago bunita atacando Estrella. Rechazo ta bini. Jansen ta kop. Aki nan Perez ta gana e bala. Sergi ta kop. Tata ta domina. Tiro liber pa Estrella. Tremendo wega Ryan. Hopi bon wega. Sigur Hopi sigur. tension awe nochi sigur sigur. Hopi hende den stadion ka bin pa wak futbol. Um, teniendo distancia social. E distancia ta ahí. E bala ta cerca Big Velo Charles. E ta Sergi Winkler den banda. Riba banda drechi tocando kinan ku bon taconcito di Melan pa Peter. Peter. Peter ta controla. E ta entrega e bala na Jergy. Jergy, Jergy ta cruza bon den area. Pero kita di cabeza kinan pa e hungador. Sta atacando Peter pero no ta yega e bala. Si Peter por a domina e bala hoy, su so, su so ta haña oportunidad awor pa sigui bay. Saque di gol. Saque di gol. Tremendo futbol. Tremendo partido di futbol nos a disfruta di dje aki den stadion di Kralendijk. E bala saca pa Buchi den tereno di Estrella. Big Velo Chat, pero aki nan ta Semeler ta cabeza pa Tata. Ta domina bon pa Semeler buscando Melan mesora pa Tata. Tata ta avansa e ta haña Gerson Agustin riba e banda robes. Gerson ta kap e ta warda buskando un kompañé ta bolbe bira riba e banda robes. E ta haña Tata. Tata bek pa Gerson atakando Estrella. Atakando Estrella awor ta Melan. Melan ta perde bala. Melan ta inkapia pa Sigral. Sigral ta kita un. E tiro di Sigral! Muchi ta saka e bala. Awor e ritmo ta pa Estrella. Big Velo Charles ta kop e bala na banda. Rani, e wega aki di Titans Cup, esaki ta e wega anochi. Sin gaña, sin gaña, bon wega pa bo mira. No ta kita nada for di yun di otro partidonan ku hunga, pero e tenshon, e wega ta gewoon on edge, e ta gewoon on fleek, manera nan sa bisa den e palabra yòn ei. Si. Nan di e wega ta banana banana. Gerson. E árbitro te llama Gerson. Vamos a quitar su bendición. Gerson a bin ku stilo nobo. El a bisti su banchi kapitan na pia. Ta esaki ta. Ta ta Boneiru so pa bo mira e kosnan aki mensen. Bo mester den stadion ariba Facebook pa bo wak Awor esaki. pa regla mester un karchi bo. Sake di banda pa ekipo di Estrella. No, di Real, Real. Sake di banda pa Real. Rilof ta domina. E tin e hungador Big Velo Charles riba dje. Papu ta drenta kinan. Tata tambe tei. Cabezazo ta di Silberi buscando Gerson. Gerson ta kop. Bon. Pa Sigreal ta domina. Bon. Sigreal tocando e bala pa e hungador Peter. Corriendo Peter. Peter subiendo duro pa equipo di Estrella riba e banda drechi. E tin cu cruza. E ta cruza pero buen man di Buchi. Awor ta Noni. Noni su pase dilanti pa Clarenda que sali for di offside. De verdad? Sí. Ah, pero ba. a mi no, e nambo mi ser di televisión pa cu e linea paso verdad e te bini offside, pero no por mira cu ora e bala word un gaku, etc. Men esey ta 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 VAR no mester, pero si e referee mire na banda, mester ta offside. Elias Maya mire, a mi tambe mire. Bala ta cerca e hungador Estacia. Mas dilanti, Irik no por domina. Saque di banda pa Estrellas. En partido ta empata na 1. Nos tin 31 minuut nos ta llegando riba oloshi. Ato bo ta escuchando e narracion cu ta sona te den bo corazon. Bala ta cerca Melan, mas dilanti pa Gerson. Gerson ta keda ke bala den tereno. Mi, mi tambe ta den duda einan ke esei ta un tiro liber sef no, Renny. Pasobra segun mi, ya, por ta e pusha ku e ta kita uh, Jamrick for e skill. Wanneer bo ta bisa ta kit'é fo'i balans, kisas bèrdat ta bale la pena pa pone un free tiro liber einan. Sí, bey, si bo pone bo man na su lomba, fo'i temporada ku mi ta mucha, temporada di tur tempu, e koi ta bira un tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon, awor menasando pa bai dilanti den e enkuentro. Rilof ta esun ku ta tras dje bala. Mi tin un, mi tin un, mi tin, mi tin un, mi tin un, mi tin un kribel den mi barika tokante di e free kick aki, Randy. Rilof tras dje bala. E portero ta harma den gol. Rilof tambe ta harma. Koki, e arbitro ta bai pita. Tende pitu. Skucha e pitu. Silencio den stadion. E pitu. Rilof ta bin. E tiro lastra! E ku e resultado ta nada, kisas ta biento. Si, por e lokual ku mi sinti mi barika kisas mester ta biento ku ito. So no ta net net nada ku e resultado riba tereno si no. Bai un tiki pabou na e Ryan. Sake di gol pa ekipo di Estrellas e partido ta empatá na uno. Bala saká den tereno di ekipo di Real Rincon, si Real ta kop. Drentando kinan. Gerson, Gerson, Buchi ta trese salvashon, e peliger ta iketu bai e tiru, e tiru, e tiru, e tiru, e tiru. Sake di gol. Ai ai ai, e banki di Estrella ta bisa bo, nan no por sinta mas, Renny. Nan no por sinta mas. Oportunidad di oro pa Gerson Agustin. E bala e pase no ke kita akinan pa Lacey Pauletta buscando Terence Frans. Terence a lora sali bonita for di Peter. Nan ta tumbe, nan ta tumbe, nan ta tumbe. Adri ta tumbe. Tiro liber pa Real Rincon. E bala toca mesora pa Noni. Noni buscando kinan Clarenda, el chiquitin Clarenda. Ta purba na bay, drentando fuerte. E bala saca. Si, e ta tiro liber. E ta tiro liber. Bawak e man Jairo di... Clarende kita ferfelu pa tur defensa. Bawak, bawak e man saká di jersey, no? Exacto. Ke men, aki nan ora bo tin Jairo Clarende, Jairo Clarende resulta di ta de, de, dificil pa defensa nan Boneriano, dificil pa defensa nan di Kòrsou di ku ta tin Copa ABC. No, e guy aki ta sumamente lier tambe. Lazy Paulette un bia mas tras dje bala. Lazy Paulette un bia mas tras dje bala. Lazy ta kla, e ta bai cruza den area. Bue portero e bia aki si el a tene. El a tene duro duro. Larry Melan, e no por controla. Larry tambe no sin basta dia sin mira ya ta hungando futbol, no? El a subi un bon bala, we. Mi tambe ta curioso pa wak, bo sa bo tin rato sin mir'é. E no a move ainda, esaki ta su prome wega, pero e t'ei. Tur hende keda para. Luti bai poko poko ku suku, no kunsumí. Atacando Estrella. E hungador Larry. Larry tocando e bala pa e hungador Peter. Correcto. Si, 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 si. Si, si, si. E ta offside. E ta offside. Ami tin mi dudanan. Ami tin wak tin mi opinion tambe. Si, si. Bo tin wak tin bo opinion. E ta offside. Gerson ta kapitan e ta. E tin mak di papia pero no ofende refri. Nunca. E bala dilanti, Lirof ta domina. Real, Real ta buscando e gol y bai ariba. Ora cu aki nan Tata ta pasa kita e bala, Big Velo Chal den gran forma ta rementa e bala dilanti. E bia aki si, si Real no por a cabeza. Gerson ta tentando fuerte riba Santiago, pero e bala ta keda den tereno cerca Marnix Eustacia. Marnix ta kita un, Marnix ta cana bin, Marnix ta duta e bala pa Rilov, Rilov kita akinan pa Adri Silberi, pa Tata. Awor e bala ta yega cerca Gerson, Gerson ta bai laga e hungador Santiago, pero akinan Irek ta yega prome. Irek ta yega prome. Sake di banda. Sake di banda e bala saca rapidamente. Aki na Santiago ta rechasa. Domina pa Gerson. Gerson ta domina. E tin sacar awa que ta cruza. Bala que ta llega cerca. E jugador Sigreal Bernet ta domina. Sigreal ta kita un. Sigreal ta kita di dos. E ta den área. E peliger tei. Sigreal mas para atrás. Semeler no ta llega bala na tempo. Awor ta Irek ta pone bala dilanti pa Rilof ta da den posicion adelanta un bia mas. Rilof para den offside atrobe. Rilof tambe esaki nan bo ta mirando ta sak ta kue rosea. Bo no por keda kore di pariba pa pabou asina ki henter ora. Ke men bo mester ta un tiki mas. Esaki nan bo ta mira ora bo ta mira mei mei tereno ta bin e buraku ori pa ekipo di Real Rincon. Estrella riba e banda drechi Peter e ta kap e ta lora e ta bole kap Lazy Pauletta. Terren Frans dominando. Aki nan Tata ta pasa kita. Mi ta kere kuminsá tin kambio. Atenshon! Atenshon Gerson den área! Gerson e kruse! E kruse ta pa Sigreal e ta kòp atras. Aki nan Semeler. Semeler ta kontrolá e bala malo. Drentando kinan. Rilof ta dominá. Ki tapa Big Velo Charles, hungador di wega pa mi, Guillaume. Big Velo Charles subiendo. E ta wanta. E ta cruza e bala. Ki tapa Noni. Atacando equipo di Estrella Ketubay. Semeler, Patata, Tata, pa ma, pa Melanga tiro. Buchi ta drumi ke bala. No, Real mester bin ku un kambio awor aki. Mi ta kere Terrence, mi mester wak un kambio riba Terrence. Terrence sa ku ta kansansio. Terrence ke bala den su poder. E ta bole bira bai bek riba e banda drechi pa Lacey Pauletta. Lacey ta avansando. Aki nan nan ta haña Rilof. Rilof ta kita un. Rilof patras pa Terrence. Terrence ta haña Clarinda. Clarinda su toke den buraku. Oportunidat! E portero ta drumi ke bala. 38 minuut nos tin 38 minuut. Jergy Winklaar tocando cu Semeler. Back pa Jergy. Jergy pa Peter. Peter hopi espacio pa e cana. E tin cu laga e bala bay pa Larry Melan. Larry subiendo. Larry, Larry, Larry. No, Larry bo ta lat. Bo ta lat. Hopi lat Larry ta. Awor ta Real Rincon, Robert Frans. Pa Marnix, back pa Robert. Robert, mas dilanti pa Irek. Irek ta purba na bai riba e banda drechi, pero e bala ta sali na banda. 39 minuut. 39 minuut. E partido ta empatá na uno. Laga nos mira. Sigrid Albernel ta dominá riba e banda robes. E rechazo ta bini. Dominá pa Jansen, pero sin control. Sake di banda pa Real Rincon. Tur kos por pasa ainda, Ryan. Sigur sigur, seis minuut asina aki, plus kisas algun minuut di extra time, sigur sigur ta algo ku bo tin ku tene kuenta kuné. Rilof, mi ta kere pa bo purba seka kualke otro hende. Bake Vernon Charles a bisa kaba, aki no! Aki no! E hungadó aki nan ta hungando e partido di su bida awe nochi. Tiro di skina na fabor di Real Rincon. Tur kos ta ei. Dos hungadónan a sobresalí sigur den ekipo di Estrella ta e portero ku Big Velu Charles. Adri tambe tungando tremendo defensa. E bala krusá den área. Rilof ta kop! Net riba e lat horizontal. Y di parti di Real Rincon e dos hungadornan cu sigur nos a mira haciendo lo maximo riba tereno. Un bia mas ami tin mi mira Buchi trece bon salvacion y tambe Rilof Yanga. Esey ta e dos hungadornan di parti Real cu gewoon perform hopi bon riba tereno. Jergy Winklaar su pase kita akinan pa Papu. Rilof ta purba. Akinan Tilberi ta kita e bala bunita. Hirek riba e banda drechi. Koriendo, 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 koriendo e bala ta sali na banda. E ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Estrella. E bala saka rapidamente ora ku hungador Larry ta purba na domina pero e ta perde bala. Lacey Pauletta tocando cu Jairo Clarenda. Jairo ta kap. Aki nan Tata ta kita e bala. Tata ta entreg'ele na Peter. Peter ta but'ele pa Semeler. Semeler ta lastra e bala cortico pa Tata. Bon. Aki nan Gerson ta ricibi. Gerson riba e banda drechi. Gerson ta avansa. Gerson tin cu laga e bala bai. Ta bai meimei tereno. E ta kita un. E ta kita e di dos. Gerson ke tu bai ke bala. Gerson ke tu bai ke bala. Ai ai ai. E ta perde bala. E bala buta. Bala ta mucho largo buta pa Rilof. E ta yega te cerca e portero Jurendi Alberto. Ora cu e oloshi a yega 41 minuut y mei. Uno pa Estrella, uno pa Real Rincon. E cos ta interesante den e minuutnan final. Jurendi Alberto ta bay pere bala. Dilanti pero pafo e tereno. Lacey Pauletta ta domina. E tin un hungador Santiago ta domina. Santiago cu un tiro di distancia. Tiro ta riba social distancing for di gol awor. Adri saliendo cu velocidad pa equipo di Estrella. Adri, su pase buscando Peter. Peter, bon. Peter ta perde bala akinan cu Robo Frans. Dilanti, mata con pecho di Rilof Yanga pa Papu. E peliger ta ey. Papu, Papu bringando e bala ketu bay. Papu, su pase pa Rilof. Rilof, Rilof ta perdiendo e bala ora cu akinan Hire cu un tiro. Lastra kita pa Big Velo Charles. Domina pa Noni. Noni ta lag'ele pa Terrence. Terrence di sacar a wak. E ta lope den area. Domina! Domina! E tiro! E tiro! E bala! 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 Ta den! Gol! E bala ta den gol! Renny, Renny, Renny. Mi por yuda ku duda einan riba Rilof. Pero ami no por mir'é. Mi no por mir'é. Ja. Paso, na mi parecer ami a wak Terrence, mi di aki nan ta bay pa sepa pa Rilof. Den mi mente mi ta bisa sepa sepa Rilof e ta offside awor aki. Sí. Pero Rilof no ta offside, pero berdad ami no ta tin un full overzicht di full e tereno manera Amos a melantin. Pero aki nan con cu bay bin bon gol, sigur sigur atrobe bon actuacion di Jurandy na prome lugar. Sí. Cu a sa di para e bala di Rilof. Rilof. Pero den rebound Lacey ta tin, Lacey por a kiss. Unda ku ta kila tira away den gol, Paso ta gol. e portero ta vencí. Sí, paso ta gol bashé einan ke men Real Rincon ta kue akinan den ultimo minuutnan e ta sa di trek e kopa na su banda i por sierto ta mustra i ta tinta di e koló ku nan lo ta bai ta e titanesnan, the ultimate titans den e kopa Titans Cup 2020. Reisi Pauletta ke bala den su poder tocando pa Santiago. Santiago cambiando e bala pa Irek. Irek ta bira riba e banda drechi. E tin hopi espacio. Irek e ta trece tranquilidad. Irek, Irek ta cana bin meimei tereno. E ta cruza e bala cambiando e bala akinan. Jersey ta pasa kita. Akinan pa Tata Alberto tocando awor pa e hungador Peter. Peter buscando Semeler. Estrella tocando wak kinan por haci den ultimo minuutnan aki. Pase largo dilanti y kita pa Eustacia. Aki nan nos mira Sigrial Burnett ta peleando e bala. Remate ta bini di parti di e hungador. Se tiro! Di Terrence, no? Exacto. Adri, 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 Adri tocando. E bala sa buta nan back pa Adri. Adri ta tene bala un poco. Adri, saque di banda pa Estrellas. Real tin dos. Estrellas tin uno. Nos a disfruta di tremendo partido riba nos oloshi. 45 minuut a yega caba. Tur cosa den man di Koki. Tremendo torneo organisa pa SV Uruguay. Titans Clash 2020, e di dos edicion. E bala largo dilanti. E cabezazo, oportunidad, e tiro! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, ta den gol! E bala, e bala, e bala, e bala, ta den gol! Mi ta bisa bo si bo a paga tres dòler awe, awe si bo ta haña happy hour. Happy hour te lat, manera awe na rèki ora di happy hour hoor, Andy. Korekto. Tremendo partido! Bon pokea, Ryan. No, sigur tu no. Ami ta e persona mas felis sinta awe akinan. Tur kos Den por e sosode final di ainda. Titans Cup. Saliendo Marnix. Riba e banda drechi, e ta buskando kompañero. Su pase pa atras. Akinan dominá pa Lacey Pauletta. Kambiando pa Noni. Noni ta dominá den teritorio dje ekipo di Estrellas. Atakando Estrella. E kruse ta bini, e kruse ta bini, e kruse den área. Right dje Alianza na lanta for di soño. E ta laga e bala pa Alberto. Koki tur kos ta den man di Koki. E ta wak su oloshi. Laatste hugada. E bala ta bin kai serka Lacey Pauletta. Aki na Peter. Bala ta den laira. Saliendo e hungador. Pitazo final! Raye pabien. Danki Renny, mi tin ku bisa pabien pakiko, no, mi ta kere komo organisadornan di e e ekipo SV Uruguay, nos a sa di duna kinan un tremendo tremendo final, sigur ambos ekipo dunando tur ku tin, akinan akinan nos ta mira mesora ku ambos ekipo a sa di duna tur ku tin i awor aki nos ta bai kaminda pinalti ta bai disidí ken ta bira kampion di Titans Cup 2020. Korekto! Awor nos ta bai pa e parti di pinalti. Pa nos bai wak ken ta bai bira kampion. Tremendo partido pa e publico no por kea, nan a mira tremendo futbol. Un saludo, laga nos bai wak, nos ban skucha e presidente di Federashon di Futbol di Boneiru. Un Luti Balentin, un felis bonochi na bo. Bo a sinta ku hopi animo, bo ta bole mira otro éxito e biaha aki di un ekipo di Federacion di Futbol, un miembro di Federacion di Futbol cu organisa un torneo. Como ta esaki? Bon wak, di nos parti bo ta mira ora trabou duro ta paga, bo mira FFV hunto cu su ekiponan, pasobra FFV ta ekiponan ta traha duro, anto ta tin resultado. Bo ta haña bon futbol, bon fanatico, anto ta esei nos tur ke. Biniendo riba e parti di e campeonato cu ta bay cuminsa. Djabierne nos ta bay ranca sali cu e campeonato. E expectativanan pa cu e campeonato 2020, 2021. Mirando e toernooi di nos y e toernooi di di Titans, mi ta mira cu e ekiponan ta hopi balansa, ke men di cu e campeonato den aña aki no ta bay ta facil. Ke men di antes semper un team ta core bay laga tur hende, mi kier sa aña aki no tin e cosi. Ya nos tambe bai spera ku ta asina ei. Un otro pregunta ku mi tin, mi a tende ku ta bai tin kambionan ta bai tuma lugar riba sierto terenonan di bala. E preparashonnan ku ta ta kla pa e aña aki nos bai mira kambionan? Bon wak, nan ta trahando riba dja, riba nan. Mi sa ku ta pa e aña aki mes, pero nan ta trahando pa si por pa logra e aña aki mes, pasobra nos mester di e terenonan. Un mensahe pa e fanatikonan di futbòl. Buen fanatikonan pa sigui bin futbòl pasobra manera bo ta mira ta bon futbòl tin, ekiponan ta hopi nivelá ke men di bin yega stadion pa pasobra ta bon futbòl bo ta wak. Danki. Danki. Esei ta Luti Balentin. Bo a tende, kampeonato ta bai kuminsá despues di dos torneo, tur dos ku éksito. Tantu esun di 60 aña di FFB tabata ta un éksito. Awor aki nos ta mira esun di Uruguay, Titans Cup, tambe a demostrá di ta un éksito kaminda nos ta hungando ku ekiponan di Boneiru mes pasobra den pasado segun mi. Titans Cup ta eigenlijk un nos a lant'é kaminda nos a kere a trese ambiente na Boneiru kaminda nos ta bin ku tim djafó. Pero mirando ku e situashon ku nos ta den e aña nos no por hasié. Nos a si'e ku nos ekiponan di Boneiru mes i sin gaña, si bo wak na averahe di hende ku a bishitá, mi ta kere tambe e stadion ta un ròl si, esaki ta mas eksitoso ku esun di aña pasá na hende ku ta bishitá stadion. Pero e vibe ta mesun bon ku esun di aña pasá si. Si si mi tin ku bisa aña pasá ta ta bon bishitá, dushi ambiente, di mes hopi hende ta bin pa wak ekipo di djafó un a bala i awe tambe nan a bin asina pa mira esaki. Un momento asina ku mi ta hiba bo mesora pa e presidente di ekipo di SV Uruguay ku tambe ta sinta akinan den era tribuna. Mi ta kere e ta dici duna nos un palabra. Kon bo mes ta haña komo presidente di e ekipo di Uruguay, organisador di e Titans Cup 2020, ke abo por duna nos di palabra pa ku esaki? Ok, bon nochi Ryan, bon nochi Renny, bon nochi na tur televidente y radio escuchasnan. Eh, si Ryan, m'a caba tende bo papia hoy. Esaki ta e di dos edishon di Titans Cup. Kaminda nos a bin ku un Intencion pa cada aña nos bin cu teamnan djafo, pero pa motibo di tur hende sa, tur hende ta na altura caba di Covid 19, e aña aki nos no por a bini cu team djafo, anteori nos a tuma e opcion di usa e teamnan di Boneiru mes. Anto bo ta mira cu tog tin un adelanto den futbol, tin ambiente, tin un tremendo futbol hunga den stadion di Kralendijk na Boneiru aki. Nos por konta ku Titans Cup 2021? Esei ta sigur sigur. Kada bes nos ke sigui krese e Titans Cup pa e bira kada bes mas mihó. Anto mi ta spera ku por ta e 2021 lo ta mas eksitoso anto ku nos por logra ku e Covid 19 ki pasa pa asina e públiko por yega mas na stadion di Kralendijk. Nos ta mira kinan den tosmentu. Mi no sa ta ken ta gana, pero berdad ta cu ekipo di Real Rincon ta bay tira prome. Number shete. Bo a caba scucha e presidente di e ekipo di SV Uruguay, organisador di e torneo Titans Cup. Y nos ta cla pa nos bay ke parti di tiramento di penalti, pa asina nos yega na e ganador. Di un kampion pa loke ta trata Titans Cup. Mi ta laga bo den man di Ryan. Nos ta bai ku e promé pinalti. E promé pinalti ta bai wòrdu kubrí dor di Robert Frans. Robert Frans. Shurendi Alberto parando un tremendo partido awe. No ta algu den duda. Nos ta mirando ki na esaki ta pinalti number unu pa ekipo di Real Rincon ku ta tira promé. E pitazo tei. E bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala ta de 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 den gol! Esaki ta e remix. Anto Real Rincon tin su promé pinalti kobrá, promé pinalti hinká. Awor ta bin e hinchangnan di Noord aki. Omar Semeler. Omar Semeler. Viniendo akinan. Mi ta bisa bo e tenshon djawe nochi, e silensio. Mi ke men hopi hende den stadion, pero ketu, ketu. Hendenan ta halando, ta parse ku ta falta di rosea din. Omar Semeler drechando su bala. Uchi Frans ya cu e su fama caba de torneo aki cu penalti. Ban wak e por ripiti esaki un bia mas, pero Omar Semeler su dilanti. Tapada! Uchi Frans ta tapa! Y Omar no sa na unda pa pone su cara. Ora Buchi Frans ta tapa! Esaki ta Mi ta comprende ku nan ta bisa ki ta muchanan di Ryan esaki sigur sigur ta den kategorianan aki di U U diesshete ta ainda tweedejaars. Un mucha hoben pero net hobennan ki tin mas kurason mi ta bisa bo. Jemrick Sintiago, ruman di Jamison Sintiago ku pa novèmber aki ta sali pa Spaña, su ruman chikitu, nan ta wak e rònt mundu aki. Bim! E bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala ta den gol! Anto nos a tapa boka di presidente di FFB aki den sintá, pasobra e muchanan aki su pia no ta tembla. E konfiansa ku mi tin den nan ta inmenso. Real dos na pinalti, Estrellas sero na pinalti. Estrellas tirando su di dos pinalti den momentonan aki. Nos tin Tata Alberto ku a vense Buchi kaba awe. E ta bai bolbe vense Buchi o Buchi ta kibra su kareda. Tata Alberto gol! Lazo e bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala ta de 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 den gol! Esaki ta e remix awe nochi mi ta bisa bo. Nos a mira mesora Julian de Alberto ta yega mishi ke bala aki. Dikon no? Tene hinchan. Tene hinchan. Esaki ta hinchannan di Noord. Kòrtiku na estatura pero grandi den gol. Julian de Alberto. Fabio Irek ta bin. Shurendi Alberto. Fabio, bin! Dim! Bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala ta de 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 den gol! Fabio Irek hinkando di tres penalti pa ekipo di Real Rincon. Real Rincon na penalti tres, unu. Akinan ta bin Gerson Agustin. Ekipo di Estrellas, Indianan di Noord, penalti ta disidí ken ta kampion di Titans Cup 2020. Gerson Agustin, e tenshon tras di e bala. Gerson! Bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala ta de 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 de. E bala ta den gol! E penalti reeks ta bay para na tres dos. Real Rincon ganando den penalti. 3-2. Awor aki nan ta bay tira nan di kuater penalti. Shurendi Alberto, bisando ata bo bala aki ruman. Sea bo ta pone of mi ta kue. Shurendi Alberto ku e es bala prome a mishi kune pero e forsa tira atras e bala e no por a pare. Aki nan Edsel Marta. Rosea riba dje den mi tras aki. Pero ban wak. Edsel Papo Marta tras e bala. E ta bin! Bala ta den gol! E bala ta den gol! Ando yu Rosea un bo bala real awe. E bala ta de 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 de. E bala ta den gol! Esaki ta e remix awe nochi. Real Rincon. Anto mi tin ku bisa bo e preshon ku ta pasa den Adrian Sirberi su mente ora ta kana bai. Paso tur kos ta depende di dje ora e ta bai tira di kuater pinalti kinan. E pinalti ki ta den gol i tin un oportunidat mas pa Estrellas. E pinalti ki ta afó i Real Rincon ta kampion. E preshon tras di hungadó aki. Adri Sirberi tras e bala. Ta bin! Adri! Anto Buchi ta tapa! Real Rincon ta campeon! Real Rincon ta campeon! Real Rincon ta campeon! Real Rincon ta campeon! Anto e publico ta grita p'e MVP djawe nochi, Richison Buchi Frans! Morro bon dia, ta awo ki malanta, ta ki te pasa? Renny tuma over. Frishidel bashita. Mane corazon di mi mama. Buchi Frans ta tapa dos penalti we. El a tapa tres den e campeonato aki, den e torneo aki. Asina aki tambe, wara dice ki rato, Rai bosan ta bay parti premio mesora no? Si, Rai nan ta bay parti premio mesora. E campeon dje torneo ta Real Rincon. Real Rincon a a gana nan prome partido kontra entrenador Obi Winklar. Ke menti e revancha pa campeonato ta bai ta grandi. Ora ku Estrella topa Real den campeonato, e campeonato ta bai ta grandi. Reserva e dia ei. Reserva e dia ei. Estrella Real Rincon den campeonato. Di e prome buelta. Si tur cos bai bon. E stadion ki mi ta bisa bo lo ta un tabla lo bai bula den stadion ki ora Estrella enfrenta Real Rincon, Real Rincon enfrenta Estrella den e prome buelta di campeonato. Dice ki rato nos ta bai ku parti dje partimento di premio i kaba pa nos bai sera tambe. Sigur nos a disfruta di tremendo partido awe nochi den e gran final. Un partido ku a kaba empatá na dos. Despues ta tiro di penalti ta ekipo di Real Rincon ka titulá kampion. Bos di Boneiru! Bos di Boneiru! Di skina pa skina den tur skina trese bo futbòl te den skina di bo kas. Ok. Un tremendo ambiente nos tin aki den stadion di Kralendijk. E parti final kaminda nan ta bai entrega e premionan na e ganadornan. E kampion i supkampionnan ta bai risibí nan trofeo. Un partido bon bringá di tur dos banda. Nan a demostrá bon futbòl, un futbòl na nivel. Nos a sa di trese pa bosnan via nos pantayanan di Bos di Boneiru 94.7 riba nos live streaming di Facebook. Tambe riba YouTube. Tambe un kantidat di un kantidat di Facebook friendsnan a sigui nos. Nan a disfruta di tremendo partido y wardando awor pa entrega e premio na e subcampeonnan cu ta bay tuma lugar actualmente awor. Nan ta bai entregá e trofeo, e kopa, na e supkampionnan di e torneo di Titans Cup. Nan ta entregando na e kapitan. Tur e hungadornan pará bunita huntu den grupo pa nan tuma, pa nan saka potret n'e momentonan aki di e trofeo, e kopa ku nan ta bai risibí na man di e organisadornan di e torneo di e organisashon SV Uruguay. Tremendo, tremendo torneo organisá, sin duda. E pueblo, e publico, e fanaticonan a responde bon na e torneo aki. Nan a coopera pasobra e ta pa un bon causa pa e ekipo. Ekipo un di nan un dje plannan di ekipo di SV Uruguay ta pa nan yega na nan propio tereno di bala. Y sigur cu aporte di e pueblo di Boneiru, aporte cu e fanaticonan. Nan lo logra esaki sigur un dia den futuro. Awor nos ta bai pa e parti entrega di premio, e trofeo ganador, e trofeo kampion, na e ekipo kampion ku ta Estre Real Rincon, ku ta bai risibí e trofeo komo ekipo kampion, ku a titulá kampion di e torneo aki, e di dos edishon di e torneo di SV Uruguay. Titans Clash, Battle of the Titans, organisá pa SV Uruguay. Den e parti final nos ta yegando e parti final, wardando pa nan entregá e premio na e ganador Real Rincon un bia mas. Real Rincon un bia mas. Kampion. Di diferente torneo y campeonato cu ta wordo organisa na Boneiru. Manera nos ta bisa bo acompaña bosnan na studio Feliciano Piloto tras di e konopinan aki den stadion. Controls Jarita Silva Piloto tras di camara Boris y tambe Tieni Winkler. E narracion a yega bo pa cortesia. Di tur nos sponsornan ka kompañá nos, ka hasi e transmishon ki posibel. Erika Mercera, tremendo trabou di Erika Mercera, tremendo trabou di Watty Sandoval Cristobal Emerenciana, Ryan Marta p'e parti di komentarista i naturalmente Renny Winklar, ke narashon, e narashon ku semper ta sona te den bo kurason i e kopa bai laire, kampionnan ta selebrá i esaki tambe ta bai bira tur kos pa nos tambe awenochi den e parti final aki nos ta bai sera a to keda pendiente pasobra bos di Boneiru ora ta marei ta dushi nos t'ei ora ke ta zür tambe nos t'ei bos di Boneiru 94.7. Titans Cup 2020 ta yega na bo pa kortesia di Body Fit Bonaire, CrossFit Flamingo i Health and Fitness Center Bonaire pa un mente, kurpa i bida salú i den bon kondishon.